O lo watu whala le tu petoa. Wo i fafo iti asa i urupanga i peo upu tongi alulunga matauti a ngā tupu mai e o le atu nuu. Walilingo le tai o alo. Wapapa o le tai o atu. Ai longo le tai o tingilau. Wa mali e toa, wa malo o tau. E peo le fitalenga i le tuala tala. A wa walolongo le turi i le tata. Walongo le naiatea, longo fo i le naiama. Wa matangi sa o le alofa o le tapa o le langi e pei o le ne yaso. A o whianga iai au na tofia le atua, ma le whisanga ingo ma le atua. Ma alo le tapuai, ma alo fo i le tawatai. Le asa salo na tolu le masino o ke tō pasa se fulu ma leo no lua afe lua lua, talofa lava. Ma o te Samoa ingo le atua ma na unanga masani, tu sa o atu pedui o li sini au sitalia. Ma alua ma le kofa moi wa whātesi ma le tolu, valu tesi ma le o. Lea waunanga o loo tautua ina si o tātou tofi o Samoa, fitu aso le vai aso lua se fulu whai tūla. Te mai moa mai ei talo meo tupu le a tupu tau tupu mai Samoa. A ovi ingo le atua soifua e pi o na langina le telo au whaipese, mai Samoa New Zealand ma au setalia. Whatalo whatua i au na tofi le atua iso se whatatapuai. La ua fionga pātele mākosi, pātele pa io le tu ai ngā sā umalava. Whatalo whale fionga te mai tai sā, sista a kenese whale ono, mai sere mawalunga le ekalesia kātoliko. Whatalo fo le whawhianga inga le mōt Samoa vi ingo le atua, sunga ia Reven e sau Vienna le anā ma le whale tua ia upulasi. La ua fionga le seo le ekalesia me tatisi, la usisunga le tausimatanga luenga Liverpool, Reven whango tau malatai ma le presidente o le uso Felfani ia kasalau tele. Sunga i tau simtanga luenga mawhalitua e maisen mawalunga o le ekalesia me tatisi. Sunga i le toia ino le taitai o le ekalesia me tatisi Samoa so o whaatasi. Reven sione tau leota ma le mawalunga o le ekalesia me tatisi Samoa. So o whaatasi. Reven whao mo poleka ma le whalitua ia nātia vai o poleka. Whatalo whaito ino le ekalesia e whakasama o lātou whatua. Lau sunga le whawhia ngainga. Reven awatama to whae ono ma le whalitua ia katenari. Sunga i whawhia ngainga ma whalitua e maisele mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga le toi ino le ekalesia e whakasa tu to tasi. Reven tele tausanga ma le whalitua ia matau aina pino no tausanga. Ma lore soifua manuia i au na whalitua le ekalesia AOG. I le tu pālangi ma le tu Samoa, mai sere mawalungo le ekalesia AOG. Whatalo whailau sunga pasta visita whilawai a Mosa, ma le whaletua i Hawaii. Whatalo whafo i le toa ino le ekalesia Samaria ngalele, pasta matai a Mika matai a ma le whaletua i Victoria. Pea fo i le sunga le whailau tusi o le pulenga a AOG, pasta tau loli ma le whaletua i Alieta. Pasta sa ngale tui la epa ma le whalitua i a whai upu. Pasta whaatili ma le whalitua i a Samoa. Pasta whaatili Samoa ma le whalitua. Pasta i a wheta se kari ma le whalitua i a Susana o le ekalesia AOG. Whatalo whai le ekalesia sofitu le tupālangi mi Samoa. Pasta solinga solofa ma le whalitua i a whaavai. Pasta ainu murianga avi i sawa inaya ma le whalitua i a Saipeti o le ekalesia Emanuelu. Ekalesia le aupa i o aso ngatai, mo li maua iova ekalesia so whaatasi, kanana fōu, o a uma ekalesia o ala tua, ni tapua inga Samoa ili atua, ili anganga whaaloalo po kalamenei, whaatalo wha mo o tō uma. Whaatalo whalisafa inga ta mama tina malolo, manu malo, Reven Tavita Roma, malifalitua ia tailua Roma, Reven Sava Iloto, malifalitua ia Periseloto, tina malolo man malo ia pe vita otua ma wase as fau moi long tai au mulpola fale o manu sava inaya malo le soifua manuia fatalo fale o sina se tato watunu malo le tapuai malo fo ile ora sa itinga o soifua matua o lo iai o to fatalo faie o lo mafatia pe inga singa sortino tau mia pe le fale fu mal apulpulsi o to fanga. Vea ia musika o ne ia la leo se whawhiawhia loto ia te otou, ave e se aini si ti ngā ori tino o lo mawhati ai. Whatalofa se tātou atunu upelo Samoa, o lo iai a inga wō mai masani,
la wa fionga le au mamalo se tātou malo ma la ua siofo. Fionga tui male li whano ba le toa soa la uvile lua malo ma siofo. Whatalo whalipa i o ainga matama o tama ma ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la taua inga le tai ma le wa au fonti. Tapua inga se tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua. Fofoma ai tu langi sa ole misale au mua ma le lau ni unsai lua. Le afio whaatui to whale ula la au namtasi. Ma upu ia te oele motsa. O e mali tu la fono la wafionga le sa o le o tsua tele tu fele. Pea fo ile fale tua le sunga ya sua vivien tu fele. Manuia fo i whai ngā malo longa i California i Amerika. Ma wase si whaasili ngā malo si mo o lua mātua. Whatalo whale ngā whaaloalo le fionga le taitai sili. Taitai il vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tui la epa Dr. sa ilele malie le ngoi. Ma le whale tua e mesel mamalo tupu mai e. O le vaenga whai le HRPP. Whaftai fo i le HRPP supporters. Lango malo si le tato le tio nei. Vaenga whai le tautua Samoa i lau fionga professor. Dr. Afualo luanga lau sa lele Wood sa lele ma le whale tua. Mai sel mawalunga o tupu mai o le atunu lo lango ina le vaenga whai. Leo sina si o tātou nuu ma le tāpua inga. Lau wafionga i le uso ali. Lau susunga tui la epa whai ai ma le whaletua i a maunga mū. Mai tō vi Filemoni. Nganga whaaloalo whaafelo i fo i lau susunga Felice se ni o tautolo ma le whaletua ma le nofo alo. Lau wafionga lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua ma le nofo alo. Fionga lofi pa o le patu o ma le whaletua i a Viena. Se umanu matamua whaali a ma le tausi i a Jacinta. Tina ia so vale whaalawa au ma le nofo alo. Tapua inga tamama tua ia vasili i fiti fulisia inu tele. Ili whaaso o tau ma le whaletua i a matau. Whaletangoa i Forani Swan ma le whaletua i a whiao Taito Swan. Fionga ia lolo mataua mapa auli ului ma le whaletua i a ngafo se fulu. Pea fo i le sunga ia toa lima pope ma le fionga ia whai ainoa pope. Momoe malo tani elu tito ma le tausi ia lua timu tito. Vui Nicola Uofo ma le whaletua ia mori kude afternoon moli. Pea fo i ngafo pula sa lua tele moos ma le whaletua ia Susana. Le ftalenga ia ia le mosu. Ftalenga ia le mosu ngā Uta Brown ma le tausi ia Tina. Pea fo i le fionga ia Lilo Fotua Manu ma le whaletua ia Baby Fretten. Papawali i Paulo Ioane ma le whaletua ia Akenese. Fionga ia Nanai Faumuina le ana le tupufia. Ma le whaletua la le ia Moananu ma lorso i fua manuia. Whapea fo i pupu i fatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina. Mau salafa ma alo mau salafa. Pea fo ia le uso ia lua i pousua sau malai. Tamamatua ia tapua i le whau ma le whaletua ia pepa. Pea fo ia le tuangane ia tau whaiula me kingi. Malo tau whaiula. Pea fo ia seu malo fereti funga. Ia malo so i fua manuia i lau sunga Yerome. Le tamamatua ia saipele kome ma le whaletua ia ano whale saipele. Mea fo i le tama ia alo si o mulipola, alo si kori leota, whaaseu kava whaaseu ma le whaletua. Pea fo i le tinamatua ia telesia sekola tika, ma alo so i fua manuia telesia. O lo manu usini ma le whaletua Miti Edwards, ai li tipa ropeti, Neta Laufili, William Siliva ma le whaletua ia suenga. Au lele matapula, pea fo i pai lele ia le maali e toa, tolu Trish, tolu e Sarah ma le whaletua ia Trish, ma ulu lele i leota. Talainga ia mati malanga o maa, whapea fo i tamamatua ia whanaea upo le vavawai i, ma le whaletua ia whaamaluai i. Maria a kiau, ma lorso i fua manuia, lau fiong fatia lofa povi, fale ula, fatia lofa povi, whapea fo i ma le whaletua, ia se iuli fale ula, fatia lofa. Paloma Branch, pule le lofi, whafangu le alamisa, Paula Peng, Solomona, ia whapea fo i tamamatua, ia sa irivau ma le whaletua ia Perestene, malama le atinganga mate ai pua lau whaavela, tui whaasisina la uru nei le vaotele wepi, tamamatua ia Pitone, manuali ia Sofa, mai whaiva Stefano, tau vo Rivo, tau vo Ezekia, pea fo i tate Timoki Siota,
whaivainga le ana. Futi o hane mi ka ele mafuta mai Samoa. Pa lepa muripola pia fo ile whawai tumisa na nai. Le mafoe. Le tamamatua ia silia la malfaltua ia le lovi. Sa ilivao malfaltua ia prestene. Papali i tele tango pia fo isili ua vaasila. Tupuola la faele masioni se loti ese. Leu sa ia mua fiti ufi fina Rebecca se lave taituunga ma Maria S. Julia Moli ma loso i fua manuia. Manusina Bert Joseph fa pia fo ile grupa tamahamo RJS. Fono i moana pile sauma. Talenga ya asiata nga ya malitausi. Lori male ainga. Na mulau ulu e sera malitausi. Ma alona ma selesa. Ye fata fa pia fo tina ya tuala Maria Play Clock. Faatili tamausu patolo malefaletua ya matalena. Te vita isa ya pon, fapea fo i sunga ya tolo ngata matafafai Samuelu Avito, malefaletua. Tau ya iliati, Henry Autanga Avaya, pea fo i fai ngafa misikei eneliko isa ya pon. Peni malefaletua ya motunuu, fapea fo ile sunga ya Yerome Mose, kirisome malefaletua ya fiangai. Lofipo si a moape ilua malitausi ya Rosita, tawa o pepe Yosefa Setema, ma refatua ya koleti Setema, pepe si tia epa, se umalo o feletifunga, pea foi afa la u brown, to sulusulu, ngau ngata o mati, elive, fa pea foi ma le faletua ya fa aumu elive, tina matua ya maluloto matangi, Kuritel matangi, Ross tuile tufunga, pea foi toa niko, ma le faletua ya Florina sia umaniko. Ma tautia sa ngala apelu siaso, ma le faletua ya Celestina siaso. Ma kati lesa pea foi ala kurumatunka, afano cheika, pea foi ya tiosa fa atonu ni umata. Tama se ungongo sepi, masoe misa lo lande, ma le faletua ya faolioni masoe, to a matayo ma le ainga, tau finga fui maono, ma le faletua ya Diane, pea foi pasia, ma le faletua ia le malu fea ngainga pui mai, pue mai, tina matua ia uliuli tavai ma le ainga, li faloa afa, ia fa pea foi pio simi, le tuavidi mai nei, lava e fa manuia, ma il pokalame, fa aftai, ele fa ngalo ina tapua inga le Karesia Katoliko Samoa ruti hio, laufutalenga liu ngatari tofali taulangi ropeti, tole foa ma le faletua ia lominga fa pea fo le tausi ia natia fia ngai ai fo ima fai ngā malolonga ngai atu i New Zealand ia awa pea fo i oile tausi le file mu ia ma le fia ma futati fo i matua ma se fo i uso ma inga talenga ia ono fia ma na ia na uma ma le fionga ia sula teisi ma le nofoa alo manuia fai ngā malanga mai nei se tatou atunu nei o lo tatou au mawai tapua ia tupea ia ile ngale o le atua la to ile e ama la to ile ala la sunga fale ali anau ai ono asuelu ma le fale tua ia silia fa pea fo ile tapua inga le fionga ile sa ia fionga ia tauman pepe sopo tafia mali i tonga tuki ma le fale tua ia peka paka tonga tuki ia malo tapua ila fionga sa mas fo ile malo le atunu e o lo mafuta mai nei tula le o maua to swafa ngang fa lo alo ma to fa fe lo ai mo o to uma malo lava so i fu manuia malo fo ile on sai ni ya spa i o le atua me se la to o lo fai pe nei po kalame mo la to fili i tafua nei po kalame le sona le sang sala ia ona matou talo faamanuia le atua ia te outou ma uai outou loto mama loto faamagalo ia ua so tatou alo ua lava ia ma le atua ia ma le tatou tuliga ai ia ua le tatou toe taimi niga o lenei fogaʻeleʻele leaga lava le valaau mai o le tamai le lagi ia o loo faatumulia pea o i le itafua i le matou pokalami nei ia faamanuia le atua ia te outou uma o te talitonu ia o lea ua mātou o ato atolu mātou wa atoa fo i tatou au whainga luenga i pe ona masani ai
le anganga whaaloalo ia o te whaatalo whaatu i lau whitalainga le whalefitu, talainga liwa voli tufunga, ia whapea fo i lau fionga le tapau whaasina to le afoa, ia le iu ato le foa malo le malanga manuia i lau whitalainga le whalefitu, ia i le lato i le ea, ma lato i le ana, pe fo i ona iai whainga malo longa ma tawhaonga i o New Zealand, ba ia so tuana ia wa fo i wha moe moenga pe ona iai na ia inga ia, lea o tātou toi whiloa ai, malo lava le soifua manuia, malo fo i le malao, le folau, malo fo i le onsai lau fionga tapau whaasina, eha, malo fo i tautu atunu, fionga i le tuia ana ave au malanga, tama whaasausaua le tu malo, le na tu inatu iai au tonu mai pea, lau fionga le whaululunga le ainga malosi, fo i le whtalainga i le la ulo le tau lau niu, ia a o le President o le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hio nei, malo soifua manuia ia te olua. Ya, le ngangale tasi ya o fionga le tumaitai Maota ai nu, le nganga whaalolo foi o te o whalofa tuain whaatalo whaatu nei foi, a fiafi po le vaenga o tātou polkalami ia o tātou mafuta e foi sini nei, ia tālofa lava malo o whalau malo foi le tāpuai, ia malo foi soifua manuia me se foi lau fionga le. A fionga le whaatono le tātou polkalami Maota Samoa Viiga le Atua, ia, telefoa, malo lava le soifua manuia, pāwhitai tāpuai, ia le fo uto e tau nuu mai lau le elosin, ia, tātou kina e nei aso le. Ia ngā leima le alofa whaasoa mai le tātou te pau le langi, ia, me se foi e, mau le awa noa in ue, te whaatalofa foi seo tina matua pe ona. Ia le, mai aso te nei sa whamina tuina ana na iwa suiwa tau sanga i au kilani, tina matua ia alofa pe tū, mai ewa tūrua. Ia me se foi o alam whanau e, whaasina tina le, talainga ia, mai vai man malo au ala, iopu ia man tausi atu walwala whapea foi ia. Peo leta male, lo tausi ali ili sunga whawhengenga ia mai, ia me se foi ia, whawhengenga atu pouma, tausi martini, ia maalo uma e whaasina tina, ua whapenang tue foi mtali Amerika, ele mena, lo afiam papa au ai foi, ia me se foi ia, tama whanau uma e whaasina tina ia lofa petu, ia esen manei o, le foi mafutanga pe ona matu iaile, mai aso tuana, ia leo o mua mai au, nanga leo aku leo, se au mga leo masani, ia olo iei pen tina man whanau, ia, masalo po lewe aso whautia mai, ia mtato whilo i foi lea, luma nua lea tua nuu peo, lea mua ngana telefoa. Malo le talai tai ala taua, leo whaafonga foi le mamalo le tunu, ai peo le te whatalo whatu foi ai u, malo foi le soifua man langi ma, e le manatu maulunga leo e whatalo foi le mamalo le tunu, ia tato pokalame foi leo sa, tato pokalame masani lava pea na iai, au leo sa, peo tato wastele lea, foi lava tai tolu i tu la tato te ngalu ai, iaso tai tasi al vai aso. E olo leo sa, peo tato tiro tilo lo leongo i tu la, ia lima leon, ia peo le tu langa na fina le iai, malo lava le foi ua te manatu foi ua uma foi ona foi ma tali le sua le pa ia la silasi le tunu ia wa foi a fionga pa ia le atua me fata fai tala ngai fia me se foi le tino me tot pa ia tatu ali ia le nganga sili le anta ua le ia so fa pitoa ia le foi ua tatu mafuta la talenga ta ia la taua ia ele fai ngofia foi lo malanga yo e ia upoto ina sa ko I foli mu pa o me aia fena le loftalenga al falfitu o me aia upuaia matai ma sai fai e la tu lo se si le no wa leva nai fafu ia fare ma sangina I tangata e tu fafu ia sa wali ska mai makai finale la unga mai leva ngofo karo mu karo sia le ko mofo ia kun fafa ia ni ka karo la o fete me nga fa ngo kai ka kai ia sa wa fa mai ia al fa punga o la kroleo ka kai ka ko fafa so le
o le kapuaʻiga le kapuaʻi mai ai ia o le pau lava o le agugu o le tatou atunuu a taʻia latau malia lava Malo saunoa e lau fionga te pau whaasina, pia foi ia lau fionga ta ia la tau, a lau fitalenga le falfitu ta ia la tau, ia malo le saunoa foi, ia o le au whanongolongo atu foi o whawhiloa, ia whawhiloa atu foi le tau no mai foi o whainga malanga, ia vi ia le atua, o le asa tato tau whaitalo o tapua, o le pōna na pō, o le asa ta alo ai foi se tatou au mam Samoa ta to Samoa pe ona mata uma foi le malo le tunu mtapua ia o fa no la vala o fionga le tapa fasina va pe foi ia ta ia la tau ala ftalenga ta ia la tau ia ona o le sa to tele sa katalo ia manuia le tatou au sa tatou va ai foi tau fiofi me ngale ele tatou au o skoa mai le matanga ia pe la vol fai unga lava le fa le tonu o tatou e ele me le tupu o ki a ko lunga o la se wa sent mai fo ele si le sia o le tatalo le silo matua e waita lo matua waika lo matua i time fo ile o ta alonga ole ta alonga ia sa su ele sampin fo ele ta alonga liki ta to le na ta alo le eels ma i ne le pengirifi fai mai la le tatalo lo matua le tuai ia lo fangia ne la langi wa tumu le leanga alo fangia tangata Samoa wale o mai le lotu wa o mata la kapi tangoa o ele atu ai fa ia ina au ia fia ia Samoa o ngo wa tale fa peso kwani anga fo lo matua ai o lo ponpo fa ia inga le anga sa to au mo ko yo fa ki inga lo makua le ko le forma ta ia la tau e te talo lo matua au fa le ko ta ko awane le o le atato o se vi inga o le atua ia fa fe loa ia fo i tato malo ma tato au lango ia pe ona masani ai e fa solo fo ile tato pokalame pe ona masani ai mai
Tosifunu ma le minuti ona tale o le tula e 5 isini au sitalia. Le viinga o le atua soifua no tau whaafonga mai ai. Langina le au whaipese o le ola toi fuataina. I Samoa pe no tau sila ma mai moa mai ai. Mana ia fo ile. Suafa wa whaingoa ina ai le au whaipese lea. Ola toi fuataina lo no winga. A whaisa leanga le amio moa moa. Ia whaale lei lo nei. Ora sanga leanga atili ai lava masanga leanga pea ya afaisa fa le tonu moa ya mana ya wingo le fo ya fai pese toi fuata ina yo tato soifua ma mato wola wa alta sa valinga o lo fai nei ya la fionga tapa fasina fa pe fo ya au yai nai ya la ftalenga ta ya la tau au yai lava nai minute ia ile yo atu ile fatala no ina fo yo le fionga i tai sili e heisi ta mai sili le fia vatu e tatala mai e lua to fa na o titilo tu lunga le upenga te failangi wa makua sa ia le isi fo i ia li fa salau tato nei ia po manioka le wa lau ai wa matua sa ia le li fa salau le ile lato fainga malo le watu lai mai nei fainga malo ia o le saina le li fasalau le ua matua le fia matua ina ia le minisita o tamaitai ia o tinama tamaitai ua tua ina o lo whalongolongo atu lai le saia le ali fasalau le pitai pei lava o le mata upu le satu lai mai le ile mta upule satu la peia o le fasoaina o le miliona fasoaina o le miliona le e vevesi ai le malo le tunu ia ale ala ele yo miliona le fasoa le lua sena wa fe fo ile ale o fa mo nei o la mata atu la ile sa ia le tamali ile po le sunga le fa salau le fa pia ile fia ile minister o tinama tamaitai ua ese lava le mea na latou talanoaina ese le tulaga lea ua iai ua fai ese le tulaga lea ua fai le minista ma lana vaega ia fai mai la le saʻi ale tamā faasalalau lea e tatau ona tali mai le minista le ia taia faamataloa la le mea ua le fiafia ai ua tuu ia le latou nuu ia po le afioaga foʻi lea e le fianga le ilano se tu lo foi fa fonga mai le mano le fianga wa tu le la to fianga le ai ma se leo le la to fianga a la to fianga ta po ai uma fast a wa lu atu ia le la to fai pule wa au mai fa soli tu la fono le la to tu pele ave tono tu stupi ono wa ta fa soli tu la fono a fai fa sol tu la fono lo no winga wa tu fai pule nga oi mal tupe ai olo fa lo longo tu la vai ile sa ale fa salau le fa pia wa au mai fa sol tu la fono fai pule la to selen wa le ai se leo la to wa fio anga au ave au mai lo na te wa ku wa fa te tupe o le ama sa ai Ola ya fa longo ile sa ia le tula fale le pole po tamali ile po le fa salau le fa pia o le fainga malo le tula i nei o le fainga malo sala to tinga inga umaya ia o tele tio fo le anga sa over ai le mo ale sa over ai le mo le suba o le sunga le avoi masina bua io sa o vai le vai mo e vai ai o te fa no go tanga e fanga ile maano na fatu a o lo vai ile malo le fatu le vai mo le taimi e sa o ilana na sa o le fainga malo sa tinga ina uma ya tanga la to ia sa o vai le vai mo o le tamale ile taimi fo ina tama fai e le liu le mea boni le mea se le mea boni o le ala watu la mai le fai nga malo le
Ia, mataulia o lea na mata lava ia le sau whaapea le tofanga o le tai miliona lea e te utupe le fast, e tai le fast, kusa e fast, whakuakau hei te apipi e kuai lano, kusa e tutu mai lunga le fast le whaingol komiti, ai lano le hei te apipi, ona sawa i le mat whailonga fasili, le na fasili ngia, whaafea lai tu malo, ole hei te apipi, ele engi fast, ia, ole mea la le watupu ne, wale tu malo lea, ole tu la ima iei, whaipula le hei te apipi, wale o ngatusa la ia le finangalo ole sui whaasalau lea, ia po vui, masina mua. Wale o ngatusa lona finangalo, ma le mea le mo whai el whaipule, whaatasi fo i ma le minsta o tamaitai, o tinama tamaitai, whai mai la le sa ia le li lea. Wa ese a mea sa tala noina, ese mea i o whai el minsta, ia ila wa ui e no ia, o la tam whai el minsta ia e anu, ia le mea lea, langa o pe o le mea le teilo, ese fo ina minsta, ai ese fo tangata pulea, uma ia minsta, Leila o leia i nei le pule o le so e atu tupe o pule o minsta umane. A lea la wakani kau karakala mai ai fo i lea al tamari i lunga o le ala le o la o fionga tapa fasina po foi la tsalenga farifit. Ia se ka kala mai yangi ro ko fa po le sa onga ngei mea. Ai o ika ko i o le la ver ko miki le. Ya maka ko e kaule mea le uma. Ia, la se vina ngalo le falfitu. Ia, wa, o le umata atu, o le chapi pile tu mai ne fi angolano, o le tu malo na. Le tu malo. O ke le la pa le wingo le fia tamari i le ma sa i le. Le tupe, alo whainga le ngal whaipule. A whapeo, o whateu tupe ia nisi o lona ainga, ia, e ili taimea. Te tala tō wha ma whae alau I loa le tu malo. Tātou tupe lea, fia, luse lau ni sua. Luse lau afi. Luse lau afi. Tō nesi taimi na wha lau loa le tu malo ma. Ma fole le ma. Tau ele mea o la wha ngai tupe. Ia le sa ia mui. Ia, ai longa e. Tala wha ngai wana ele le tanoina ma. Ma o le unga tau no o ia le tupe lea. A tole fo, se me sofi nga. O te loa le tau sai fa pena, fa tali mosu. Ya. Ole mea silina mau tinoa wala sila fia o mole mamalo le tino ule so ngai a voi masina mua sione matau aina. Ia ole ne tamari, ia o tatou lo mavui. Ia tu lo lava so fa voi e ta o loa ia voi. O tatou lo o mai le tulanga o ia le tangata so fa ia voi. Ia ona la le ofsin me ai no le tulanga na. E taita manatu. Na wha mafa mai le sunga ia vui ale o pulia a rule of law. Ia, sa au toi manatu lava I tua I le temi o te mafofau le upulia. E le sesi lunga atu le tula fonga. Ia, le ala au wasawa ino na sau noa ngā whapea. Ia, o mātou sa mātou tinga inga. I le mālo lea. Ai ua ngalo le sunga ia vui le soli whaavai, soli tula fono le. Le whainga malo lea. Le ana sa waile le sunga ia sa tiu. Whainga le kalepe whaavai. Ai whakula I mai whainga malo le whani. Ai lawa ngalo ia vui le tūlanga na. Le ala o mai lo le tūlanga le o whaitio nai le whaipule. Le tūmalo. Al whaipule le tūmalo le I tapipi. Le ai kaua palai mai le kalepenga le lamtanga. Le ai kaua palai mai ia. Le ai tau fiu lava le hawhai le minsta e tau whaasau sao. Ai le umala. La kau pomuan lea. Le awhila mena. Whamai la ave kura fong. Ia si whau matupela. Lena me tato te taritonu. O le whai ngā malo ni o le whaas. O le whai ngā malo na tu lai mai ona o le whai unga na whai e sa tiu. Matalia fo le whai unga. O le whai unga sa o le whamsinonga ia e o matemi nei. E soli whaavai, soli tu la fono. Na toi whaile o le kōra whapio pe toi ave toi ilo ilo. Ai sawe e wha maongia lava. E soli whaavai, soli tu la fono. Rangu winga la,
o le whainga malo le ne whai tātou, o le tātou te tio ma le whainga malo, e so le whāwai, so le tu la whonu. Ai whāwau. Ai whāwau, langa matoriana na whāwau, nanga o le whionga le whamsini sili a sātiu. Wana vesea le ao malo, ma vesea umai atu langa na, ai sao whai e loa, a wāwhai o ia whai na so le whāwai, so le tu la whonu, harukau ka kala le maukafonga. Lea wai vai le ata le watupu mai, ua whaatupula ia la wal mea o le soli whaavai, soli tu la whonu. Lewa o mana whaatatia ia au lape o le whamoe moe. Lea nana saunei, o le mea, le fuafuanga tufanga o le whenau tama ainga le tunu, e tufa tutusa. Lea na tupu mai foi, me lena sau i foi, lisi whaipule le whina le sisu, le situ malo, sau adu mempa le, o le mena le whaapupu e manamanamu na mataupu. Lewa to e sau lava vui, to e whai mai, ka kowo le rule of law. Whai ana e le sa o le mena whai e whamusina siri. Ia, o le ana ua tama whai nei le mistao, o tamai tai matina. Ia whaasao o le whai ngale mea. A lea ua to e sau nei, ko ia kangia mai lava le mea le tasi, o mātou nei. Lea ua mau ki ngoa nei, o le kasi ngai sori whaavai, sori kurafo. O mātou nei, o mātou nei sa ki ngā inga le whātulai ma le whainga mālo nei. O le whainga mālo nei ni tātou temi nei, o le whainga mālo soli whaavai, soli tu la whonu. Ia ele se no iai, kako atu. O le ai kako me mwhai lewo o man kofia sa ki. Whapengi mea ngā inga ngā bea. E li whapia lau o la kaika lo i a sa ki o pauli mea iai. Io kako wo ma le pelepe ia whapea. Kako wo wha wa le whai mai lato, rule of law. Lea lau tātou fo i lamtanga, lea lau sa'i nei la lau mai whamtalanga ia vui, lea lau sa'i nei vui. O mātou nei, nonga winga, e fo ringa mai. A whapea lau a whāsi a latou, pole latou nuu wa whās a koa. Whapea lea, e pule latou i minsta. Pe pule whai pule. Ia, pe pule fo i whai pule li tu mālo. Lea ai, mea tonu a lea ni mafuai na tamu whai le whionga te sile tu le epa. E tau whaasao la mea nei. Ia, lana mga kongia. Ngā la kou se ngu ori ko maro. Ale a sau whapitoa i whapena, ma whawe vesi e tangata. Kaluai. Ia, o launa tali atu le. Ia, ka kou sai. A vai e sao mena te wheme. Au te whatari se i sali mista. Au te whatari se i ave ori mista e ave tu la whonu. Aru loi ave mista. Yo. La whunga yo se rengi e whaisi ngā sao mo le atunu. Ki le kakau whaka ni kinga wai no wai loa e wase sere mista o whina leo tamai tai. Ave loa. Alo loa. Ane ko kongi au kupe e avi ai. I lo le whina le whaalio manatu whapena. Ia kia wai ia nanga lewa mai en ui ke dei whika rongoa i lea koe ngā. Lave la e mana o la wisi kupe le e whairinga yo inga le ave miska. Ia, ke rei ropo le ako inga iai. Paua me la tui noi nā ia whina lea tai ala taua. Mana o losa tangata se mea. Whairoa. Anu le vai loi a siri. O le mele, ale whai mai whaupunga. Mai, o ke rekea. O ke whakali pe ave a nangowinga. O le whakali kalikingi. Ane mea ia. Si o tangata i e loa. Rawa i e lea tua e loa le amle tone le tua. Anu roa. Ia, peo tu langa na. Kusa pe tangata whinga le e whinga le e lui lui. Ia, anga le kango mai ake. Anga whapea la vai koe whai mai. Ale mea ia. Amo i loa lo wa sao. Ia. Oso sao lo runga le fua. A sili lai nu. Na tali la minstai. Whai tionga al suida. Ia, wai loa fo i o le minstai e te le fo i lona ia fo i finangano. Ia mai mau fo lona ia taimi pe la o. O le mistale i alio. O le mista fo ia o tangata o tangata. E le sin kama i tomai o tangata fo ia lausi da fie le tunu a oina. Tangata mana le. Nana whenga venga le mista. A lene pe fo dina mai o leo sa. O sa role pe wanga ina le mista. Talu waile ngai o ina le whai pule lea le tumaro. Whai mai ia le sa ia le tamari i le. Ua ese ale mea na tala noa ina. Ese le mea le ua sauanga ia le minsta mana lau whai ngadua. Lono wingo. O mea umai ana la tau faufaua. Ia le faua ulu le anga o le atua ia le minsta. E le whetau i lea mea mo le mamano le atunu.
me mua e le se super fast o le tamau ai ngole maro le tunu le fia fa so tu telefone le on mele ta so tu ta to wo ale mtanga a faia le mele na fa mele mtanga finale so li fa va so tu la phone le ala wa va ya tu la vi pe for dina mai e lo so li fa va so tu la phone le mana o la vai le wala le la ma to dia foi o tasi nei sui sa mtuai longa matrai longa a finale longa fai kio ai mataulia le mele tupu mai nei o le ala wa sa ni a mai la wala le a pi fodinga mai e fa alo a tau vai tangata ana meia kuku mari fa o pe fa per na cambia com kuku mari fo a velo kan o ke de mandi e media o ke de mandi e media ngano ne a velo kan le se me ke se fu fa sa la mai lungo le pe fodinga mai pi fa ve vesi ai ya la no ke kilo kai e finga ngole o so fuanga a finale ta ya la tau fa no ngolo le mo so me ke ya we de mari me ya o ma sa ya cha vai ya ele minsta ya tu valea na malam le minsta ya a faida o me fa me ese ya me ya wala tato vai si tu malo le tato vai si tu malo o tene no na po le al fa tu danga nei pe a tu mai lo le matolia lo tato lo nei o isi fai pull le fast e wa fai la to wa fai la ko fale ku sa wa fa ngar ku pelea e ko fa le la ko fale e fai ni pro ke kida ya ni si me danga na me a va ki na mo sa ngi fai pull le HPP fai fo ilanga aikia lana fuafuanga fai fo langa aikia e manguire ko malo wa e manguia le ko malo mele sa noi vui e manguia mele e fai pule ona na te feto mele fai pule ele do ala tato mele ngala ngo fa pea se adu sa o fam sinonga anu sa le avelo fa ngode maria ole mele le watu la mai nei fai nga malo le wa ye nei le ala wa watu nga ngana mai lava la to ole fa vevesi no le mamalo le tunu fa vevesi le anu mi le anu ole si tu malo le si tu malo e me se ainga fa malepe ainga o esel tato no ngorisi o iso le ainga ya ale watu nga ngana mai ya la to e esel me na mato fuafuaina esel me o fai ele minsta o tinam tama Italia mulei lo o longa ni leon media wa tato lo atu ya tato manam lama tu ya wole la ba un sai wole la ba un sai wole la ba un sai wa aya kwa e do media na fufuai e do media na manga wa la ngo fu ngal venga le tu la fu ya wa wa ulu le nganga le di minsta na wa fai ya ngal venga minsta wa yo aso mayaso yo aso mayaso la lo me na fai temo e tu lai mai ya na fai ngal venga minsta ola ma fo favla le fai ala ko fa le ngal venga le fo vo uma no winga te fo dina a le mai me le manga ngao a le fai ya me le manga wa yo e ma se ole me ya la voi do ku ya nga me o ka ka la fu nga fi le mu alungu e le do ya pio mena e ine mana tu fina ni okay off okay de fia de fa ali yo manga ku fa penga yo ka ke ma ya voi bo asila fia fo telefone fia fo ya lio ya ese a wala le atua fa ngana ole se ngamal tangata fo ile na lo si ilo na ma pe la le stoi ina na lo si ilo na ma i o ya i fo ile le fo ma Italia fo ile ki vole lo fo ma ina got fo ma i o ya ma tu sa fa wa si mama wa i ele fo i ele ma fai mai lo marikala fo ma mod fa mtala ma fa mai lo mtala fo ma ta si le wa tele lava le mata pe o oe me ana wa ma tele ai o oe wa tele le mata pe o se sai na fo ma ya le ai o le Italia fo ma ya e wa le fa Samoa wa tele fa na Italia fo ma ya o le tala la na fo ma o le me ana wa tasi o oe wa tele le mata pe o oe me ana wa ma tele ai oe wa mata pe tele o oe
ole me te tolo le ngata makpepe ai no. A le sunga ya vu. Le na fel fam talang fina. Na lo fai le no e ko o mamo me o mangyok. Se ngaso. O te le no la. O se me e to e finale. Ya o te no foi uma na uma le fanga. Uma na uma le no uma le fanga. I a vu wa te loa ai fai se me fa pena te lo e promisi. Ai koe sauna ia lea ai le kau ngua promisi. O gai koe karikongi ate. Ko sa nga kope na ngā ni Samoa foi le whape o kia la kuroa whaasoa le tama ai ngal matou tu malo ai ngalo ia o la ia fai pono le tu malo e pu le tu malo o le tofi o le tu malo ya to no ese me whape na pe tau sao ai no you know pe wala no vinga wala kuroa wale mawon be na manawa ya tai pe ia le me finale le kala finale le la el manki male arope ya sau role ole a finale le arope sau kau mafai le vinge ya wa kupu le vinge wa maurunga ke le vinge ole au ole le a finale le oso kula arope ole au ya sau le manki anga sau le manki kau ko le manki la ai vinge fe mai male arope mai manki awa e onga ia vai kuno ia le sunga le arope wanga le mo fa mo nganga le lo sera wa fe mai e ngal medes wale ia komitio le o le lo sera wa fe post me fa pena ke ia le mo danga fu vai nga le miska o ke lo se va na tu pelanga mga ko inga ko a makaile le polokeki le ko mangi o se me fa pena o le fikoima ia sa oile tano tinale le no fam tala le fo ma fo ai fa inga le fe ku lo matua le me se li fe le tato tano le tato na mata tano ngana po ya o te fe atua en uma taela toa na mata kwa momoria lo faftai mo fama lo tatu o le mafanga mua ia te doa wa stamete mila iti tia le na tene mai aia finale le awa ngan ya medita longa atua sa kama fai lava ia ka ko awe e ka ese fo ia le sauve ngan pe o fa nga mai le tu umio la to male tu la tamu e finale pe wa kui au tatou pe o pasinga lava mal tatou ia e le papea bua mani va bua to bua mala to no ya nga foi le tilo alon fa na le tunu male tatou coach mole stalo ia tatou lo vale umilten ia ta wa ia wa va lo fia na po lo va ia tu foi na le ia kama i me ala itia na te taritonu taitaiga i lo polista ta longa ia la nang leo ka ko lu fo we man tato wa ia e man malo ia ai le ai se foi wala finale te tonu wa ia e fa pena fa ngol me ia mo li foi fa malo ma fa tai na ia lo le tunu we foi sa tau ma fai ia lo lista ta longa la family nei foi le ka po inga le tunu pero la una ia tala lo telenga falfitu mal sunga enu malo la tai o tele matu le forma ai no ta longa o nei tai ona o tile resort ya mo ni lava le sa nanga aver fa malo e li fai go fie le fai go fie ta longa amat ya tonu o sta longa lo tola man via mo fo se fie ta po inga Samoa fai le foi ele ai ya paula vai le mo ni va fai no matua ngai un kalo ngai nu ko mo sai dang kalo si ka fio fi le uma le na fa ka si kalo marka ko to Samoa ma lo matua tango o ele atua fa fa inga le ya uile ya taton fo ya modifa malo mal fa tai ya lo la tno me se la to uma we sa nga patia mtautinga fa leo tato au le ya ai o le Viiga le atua tato Samoa wa fo felo inga mana fionga ile
tai o le siu. Tai siri atu le epa. Au le taina mai le tatou vi ingo le atua lea mai i tatou insinia ia ai whamalulu atu ua ngalo ia te au le whasitilanga lea mai le ekalesia Uniting Methodist Church ia po le metatisi so whaatasi ia o le tatala ina le lipine ia o le DVD ma le CD a le ekalesia lea o le metatisi so whaatasi Samoa nei i sini i le tuatusi lea i te mawai lea sto'onai lo lumana i nei aso lua se fuluma le lua so sto'onai lo lumana i le tūlai se fuluma le lua ia awhai e te fia awai tala ino le wha moe moe o sia fo ia kalesia fe au ia Reverend Filiki Frost asiata ia o le ngoa lea o le hall e mwhai ona e awai o Cyprian Youth Hall i Canley Vale, Sydney, New South Wales, ia o le tuatusi 5 Parina Street i Canley Vale, New South Wales, numera o le sunga le whawhiangainga o le o whālua ono, valu tasi lua lua, o whālua ono, valu tasi lua lua, i te so tae le sunga le whawhiangainga ia Reverend Filiki Frost, asiata ia mo nisi whamtalanga o lato DVD ma lato CD le fia tala ina i lasto nai DVD ma CD ia na puina tato por kalaminei le Maota Samoa vi ingo le atua ia pe awhai e te fia mai moa ma e fia silsila whaatau ai sau CD le asto nai nei Mike.
Se whanumale minute ua te ai nei le tu lai lima I sini au se tālia. Le Viiga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langina I le au whaipese katoliko mai I pai ai savai I pono tau sila mai moa mai ai. Leo? O lea o te wawa ai atu I lunga te lo tustusinga le malo le atu. Ia, ua iai nisi wha le fia mai tatou pokalame o na o tatou tatal noa ino o mea o le tūlanga la lea ali mai nei. Ta ia la taua, lau futalenga ta ia la taua. Tūlanga lea ali mai nei. E matua mo musu lava le vaenga lea e whaailoa ni mea sa. Ia mana o lava la tau ia tatou fifi le mu pea. Na tatou tilo ai mea le sao. Ai aua nei whaailoa ina, tatou fifi le. Ia tau ia fifi le mu pea o tau. Whai tau te lea lo whai a Samoa, ma tatou watu nuu mo tau a inga. Fifi le mu pea o tau. Whai fo I o nai tau te manuia I ni wha manuianga mai I o I le whai ngā mālo le iei nei. Ia fifi le mu pea o tau. Ai o mo te Samoa Viiga o le atua malana o onanga. E le fi le mu. E whai pea, longo pea, le sori whaavai, soli tu la fono, ia ka lepe whaavai, soli tu la fono, se ia o lava ina toe o Samoa I le lelei pei o na tato ua mai ai. Ia o ai, lau talenga ta ia la tau. O lo wa o ia manatu ni mele tato te vesi ai nei, ma tato taua whai pea longo. E le ai ma se nga mali, tangata fo I lea wona whao ngā ina se anga ese. Ia pe o na whao ngā fo I se whana fo I lea I wha umatia I le tele o ola o tangata. Ia, wa whioti umanei tangata, wa nei ahiga wa awe le wha masinonga. O lea li I lea o paulo ua matua wa mali liu umai matua wa ahinga. Wona whao ngā ina lea nga ese, wona whao ngā ina. E matua I se mea I ngā wing se mea matua ese pe afa bea mai ia le whamasino. Ia ua lelei, e ui a ina, to a tele e ua mali liu ia Paulo. Ia ai whasa o loto pea Paulo. Ele se sala, E le aisa. Ta ia la tau, o ke le iloa la po le a, la ngona e o ia ile a inga lea. La inga lea le nau ave la tofa, e whapena uma lava le tūlanga lea ia ile whaavai o se tātou atuno. I la ngona na o I aile fionga tai sili whapea fo I le heita APP a whaipulo le heita APP ina ua whapea mai e ui ina soli whaavai, soli tu la fono ai whao ngā pea o e whai malu ia ta ia la taua ana whapea fo I la e o mai whai ngungu malu muli ta ima whai alelei a wale manui o Samoa ia o ai ato e whavesi atu la to soli whaavai ma soli tu la fono ai le ai o mai la loke a eia me loke a eia langa a eia me langa a eia pisa me le na o le tua I fuaina tatongi le tu pe fasua suenga o nei la va tau te whaatari po fe wa fai suenga na o ai nei tu pe malo Samoa ya le lai fai tio mai le malo le tunu la tu si fai ma tato tau te mama tu le fai ngā man famole mo le fo ya o ko please famole mo ngungu pe o tau ale Maota Samoa Viiga o le atua se le popole ai tau fa matala ngai fai pe ave lunga ave lalo ave foi ole ava kui ole e ai o le lava tau longo pe le sori fa avai soli tu la fono o le fai ngā malolo ia nei ko le fo la tu langa wa ia Ia. Leo te vai atu lewa ala mai to ina lana no fo va valor da fiona te te sidi te lopo la mona mai se ko mo se sam ia le mo tu sam fatala fa ai no Leo ia ele no ma tu te fo lo fatuma fatala lo fiona tai sili papastui malo langa so fo manuia malo falang nei foi vai ngol ole sapati le li ya pe ale ma titi lot foto e tu o me so fono pole so foi nga lotu pe nga sa ya du ska vale do le le lo wa mai ka selu mai
Ma lo langa tama, alone, te kumanuia. Palo mai le tu la fiaf. Bo vo sa no e tato te tala no e fa sama noa. Ya fa fonga mai foi le malu le tato tunu. Lo me fai on pu e mai le tato tala noanga. E nei tu la fiaf. Ya ole amata me at. Ia. Sauno ia. Ia, sauno ia. Ele sa o mata il tato talonga. Ma engelani. I. Ya. Salo talonga mata. Moi de de. Moi de de. Tiri lava ya no lo yai. Salo tamata alo fo ia pe ele lopo faisi ne e ta alo ole lalo langi a tole I. wa ta alo ele i lalo le pa malungo le fu o Samoa Malia la. a ole o mai mo I. a tam sala po wa ne fo ile ia I. ya e tatu tal sia wa le sa wisi isi talonga a manu malo ai e mo al tatu avano e tatu te su pine ai Malia. I. ya ole talonga a matele na le me te fatau e ata ole avano na tama ta alo i mo tatu fu I. wa le fatu a langona i la tu lo le fatu ta alo le mo la tu tu Malia. ole me ta u ma mai e mo mole alo fa malo fo i ai ngone tama I. la tomatua ma fanau ele lotele ya mai se le ofoina ta alo mo Samoa Tai da. e wi a o tele ai fanga ule mali o mau Australia ele ta alo ele to au I. wa ta alo le tato au i nei Samoa I. ya tulanga na ele ele a fo ina tama male talonga no po ya a ole ya i talonga ya lo manga I. a o tato talano ai ole solo fulima lo fulono lo fulfetu e a sia si mai ai ya le te fono se Bill Beaumont o la kapia la rangi sa mo nei lunga la valau I. ya le lai e fa mo fai nai felo inga ma le fionga i le te fono ya ona ma tuele le pai fai songa i ngā makai Malia. ngā ole ngā makai I. e mawai ma upu o kai mi oma o ke alua koe o i alangi fai le mako fonkaka ole a o whalupeinga o le makai Samoa I. o lea ua pule e le makai Samoa e a kirikiki e lalani ya o le kwai a ngā whea mai e pleskenga Amerika ma le pleskenga o senga ia Samoa fai fo ia la ua ngā makai al paunga ole wala bade e me fai on kako whapea kuai I. ua pule Samoa malo Amerika ma pule Samoa malo senga Fai makai. Ano, saunoa. ale voyo ke kilo po acceso wai ka le kou
le ko pale mia Samoa ngai ia me foi ngai fa ia I. e pe a le baua le vai ngai se wala a le ina e tatu o wala tua ia e pu e ngai ia ale ala fa ku e I. e a mata me mai o to Malo. Whaftaia lewa e sau noa i tusai fo i matulanga le toa Samoa. Ia, malo mo le whalai au. Na paua se manatu na wawena oso mai ai mātou nei, al mātou foi tapua inga, o le wa te ia wo ai dunga le onga sifuru, ia le onga sifuru lea tau sanga o le tātou whina le malo tuto tas. Ai ai si le fia e ngelangi a le, e onga sifuru ia le wha manatu le tātou sisi ngā fua onga sifuru. Ia pe wa tuli tuli a ngelangi le onga sifuru o lātou. Ia leo whaafonga le malu le tunu o le wai whaaftai fo i mātua a me se fo tapua inga le tunu ia na o mea amaka ia e o to mua malai pe upo to ina ia o lea pe o le tūlanga nā wa mātou langa o kawanga ua le li le sau i a le awa i ngā baua lo ngā vango e sa wai au ke whawhakai ua wa i o e sau. Ia, a le fo ila i en whamoe moe o ke malanga ku i au kilangi. E whongo ai le whongsini le a le komiki e pulea i ala kapia laulang. I le kamikongu lea e whai ai a kauwanga sampingi lalolangi i la kapi. Ata mai tai. E le whai au kilangi. I le aso iwa i le aso sfulkov o November. Ken kongulanga au ke kongu ai fo au kilani ma e whanga solo mato fontanga. I ona matua nele tapua i tau vanga Na kapi. atu mai tai ka pi lalang. i malo o lea wa matou mai tau foi sulu tino le malanga atu le whainga malo foi Amerika Samoa te whiunga le Governor City. Ai matou whanongo foi wa pia na maua se le temi te lua whilua i mar Governor City lau whiunga te Sili Dr. Sailele malia le ngoi. Ia, samba wana ia mano po. Matou whilua e la singa fo ia le matou vai fau fai. Ia. Sa fa leo iai le matou nganga fifia. On le whaawawina o whelo inga ia ma tātou fōi malo. Le whionga le te maita i Minsta ma lana cabinet ia ma le fast. Tātou whaapopo fōi iai le tāua o tātou whelo inga ia. Ua fast furu ne tau sanga o whaawau. Ia. Au le fōi mātou te mātau. Telea ia no tanga o nai o si malo. Ele malo Amerika on ele i tutotas. Ia o inga po ia pe volteni sa pule ni sila tatou. Ele ki ngai mea sa tatou ngai yoiai. Ia a arpele a mea ka fiofia ele e se pau e whatino ai. O le mataula e whasalonga na mai il palmia. Ai o iai se Mariana. E tau whawhengo fiefe malanga ina ele vau Amerika Samoa.
ma Samoa. I. Awa u fatai tai ko tuila ia. E me foi ia New Zealand ma Australia. E longa ke o kaku so pasi le mol meol o kel fongi. Ia menga le mamla mai tatu tangata. Ia ole unga foi la mto atonga ta me fapea. Moi le. Ole tulanga lava ia ole va ile afe di masalau. Talale tau ole mlanga tu nei tu ia mto foi mai. Ele tu ia ile ta pena ga uma ma tongi o we foi le la fonga. I. Ole ai malanga tu tuila. Ia ole ia se mete fengo fie. I. Moi la. Ole tulanga la le mato mau. Sa fatala noi. Ia ai la mani ayainga ele I lo po ayainga na. I. Lo wingo ayainga family ai le pule malo si el malo Amerika. I. Ai al mato avai. Tele ale ia le manu Samoa. Tatou lea. E maua mai atu tuila le whaale leo whi malanga ina. I. E ai le wha mai o le vale o le mlai vale le lei ia le pata. Ma le toi whaale lei atili o le wafu ma whi malanga ina o va. Whaalo loto le wafu. Wai le toi nā male laina. O mea ia e whaia malo e rua. O le whaale lei o malai vale le ma wafu. E whawhai ngō fia mtau ngō fia e malanga ina I vaenga ele pitsili ona la lata. I. Tau ngō fia. Ia na ole pata na vala lata. Ma leo nei tu pura. A whaila e whatino meia o lewa ona tato pisa pese ai. Ano no winga na tasia mala whai tūlale. Ia sao le va. I. E na kua toi ni mai I le leo. Toi fai mai. Nei lo le mele ia o le tau atu I leone ka milo loa I o le kuka makau. E alua kua ia I le so wā. Kua ka milo ake le ku sauke. E kua anga ia ngai koe kuri loa o whakai i pangko. I. O le makua ka milo sanga mawai. O le tūlanga lale na sa o taltala noai fōi. I le kovana. Mali. E pauana o le awala. Ia ma whatu fōi se lato ofisa I nei pio tātou fōi, ofisa konsula. O lo tui a Amerika Samoa. E whawhengo fia I nei mea whimalanga ina. I. Ia, te elea whalolonga fōi sa whai. Ia. Ale matou malanga fōi. Ia peina o se awala e whai loa tuai I le kovana fōi Amerika Samoa le lango le tuangai. E ngā luenga sa whatino. I. Ai no fōi o mene o tātou wā mulu ngā vewe whaaloto I whale. E ngā pai loto I whale a o loa I tūlanga whaama malo. I. E ua le piti. Mali la. Malo. Peo mato vai atu le kanga vai le un mato ve mei wa Atua Samoa. Yoi. Ia a lau te lo o finale o Amerika Samoa ma Samoa Oso Samoa. Pa pea o le lalo Amerika ia isi uso ia. Lo winga. E leo ako. Ala de vai atu ma ngai mo kanga vai. Ia tonu e. Ia anu niaso ia tuto tasi foi Amerika Samoa lo fionga te sit. O te leo I lopo ai le professor le nganu le ngofa makasui upu. I. Pe akasui upu nga fonga mai leo se meke le. I. Le paua le mea. Le fono sa mona lua oma.
I. O pele ko el professor ngo ko ma ka foninga. I. O avo o le Atua I oi. o fonga Samoa rua o nga o ye Samoa rua. I. Ya ai o kanga ka faupu. I. E fa a faupu nga ye le swinga. Ele a yang swinga. O le aja. Le vanga tanga kai tau ya Solomon. I. Kung siya Solomon na lai nangalangay mo tanga talo tuspaya ele fe kau tuspaya. Re whai kau Ko whawa. Solomon. Ya me tau ila lo le la. Mo Me i ko le. ina. I. Ale na fai mai tusi na yaso ya Timoteo ya ngatus pa ia e o ai ma o ai ma fa poto ai ya wale amiton ya ai nu Ma whaatonu ai le ami o tonu. fa ton wale amiton yo ya o matos o le wa ta uale Lole me tau tia. i O le meleng fe mose. i O le kanga o le ko. Man tua foi na fasili le tua. E na ua tau pala ai mose. i O le ale mena u ilo lima. O lo man tua. i O le toto. Le whanga toto le na. Ia le ala fea lua ia mose mal koko. i O le ala vale me whenka whanga koko. O waku e sami ula ia whalala koko o ilunga o sami. i Ia mau yaku ia le vai. Ia le lawa wa tau ma amaleka. i Me se alu lunga mal koko. E ko e vakula la uri e ka si ia limbol ko inga ua. Wa vai vai. Wa vai. Ala nga winga mosele i koleni. Wa le koleni ya ko. i Nga vai yang koleni. i E melo sabat. E sa kaunga luang e whainga push ups. i E le la wa ki ngai ko inga kasi ilima. Awa ala na winga la fata wele tua. i Ia si ilima e ana talile ana tausa. Ole melana tau tele. E te talo mo se te talo si irungali mai la. i Ka fa fonga mai le tua ilana. Lan talo. Ma die. Ale tu sila le tau mal evangelia. E mo kwa fa ka ua ya talo. moi le Ole te talo fai pea. Ona anga ia fa le tua. Ele va pe te talo tulo. yo Talilo. i Melana nga le kupul ko kele. E ka kalo o piu ka kalo sailo. I. i E fi wale tu wale e talo. E ele mel tupu ile. Ele fono le kapipi. Wa umanele talo te le fe se lo fituiva. Faya ina ele talo te tas. i Al kai pianga. La camp ele e chapipi. E fai ngā loko ele momoe. Ka le rima koe whiana fai ngā loko. i Kai me fai me ai fai ngā loko. O le nganga la ia malo. Fai inga lo il palo ka kasi. Ia o mai lo fai ngā loko vo ele mau kai. E me vaso. Ele a fe se lo fituiva. i Sto ina la vai toma. Yo le fai fa ma fan nga vai. Ya fai mai lo vai. Ele si fai pule.
matua o le matou vai. Sao ni mai lo fionga le fai puna se talo. Na na moi in ya o le fai puna le o ti akono fo il fai la un tu spia. Na na moi in ya o na bua mata ba ke ofo ya te o le tua. Karo ni ba ku fai. Ya. Ole mea tupu ya mako fai pune. Te mana o loa te talo saulo maltari. O ke langonga kasi ngā mea o koe ngā kalima i le atua i le tātou vai. Masalo i eise no tasi po se tō lua. O kau masalo al kama leo. O ale. Ole kom salo kamanga. Ole umar ka kalo ai alu sai na oia. Si wari kalo ko ele kalimai. Ya, ale tulanga lana na. Ile melen ne ole talo pea. Ta to wa ya ale tei. Tali ele tu. Ma tu ava no mai pele tu ya tatou. Tu ava no mai. O lu ia fo ile tatou sko sport talo. Ya. Esa le lua le lei ma lua mana tua upu tai au. Yo. Na. Ale ka kalo. Lem fa ngalo ya cha. Le launga Yesu le bau. O le maunga leo beatitude ku ai lunga le bau. Te mira no malangai Israel. No tu tonu ai le wa tu ai le fale le fale talo. Ile mea tonu ale sa no foi Yesu ma. Malaunga mai ele to fiafe lana launga vo ele tau launga el bonga le mai atoa Mateo ele mata puni ma ono man fit ya ala le fa mai ele a talo ya woni o port talo ya un watu ile fafe ona talo ile ia papel talo. Ele ako le mingu kio kalo le. Mo ele. Au ai lotu. Ova mare kula kal. E ma do ma tang talo. Sama san fa il pong sa talfa. Man kuala kapel mori. Ai fai ma do ma tang talo. E la matou te akono le whakasa. E ko. E ka kano tlo se si o le vaenga lea. O lono winga kai kula. E ka kano lo kanga lo avange o lunga vo i lea e tulo i kua para lo kua boe le leia. O ke ala ea. O koe boe. Koe ala lau ka wa kalo le si o koe moe. Awa ole mele ole moe pe awa e taimi te fia moe ya whantalo. E mele si to ina. A whai te talo awa fia moe loa. Uso lai te moe le whata le li. La te boy fala con lango fatto leli. E poi alta io le fai fatta fala con lango fatto Gesù. Almeno le fai mai le si fai out. E te leto no foi lunga te talo. Fai
Ala te oto wa le lavano fo lunga. Ta oto matatalo. Ele ka mo ingi fo yo maka va venga e boe. Ele leo le talo mo pulo mata. Ya. A fai fo em fai na pese. O la pese na o la talo na. O le mele. A e pese e to e talo. O la no wingo wa lua o talo. O le taua i o le sona i laso le nei. Mo i le dei. E talo ai. Ala fatu amata ona e talo. Al taimi na o saputu mai mana tua mea e tamai. Mana tua e a umalo i talo e o se fatau mai se la tu falawa. Mana tua le fono le tu. O le ngā luenga le nā satan. Mo i le dei. Ai umai ke kalo ai. Sapuku mai lo ia whaasosonga na satani. Ia ave eselo mafupau. Mo i le dei. O lolo wi. E tā ua tele le teimi. E te talo ai. E whaingo fiela. Ona e talo mai mafupau le tua. Ka e alu tono supportu. Na oe. E te talo i na oe. Mo i le dei. Le ai ma te TV, le ai ma te leo te whalongai. Ia ma tua lingoa le po, lingoa. Ona e te talo lo lea. Ona te nai ma kwangi te talo i le li. E mo moe lo ona so. Alu lo ma Yesu e te talo. Tasi ale po na moa Yesu e alu te talo. Ai palo mai ua pa o atu tua. E le liu mai Yesu o la e talo ma tilo i lalo i le. Il sami kadilai. Na ole tau ale fsile Yesu o la e fai mai tua. Pe telu. O la ale me wai whala lave mai ai. E a wako ake i rope keru, whapeape keru o la e lafi. Ponsa. Ia na melona pete. Neri na ulol teimi na e mimo maya. Wa pe e momoe masangi o nga momoe. Fo le faa o nga an faiseau. E fo fola la ko fala nga o nga kaso solo maya le siku e kau le siku. Ia ele falo o pete. Wa ina sa tele inapia. E tele la nei lolo el tatoli. Ua moe ngase. Ana tutu Maria e lole e savari lo fako malu lo. E tala noa malon tama. E alu ala i lunga le baua. Me maulunga. E matil tilo mai la i lalo. E an tala noa le. O isi la enga ia. O lo ia i tustusinga lo mautea. E alu kaya tulolo e su ina wa tafa mai i ana. Ma ua fe mai manu. Wa e vai atu i le nimo lo vai i o le si tu o le. O san, mai i talatu o lo o tele ai i malo. Malo fa pau. Oso. O le a e alu e ave i el talele. Eve me petolu se Maria Yesu se kuri e kamai e laiki e kai pio iane. Wa matua. E vatu Yesu e leai o oe e te atu. O le laubua le la. O le ki Apollo i lalola. A fai te fato i laloina loma. Ua e fato i laloina le lalolangi ti Apollo. I lau tala le lei. Lala le ngalua ia peke. Roti ai nai, tausanga ono fitu.
la solo fluiva al masino iuni. E le ono fitu. O le tausanga e fafa na maliwa ia paulo. No iai foi na I loma. Mori mawina le mea tonu ale. Na tipi ai le peru le ulu paulo. O lo tua I pea ma le pou. Na whatino ai le whakalaka. Ona o le whaloma, o paulo o le loma. E tipi le ulu, sei tulo. O tangata e leo ni loma. E whasatau. Na leana whasatau ai o le tatuari. Toi whasatau mpete. E tau sanga pete rue u lalo lona u. E u lunga o na vai. Pasiri aisa. E le te tau ona whasatau lo whatasi iau. Ma le awalan whasatau ai lo matai. Nala nā whaua I lalo le uru. O pete rue runga mai. Tau puia sau I lalo le history of the church. Nam tau puia o ai masu e ai e whai au uma. O le history of the church. O le tala tuu. Tala whakolo pito le kalesia. A o le talo pito siri ona pupu. O e mantua talo pito siri ona pupu la tono o tuspai. O le talo pangta. E le ia tole minute na le tolu sful sekone. Na fai el talo I le ri. Ma o upu taua e mana tua mai au pe ai o lo malo. E le ia tole le avo le tolu sekone a tali te talo. Le so tan fatase ma oe I le partes. O le proof le na. E le kau fa un sa kalo. Le kalo ko tira o popo. O le talo fie ia le li. Mal talo e vave kon tali ma ia le li. O la via le songa le kai. Malo de saudono fiona tete sidi. Ia wa tuai na tali mole li o fa umio tato talo. Ia te tonu ese mal mele na família di ia petelu. A família petelu se wa mana o ia le loto o tino vai vai. Ora ki Apollo nga. Ora ki Apollo nga. Ia na toi fai ele. Ia o to anga talo mana pong. Ona le sao ele al faso songa al Apollo. O tato foi mai al talo. O talo e ma fai e meu. Tali Malo le vo mo tu faanga wa foi fafo anga foi o de matou falonga tu fafo e lo fiona te sili o lesi mea o se ese da tatu ese matatalo ese tatu le mero il fina vale o le wa se pe fa ele no tra no atu lo fiona te sili ai ma ne fe to va tu pese me so fina ngaro o lo we ai de luia sunga ya o lo fa pe a fai ai ma lo de na o la ve su ia na abelo e tonga malat a fai inga ia le fa ma vai ia va ku pese do ia le uma na tata no ai foi ia le na vai lo que mai lava pese meta fa fefe por me o ko ma ia ka nga tonga winga nga ka fa fefe ale bela fefe ai ia le ka fa fefe mau onko la vea ya le o ia ngam kau ale sime ole ke yo o me ia fa mauia ole sime fa mauia ana kele ia mata upu fa mauia le mele mai falta vale na o bayel ta vale
O le whaingofia i o nami. O le vo ia CEOs. E maua mai ai, ia whamatalaga wā mo mea pule, e le mwhainga pek. I. Mai le mwhaionga i o se ia le malongi sila. E a mai kupe o le lako. Porokeki. O le lako proketi. E whaonga i kusi proketi. I. Ale mera lea, o ke kalo e maua le lotu tele. I. E we paile mele na. I. O le mea e, ni se me kau kalangoa. I. Mo. Malo e paile mele no. I. Ale mera e, o kua. I. Ale malo e paile mele no. I. Ngai lo ka kai le palai. Mo i le. Ioi. Ongo whapea aiwa ai re aia o lo whai lava lea mea i lunga TV e whakasa, whasolo TV Amerika. Ia o whapea, se koe whiri kasi ale whionga te siri. Ia me siri lewa e whawhonga le malu le tunu. Ia pe whoringa mai o se kau whawhewhi. Ia e mana ia fwoi na lai whare upu whena lai nu. O le kau liu i wanga. Ia e na... Ia mele ale minskana nga. O kai me se o ko o se piri o ua e fefe ai. Ia leo se tasi fo o ia o ke lo fo o se kasi fo e si da fia fo ile a fionga ia vui masinga moa mangioka matawaina shone matawaina ne fo i wa fai mai fo sana tautalanga i dunga fo televisi o fa pe wa fa ngaule malie de minstao final te mai tai o tinama te mai tai o ngole lua se la wafe le o lato i tumalo ia o lato fai pule a finale a fai fatulanga ma matala i tua ia fai foi fatulanga ia al lato no o lato no a to le fast na vo fa asiana i o le minstao finale o au fa pe ala ele sa o nei nei melo fiona te city o e pule nei dua se la wafe le e pule ai ia lato nei e capo ia fast pe pule le fai pule o le tumaro. Ole tulanga e whaalunga o tupe ia. E tala noa ai le te whono ma le komiti. O whainga mi o tonu nā. A maririelo le whaasoa ina o mea o le whaatanga atu. Ia o le mea pitoa mi o tonu le nā. Ai a pule tō tasi lo el whaipule. E muka ilo le leia le mea kupu. E ono whaunga se. Ma o lea taipe o le nuu leo palau. Ia lea wa o whalongo le alo i whamisinonga. O ka ofi e le tumalo ia le tūlanga o le prokeki lea. O ngā waloa kua le whaipule pule ai e le whaunga inga whaue le whale longa whangua. A longa winga e umaloa le whale a le whaipule. A le whaipule ia mea o le tupu. E o whailai o ngā ngai whambaunga numele tōru. E ala ua whaile kanguke le a le ngā whaipule. Kusi lalo longa i ngoe pule ia. Whaua ilo i lunga mo whale ia. Ia o longa whale. O le mea piko sile ngā mea ko. A ve whaile mela ia le whale komiti. Pe whaile mela ia le whale aonga. Pe whaile mela ia le whale o le whaifi au. O matou la e le pā. E matou tu malo. O le ua uma o na whafou uma le potu. I le e sofatasi le lalo o le kalesia e whakasa. Ia na lau pe le matou office. E a mawatu la le rento o le matou fale. Ia na faso sole o le kalesia le si no le kalesia le si no. Ale tulanga la le tai matou ia tau fai fa mali de uma ia no uma tot. Ai le o le
pule kuku e se fai pule. O le melo nga lua. O le ngai o mai ngai ya, o le a kol milio, ngā le lua se la wafi. Ai pei ua longo noa ia le mingiska. E le valu la wafi, a o le whaasala lau e lau. E 5 miliona i le 5 tausanga. Ia, le kulanga la le uia. O le ua kasi le kausanga ma le wanga i le lua kausanga. A ngā le lua sala ua wheka la le mele ua sa. Ai le ai ma sa upu au fiua taltala no o fe e o iai le valu sala ua fe. Ia o mai kai mene ngai, ua ngungu ma. Wale aia ma sa se tali mai. I le valu sala ua fe. O le ala le kala se valu sala ua fe. Ngā le lua se la ua fe me lava leo lo o le mela le usau, o le mela ua tupu. La ua le ingi kupe isi ku malo kongei la kou tata whenga lua. Oh, sure. Wa uma lua se la ua fe. Isi tu malo. Wa whaila tō lou le wha umai le whale. Wa o wa mawa ku lua se la ua fe. Oh, sure. A whalango lango mai Varsela. le tūlanga o le valu se la ua fe ma le milionga le kalango ai. Tūla i le mele sa no mai ai ia vui. La e sa o vui. A fai foi la ua whaangau le maria vui. Ua kakau ai. Mai tōfo. E na ua whaatū le vaenga SNTP a le vaenga le. O mai le leia vui ma valas. Tal sanga mai au ke alua kue kakala. E no tal sanga le mato vaenga. Fai se tato soani i le vaenga vui ma valas. Ave se tato lua fetala. A matai la to vaenga. Ma fai mai ale si vasea ua kia. Fukuli ai. O fato a o fei loa i nge kaka ngoi afu. Kalu ang au whalongo i elengo. Leanga le kanga kai au lili. Ele kio goi se e ai whale tua o isi ua whioti. Ole kaka makua au lili. Ole makua fofonga lili o. Ole kamale o fu. E nga maku kalie mane al matu whasoa iwa. Kalie. Kami mole pete alua piti la epa. O ke aluaku. Langa wao ke whalalo. Le fionga ia vui. E ui a whaia utala maari e vui mo mno suanga. Ia vui manioka. Ia. Yo anga fo yo mo meo o suanga. No wanu lele ia kala. Waila ulaunga. E ano whailo le ia ili to lua le valachi ma vui. Ulo vai mai a kia ua singalo. E ongo singa fo lua uru. Menga langa ele whaingo fie. Pawale mea ia lua wha maongi. Ia lua wha maongi. Lela ua mingska ia valasi. E tauan whapea. O le malo le ye nei. O le malo o le tuu whata singa o isi vai. O le malo o whata si le o se pākia kasi. A ua mai o pe se pākia kasi. E se vai. Ua palo koe la ua uman koe whafau le sengele. O le vanga le SNTP. Alona winga o le kaimea o mai ai le. Malo, malo sau noa i lo fionga te sili ia se toi
Haten tari atu fo itavi linga ale. Ale masini ata noa po le altulanga o ya. Ai fai mo pe def kus. Ya o pero le aftu si ata le fofa o ngano telefoni e fa o mai tel no mo ma die fo il fa no. Ale to mo mai. Ale to mo mai. Ya. Malo ya fa warsa no. Ole la ya wo fa longo ele matau pule o te fa mo ina ia au manga bui a fai o fa ngau le maria bui o te tau ai ke le nga lu nga bui sa pai o mawai ia fai pule le lato vai ia mai e fai on fa pe o vai nga le o sa wai le avo le malo pa bo au la fa utangia le finalo bui mai o te sympathetic mai o le fanga ule mari o vui on le ua en fai no fa pe ma quale mga iamu kamu le o valas aka kau ia valas anga fai se ko finga le vui e te tono le wa e alona winga na tatu falo mo istoina fa pe o ia le sinela con sula e nga ko pe nga ko ia e ko sula lo e o ka lo ko foi mai vui e ka penga bolisi fa nga pala ai alu mo mori atu e o lo fa ya malo ele nanga de ana fa pe o se fa upunga fin ale nga sa fai me de video sa fai me de video yo de na ma mama le awal paper ya wa to e baba ya tu vui mo to sui fa matalanga a o sa kinga inga de ka wa sai nga mai ole o le fai nga pa lo ka le wa ku mai ai do vanga de no ke pasa o inga ya esko inga vui o ke ko pasa o inga ya le menga kangi kalai ia vui ya ale la makai kui po ia se pawa ya balas e manga kua ai ia longa le kam kau vui pa ia le ya lo na winga o fia balas ia nga o ia la vai ia de sei wa leo mo tata no foi vai aso le ai nai hotel finga le wa fatau tu ia le oto vai atu ata lo fai nai hotel wo le ia ma sisi me to fai atu ia ia le wa ratu ila lo de to fe ia le fau tuanga sei longa te tu lai me le chapipi o le lo fa lava yo e fa fonga de tu no tau ana sisi au wala ele leo no family no le tapula ya o la tone sao no mai fal tupe latina la len fatuai fal tupe la sta lotto ia business tanga te tasio e fai la to watina e o la to ele se fe au el malo ya a fale tonu e alusa o ale fal tupe latina male la to committee e fatino au lape ya paula le tai mi fatto a fia loa uma cabinet o aku le ma ya ole fal tupe le a kapungi ya langa mai lo tanga te ya ola wala ya pol min staff ol mato wala tulang ol famni no ele se mato power o ye e tau fiai le fal tupe latina e po se fal tupe foi la
Ya. E tapuni roa ma whatautu ia la tō mea. I. Ai peta. Ona ole malo e lau tele la na vaai. I. Mo le manuia lau tele o tangata. Lala na e vala wailoa ia upo se minister. I le Pulemal Committee o le tupe o atina e le malo. Ia e tau tuavanoa e. Le se mea po le vale ai whatau tu ia walaia la tau whanua. I. Paulana o le aua sa tua iai o le whatau tu. E ai peta. Ua puna mai le Michela toi oso mai male COVID koe whakau ese mal kaku vale. Ua makua whaluke o maku iai pangatia. Ao whatari malo umane. Nā mata on whale tonu mai le teimile na. I le COVID a o mato iai. Ia whapea vo i male Michela. E sa mato tu a manoa ma ave iai fsosani nei ua ina te tongi le malo. Le 2 miliona sa no foi tala fuai le whaltupe le atinai. I what lapu tonga tele i mai fafu. E sa mo tauto e tongi atu la tupe lea na ave whaonga e whaten malo nei a wale mwhai na la tongi a. E nā la puna tu le malo ave le tupe le malo e tongi ai. E tu ava no e whaolo la pea la tau nei whai business. Karo whai. E lona wenga la o le whawhitauia na. O le mena le watu. Wa umatu nei le whawhitau. Wale se tato wa lele. Pe so swani. Wale se me tua iai. Wa tili on te le kongo. Ia langa mai lo le malo. Ia tatali whatautu. Karo whai. Mato tu avanola ia langa mai le malo ia nei. Ia mo toale mwhai al malo po le mea whai. Ai mela ia lea ta wai ia sa au pese ai. Au mai le vale. Kele mea la whai ngai pisi ni se le apu. Ia le la mo tau no. Ona o whapele, ia. Tato inu pe ia. E langa le melea na manao iei le totele. Te whai ni tuina. E langa we tuina. Maro. Ole ono sae ma tu il whatawhata o tangata ia. Ole swinga la le la toni matusin muri. Le swinga la le watawa ai atu nei o le awa la iwa na tupu taua lea. Taua tele lea le awa vai atu vivesi mai o le whina le malo whatasi ka penga. I una tupu ma se taua lon tolo laulangi. Ia o lea e vai atu ia tātou. O lea ua se furu tesi maltas, o whasolo sa se furu pasene le pau o le tamainga. Alo se furu tesi maltas. Ia a lea o swinga la nei o lea batu e pera o fionga tate siri. O lau fionga foi o se tangata alofa te le tunu. Io e. Lea se tala mai e te oele, tate siri. Ia a kōkō la o le ana mea e. Oso mai la mea lea oka. Ka kia ia la le hotel a la panga kia ka kōkumu. La lengi ba lele wa mo ko dia fai lo ka wa lengi ba lele fa fea ka ko fale mai me ngai ka ma ko kere ka ko feo ki ko vik a le la bata to te tu la va malo a le tva to le fa le to la si awala ole ele la nga uputa u la ya me fai on e tate le me fai on pulea anga le matangi. Ya. Ai me fai on tutu na le la le tatu sa. Ma dia da. Ina ia wai ne I ngotounga le va tatu male le mo mai. Ma dia da. Ale mela watu ia watu ai o me o mai o ile afo. I le taua. Ile taua.
o le afe me kaunga ku whaia. Ma dia la. Afe me e me whaia on tātou whaia. Nam tāpulana e pautonu le malo, vai po a me afe ia whaia on tātou whaia. Wa leva o ngā whakingo ka ko wala ngā lue. Ma dia la. Ma kosto iuka el kise. O fale vai ma me whapena. O le ala le si me whai. O ngā konga kau ngā lue iai ia tanga luenga. O pure nuu man tanga luenga whatoanga. Ma dia la. Ia pisi ai mingi skai e oe. Ngā lue le rupu whai kula. Ala whapewhenga ngā lue rupu whai kula ngai ka whaunga. Ma dia la. O le mea nā tau na pisi ai e mingi stai. Nai lo le mele o ka whao I whafu. E leise me o tupu ia au ke le kio fo. Au ke le kio fo I le tūlanga. E leanga o lea e kurikuri le saminga o leongo sulka usanga. Ela kamakam ia Yongi ulai au kuso se tema oktober fa ka fama sing. Oi valu la masinga mo me o paki masiva ma inga pia ma me fa penga. Wa voi a fai ka koke sami se meta wo fa pe. Na le ai mailu. Mai tal panunga awange ko me ngalue ses ole a fo uma fa fika au le langa I beka o kupe le milion fo le matoma e atanga te fa pena o ka ko fangi mama le milion le a mai wa fo lava o mai ka ko me o ka ke manga o ya ele manatu fo le mai lo akufa e ai ngalo ele ngal kasira ngu ku fa ko ngu fa ngu di mangu no inga a ko ka mai ki male Di masuse. Ele lope u maganga ka di masuse ngel ka mai a ka una milion a pese mekele ele mamafila ele mamafia ele mafafa utangata ele o mal malamba e fai numela ia te wala e pa wala le mea e tātou te talo ia dave o mai ia United tau sang fau on to amatalo le tātou vai ngā luenga ufa al pini ngal paki al mea ka ufa Longo winga lana le woshi a tato. Ngale woshi al mea tātou Ai nu. Ewa le tūlanga na e anu lo e a fo e celebrate Mo ka usanga ako e o celebration na wenga ngale ai mo fo talo Ngalai mama ona. Pel kashi Poka Pele swipi Piliaki kapolo Wa meu manga fai mo meu pe asami sa fana le voyo mal termineo le okay guarde mal wa o me sami le fanga boboa fa solo mai lo le sofulu lo fulu lima sofulu fiku lima sela ai fa ka wala se sami wo sofulu asam ya man to fo se foi maloia malato fainga la to fainga ya te wala ave per va malo il malo tato talo per ya musumusuina le li el te tai ni mafo fongo le wale Wal fo ino le nei mangasu fa fenga tato
a matou mai foi la ya le ya foi fai el matou ngalwa o la faltua ma lo si el malo o su mesca ko vale Ta o le ya le. wange o mal masinga fo ele mo mai vale le serua mai fo ele mele mai longa lua ia kongi mai le vatsula wafe wa vai man yo faltua mai le vatsula wafe le ko ko si fa si kanga la fa nga luenga al malo wa el bang yo ngi pa ale la va coupe ko si la fonga ya a fa ele kaunga ko la o me masaki nga ya walon fa la fonga la ko fa po ku nga venga ayo ais ayo mangai ale so mai yang usila ma Australia ma Amerika o tenía ngai ako yo ka mo mo le la ko shopping list ka mo mo ngoi le sa u te me wangalo nga ele shopping list no fa ya ale tulanga la mato fa tuanga ka le shopping list anga oi le tafo o ko kuli if necessary ko kuli pe fai le melea ma fai murkalo ele asia murkalo ele avo il miska Sui fu malo noi. o tinga po mo biela ko so swangi masingi fo e fai ai fa mako Fa matoto. ngai wa inga kangi ya murkalo ka ona se ile tiko ofu so ye le su ilu o mlenga so le su ko solo yo baka la va vale io il caballo vuole lei e valawang elanga felo kusi ya saulo avec il faut fai lo so sangile fo i mai lo a mi lo ko ingalel minska o mai lo o kengia lo la voi ele o ya mi lo le fa lu lungo fo o kengia lo minska a ko ya mai ka fa pengi mai le mai so le se la ko a mai ka songi oi ka fongi mai la ko isu e so lo la ko hello ka ko ki la fa penga yo lupa yo na ngole ai si fa kamali melanga ka fa olo na kamaleo ai yo la uli al malito oe ai si ma fongi isu al fala la vela e fodinga mai de doa ai si anga le ole ma die mai ya oi ya ande ke makua fa kuang o kanga ka kongo yai o pale mio Australia ma el pale mio New Zealand ai le aku ya ko ala ko ya ko na ko ke ole e benefic el pale mio Australia ma el pale mio New Zealand o kanga kongo ya ya e o le lo fa ngi ngoma kayo o mako pale mia fu le o ya wai ka ngai lo ai si ma ka ngai lo fa ya vale pe yo murkalo o kuanga o mai ko inga nge o velo kwal ba ko fa ngo ya fi ai ya vale le te vai atu fa ma kilo lo ke mi do pe yesi si o fongo a la kadanga kaya la kawa ya fes faf kai ko inga ka ke di ka ma vai ya ma di tanga se suon nge fiafi no fion te sili
Tai da a malo sa noa a malo foi le tau longo le a mese foi le tu facile tato por clamene ia o fia mal lama i meo lo tup bo ia manisi foi o varo o mana tup mo meo o lo tau tup ia dango le fa fo ta po ma malo sa mo so se vai o le tunu ngati Australia New Zealand fa pe America ma lo langi ato le fa fo ta po mai le tato por clamene ne ne fa te tele ma lole pasoa ua matou fifia lava e faagologo ia a mese foʻi ne fiafi ma le tatou faasoa ia e malia ia o i latou loo faafogo mai foʻi ma le fiafia ia e faapea lava aga o le taimi e talatanu ai ni mataupu ma faasoa ia ua le mamalu ma le faafogafoga tapu ai le tatou atunuu me lea faafetaitele lauafeoga taiteʻesili papasitui ia ni e fiafi ali fa ua tatou proclame ia matou te mole atu le gafaafetaitele vele o leo fai mafoga taumoli le fioga le faatoni atu le foa faapea foi le tamaʻitaʻi le mota ia ai nuu ia mole tue le gafaafetai mo le tatou faasoa lenei aso ia talosia le lofo le atua ni vasefou ia gai foi feau ma galuega ia faapena ana momoli le soifua ma le lou malosi e mese foi le tatou vaega faapufai le fioga i eli fai pule mta mai tai ya olo tui pe mu panga mta po ia fai valo filima a fanga solo pe ia fon tanga parlemene male a mesi ta po inga Samoa ia manuia telne fiafi ia matote fato fa so ifua ia moltato lo fionga ia moltato por clamine fiafi fa te tele molo tai ni wa no mai Ya. Pera voi o la Bolmuriat, le ngagal whaftai, mana iana e tātou whaaso inga whapenei. tai E tu te mau mai e foi talapito la tamai. It's 8:30. Me foi tupu isi o tātou ne foi atunu. mali O le ngā foi o tātou whatalanoa. E avo i manino ai mata upu. Le tau te whakonfonga mai o lotu nei. mali E le mata upu e tasi. Sau mai le malo. E le tulanga fo e o se talanoa. E la ngai le mele o le au whai o minister tau na iai nei on of time failure on those fono o penga whawai so ato ai la lang mali e sko se fala portonga e matua fa ma otia le numela e o a tono tato foi fono il parlamento qua fa ma ok la lo fa vai e tau ona iai fato am fai ona fono fa la portonga por capeneta por parlamento ole fa vai tau e le tulea e te atu le mele o le pule tu e fai se to tasi po se to lua tono le malo e le o iai ia le afal o le whalapotonga po le komiti po le awhai o tangata o whalapotonga. Tāua tele le mele le koro. Ia e sa aulanga o le mele tupu. E to le titi ministaia e tono le malo a to tele ia na ue pafo maura tu te tolua. O nise a wai fono e le i vala a wina. Mai la kale te tau na wai. Tō langatu maura tu te tolua. Le teimile nei. A o te le el fale tonu tu pe alu el malo. A pei o lea e whaingofia i ala tau. O na pewa i fafo. Ta tiel ka peneta ko iki lengi tingei. A o lea
no foi ai nei ia seri lea e sui pale mia e ta fiofia nei e pela la to malata ku sa pe o mai fafo e wala so ka e le o le nganga la ka wa ngo fo ni singe fa taula le nei o ame tupu mai ale lava le afa pesida tu afa la to e faia tono il tono il mato capenata o le tele al taimi o fitu le value ta offia le fai no ma mai ai le fiama ia fiame pela o este le lato manat ya ele se mato fa fina o fai wa pule al malo a tu langa ia mo mia la tu la fono fai nga malo le lei ia leila lo ifo le afa ia mun sta tau no nofo e fai fai unga e le ngata la fai unga ai ai me tu la ia tuai le to telo le tu fia va ai ia le ale mia le minsta ma fa lu la meleto e ko le nis e le ngata ina le se pale mia le ai se minsta kapanga e fa lu lunga le fo se fa lu lunga wala malanga mal minsta ole que le nga al fa le to e foi con il palme e na fono ia fa le atole le coro a la ema tua manino il lalo fa vai ia atola fa ale atola fa o le fono na fa una fa e solo tu la fono uma e le o al ngai mal fa vai ia ale tulanga na ale mana ia fa manino ngala fioma le palmia e ve mai e se foi nothing a malo e se foi lato o le upuna e faile tai ele iai te tono le fenga malo tono kasi iai na ua yo e mon profo e iai e pale le ai e mata upu ele fai ona e fape mai ese fenga malo tono ai ma a le sa fa i tono al fenga malo ma fai ciao di tono fenga tono ma fenga fa vai uma te lo fenga fa vai nei nal pauale me te wai ina ia tili ona malos ele tulanga o le puia o le amioton puia o le sona fa alu se tu pel malo Aliela. awana le mea e la yon fai ia fenga fa vai ia pui ai le malo mai le ono fa nga se o ana aseta male pui o le malo mai tangata pi ini winga pi o la tu fai pa fa vai foi na le fa vai ai ia mo me tu la fono fenga malo le good governance principle of transparency and accountability ele manino male aua ne iai ni mea alua e faia ele mfaila ona fapeane ese fenga malo le ma tu fenga ese fenga malo tanua a le ta sa fai tonu o le fenga tonu kapena ele mfaila ese upu fapena fapeai o ele te sao mai ele ai sa e fai tomo i mele Aliela. la fa machino mai ele se mal pule ngal nu o lo to fai fatasi o ton ai ko sa vesi kai mi e fa pe mai le nu o le tonu le to fai e tonu sui la ngal mele sa o mga e fai o ele sa fai e ton la le vai mai ai si ata
Alan vai mai ai si ya oil ta. Ol mo me te ta. Te ia se fa la portong. E te le tui luma tui tua. E te le mo wa ia fai u. Mali na. A e fai lol fai u. Wa e no ti ai. A fai te mana o sui. Famtala mai le mafuanga o suia. A mese o le matu ti lole. O le swing o te swing ai fai ai matu i lo. Ma ko ke vai ma maua kwa i o ele afuanga o swing. Ma le akele pale kongo kupu meia. Boy de. A matu li o ai mele. O le afo i o le tu inatu o se leni ma me fata wai. Au fasidia ya tono il pane. Ya mai se o le fasala longa fala o tele ale lato PlayStation. Tu watu le miliona tau sa uma e 5 miliona tau te pule ai. E le tau fasili mai. E le tau fa ese foi. I tu malo e le longoa e le fas e la tu pule. Ona ese la total tono. Kako fa lo uma ya. Au ese mamawa me fa sala la. Ya mo me fo wi o ko e fa kule ba. E te fa matino. Le tuanga te tu ainga te ta. Ile me sa no yai. Male me u fai. Alo. Ana ia le saunoanga le fionga le tai sidi. E se fo ia skaili fo ia le maenga ia I tonu fo I tato atunu o lo tato au mau ai nei mga lue wa fo manuia o ainga fatali mai Samoa no o mafio am. Ia a fai ia o tate masani fo I fono lo fionga tapa fatsina. Ko lo fatalainga ta ia la tau. A fai le Atua le no me a. To e fa wa mai lau saunoanga lo fionga tai sili. Le loa mai. Ia mania aftai lo fateliatu manuel po. Ia to e 20 minute ona tale o le itu lai fitu isini au se talia. Mana ia le tau fa mal mai na fo ila fionga tai sili on ta upule a. Po a fai usuia ni fono wa masani telefona a o fainga venga foi ta ia la taua ia e masani ona o ia tonu le poda le fono a le manuenga wa ta tasi mai la o fa fainga venga ia tele ala na tofia pe fu foi le taimina e ngalue ai malo umi tonu fa fainga venga pe le ranga ke la ki ai a ta la tu lai le fono e le a tor fa no mela le tau fa mtana mai to ina se fa malulu atu ele o stata fono ia ka fia fo ile wa kale ka kule mo fo ngas ya le ala fa no longo atu nei ia ese fo I fai no o le mele pe faiti o ina I tele te mai tai pandemia matua tele faiti o te mai tai pandemia ona la ngona la ia pe no fo ma fa au fiufi mi ade fitau ia la to pati a o ia o le pandemia e avatu ia fa tu wanga le mamadu le atunu awane manuia le atunu ia fa ia fainga le ia fa fena manuia ia e moni ata to upule to so ele mafailanga na o mai fa malama e fi wala ka mafaia le mafailava e o malava ga me sa solitu la fono lava ia me ia telefona ta ia la tau kai le finalo kalai ngal falfi ya fatai ai moni le lama yo no tau fai mai ya ta ma ta fa mam lama tu la ngai telefon mai nu ya ele se le o ia la ngon o te toe fo ia le pion ta ue se o te si pule nga ali fai pule tone se fiang te mai tau ai e te le matai fa pena o mana fo is fai ingo se fono nu
Ya tu tau pulpule to o so fai to sofa ma to le peti se fai ngo umna fai na yelo fi no nga ya tu le mai fai nga sala o tatou masani alea lo ma temne lo fa wa la veni so fi anga ma pulenga ani fai pule ni so fi anga tu langa na Boy. te lepeni fai unga malo se fi wa umana fata tiama patula noi alea famtala mai to ina ya moni lela ya ai ele upu foi ya pula stafne pe na saua taua tu lepa e se foi le fenga malo tuai e se foi la tu la mai le te ina malo ne vai taua la tu te ai ma pule Samoa ia fa vela tai le tai ala taua langa la sai ai ya la sa lo tolo to ye tong no le fenga malo foi u tu nai ia le fo wo mai la to fai le fenga le tai mai fenga malo le wai ne ya ala le me na le fa pe mai o te le awai me i tai me to na telefo fengo fianga fa mama le mele ye sa wala finale ta to te wa sa nei fia me fa faila na fa matalanga ya ese fella fenga malo ai ese foi le nei fenga malo ale mele e tuli atu o ia sai te tono le la fenga malo e te taula na suisa na fa upunga wali ali mai ai na te le malam na me na tala le fa pa le fa mai ese fella fenga malo ese nei fenga malo ya mataulia la nana tawala to le fast ala to sa ai chapipi le la fama mama mai le fiona te si sai e to ton yo le sai ai te ton le fenga malo le chapipi ya ale la wa sau nei to e tilo no vinga la te mi sai fie me to le chapipi ya e no na mala malama ai no na mala malama yo mana te mi nei ai no nga mala malama wa ai tu wa sisitu e fai asina mamao de to fama le sila tu le epa mo le anga iduma le la wa tu la menei ai no wa tu la menei le temi nei wa sa no mai fia me la mo le ya lo sa no piu si me kau kava ya ai yo manam lama le tu manam lama tangata o ia sa wai tono le fai nga malo le HPP le left to sui menei FMI esela sa talon fa me marsiu si wa esela fa nga malo sa awai esel nei fa nga malo le o awai ia na nama le tunu sa o awai ale wo mama o sa nei ia le la le wa tatu va ai nei ia menana sa no le fiona de te sidi le tau se tai una maku do mak sa ko ele makango fio kai ia tu lai mai ai nunga e la tatu va ai nei o le tele la vano no sau no mai fa fiofi o le telefona le man ia de ta telefona lo na matanga o se me fa pena no telefona o mana tu ai le la unga le tu la fa o le memo mo la tu la fa o sawa la unga tu la fa o sau nei le va anda tiu o tau mai le va anda tau ia o ngalo la le mele la so ko ya ua sau nei le vana tiu, ua tau mai le vana tau. Ua malepe foi o le vana tau folau. Mike, a mai se vi ingo le atua e mo le atua. Ero whaanga mo le fionga le tai sili. I wha solo pia leo le tatou po kalama. Samoa ile polonga na
mo Samoa uelo alo atausanga o oe ole toe iuta ia upufa yo Samoa maile amatanga e milava inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole Atua na teta itaina e ilo alava ole tauta I poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo uso I fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le Atua o le a upengana e te taua I o le taua o moli atu le faa fetai I minisita uma o le maota ele tau whaailo aina awa e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi Sao tau mo selumana imanuia ele pa ufua sena tau loloto afu ile pala e sila mai le Atua I loto tau tinga Samoa tula I mai se I tato tali sapai manuia o io lima awale melea ae Viiga ile matai o finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila le heita pipi e tau tairo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le Atua o le a upengana e te taua I o le taua le heita pipi alo ia yo faiva tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le Atua o le a upengana e te taua I o le taua Malore fafiafia ina ua toe iwa minute ona tale o le itu lai fitu tale itu lai fitu o le tatou fesootaʻiga ma le tatou titi sel malosi ia nei faasilasilaga ia o taunu mai tono o le tatou alaleo tono o le tatou litio faasilasilaga mai le mafutaga lea le HRPP Melbourne mafutaga le HRPP Melbourne o le I oi me le pone o le a faia le tausiva I le aso 5 o masina fo le aso 5 o Novema lua ia o le a faia I le tausiva o le tuatusi I faatino ina I le faamoemoe 10 anga I lua 10 Stewart Avenue ia e amata tau faafifiaga I le itu lai e ono I le afiafi ia se ia o lava ina faaiwina o le ulu o le faafiafiaga po le ulu o le siva lua 10 tālā
maua fo'i le sapa sefulu tālā sapa ia auai lea fa'afiafiaga ia fai fo'i e tamana'omia nisi fa'amatalaga stele ona fesoota'i lea o le telefoni o le o falua tasi 523 tasi 23 o falua tasi 523 tasi 23 o le nei fa'amoemoe i o le lagolagoina lava o le tatou HRPP Samoa i ona fuafuaga fai o le mafutaga HRPP Melbourne faia le tosiva aso 5 o le masina o Novema lua sefulumalua ia le se mea e te evaeva inā stona'i maliu iai su iai tala iai ao ia fa'a malosi ai fo'i o tino e ala fo'i tongi o vai tongi o le 5 ia kele ilo ia paulava lea o le fa'asisilaga lea au mai nei a tonu e toe au mai fa'alelei le fa'asisilaga po gafia to'i o a'u ua fa'alua ona ua i Melbourne o se pitonu'u teletele fo'i pau mea lea tu'umai'i ia o le 12 Stewart Avenue ia ae so'ota'i numero telefoni o le o fa'alua tasi 523 tasi 23 ia mo nisi fa'asilasilaga auā le silafia le mamalua le atunu'u tole foa I le 10 Stewart Avenue Hampton Park Hall. oh Ja, Hampton Park Hall. Ia le tusia i se Park la elo ala tau ia la i Melbourne. A o le ngata le na inu. O le mai aso nei e te tala i le lipine o se tasi fo i o ekalesia. Le ekalesia e ta o le me tisi so patasi. O le ekalesia la lea. Ia sa pu inen Maota ia le lato lipine. O te mana o le tasi pe se tasi. Manaia. Se pe se tasi se mai moa fo i le mamaru le tunu. Ia a le asto na ineia. I fa pe la no la na tu fai loa ma fa tawina le lato lipine. Ia ma fa ia fo i le ai te mana o se mai moa fo i le mamaru le tunu. I sta mo fainga fo i le sunga fa te ngai ia fidiki a frosta asiata. Ia ma le fa le tua ia visa. Ia ma alfa fa na o le kadesia. Ai Mike faina ta me se pese tasi lea le. Tua tu si fa ia ile fa moe o Sapien Youth Hall I can live sit I can live I nei I sini ia o le lumas fuluma leono Parina Street can live I New South Wales numero telefoni al sunga fa fiangainga ya Reverend Filiki Frost asiata o falua ono valu tasi lua o falua ono valu tasi lua o le afaya ile asoto na I o lo mo nei ile itu lais fuluma le lua tola fo ia ale la sau pese ia o si mani mai moa le si tatu vava ai le pese le nei ka le si pe fa pei
Ia, o le lipine na, po le TVT na, ale e kalesia. Me totisi so whaatasi tasi na pese, ia pe ona po e ina fo inei, le Maota Samoa Viiga o le Atua, ia o le asto na ila, le o lo sa la sau nei, o le a tala aloa ia ina ai lipine, le sunga le whawhia ngainga ia Reverend Filiki Frost asiata, ia ma le whanitua, ia ma le maualunga o le e kalesia to le fo. I patalo fatu. Ia mutalo lunga lengai nu. Le o vai tu le pese. Na so sila ia li on Viiga le Atua. Ana e tele tole fo, alo la. Ole tawa li pine le ta, o se li pine le na pu e tono studio. Ya la tato vai, ya. I tele me alo fare tua. E fa pena na puselo no Viiga lunga. Ya la la tato fala molongo. Ya tato li fala mo si vo pese. Ana ki o ke ya o fa fa. Awala val pese le tas. Ya le na fa le na fa le talo. Ya salute o ste mito ta mai mai ya le wa lunga lenga ya. Ia, mano, na whaafonga mai le mano le tatua tunu, e mesi fwoi paanga le Maota Samoa Viiga o le Atua, whaifi whaatau sau li pine, ia su mai i le asto na i whaatau atua i lau li pine le sunga le whaafia inga, whaafisota ia i le telefoni o whalua ono, wale tasi lua, o le ngaluenga moa muana, le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua, ia mawha manatu ai fo i le tatou student ei, ia na maua mai fo i tala fo i le Fatalia foi o le tatou fionga le tai sili sa fai ala vai nei tatou Maota ia whapea mai o le falta avale ia e whamalulu i le ai o le Maota Samoa e le o ni falta avale e fitali mo tupu e tali Maota mo meo tupu e tali Maota a mo meo o me whapena ia e whai hola palangi e pauana exit ia ele se falta avale sa tali ai le fionga le tai sili e whai le tau pipi o le Maota Samoa Viiga o le Atua nei tatou student nei whamalama tua i le ea ma le mafu le ea ni mano le atunu tanu ai le ua ma futa mai le company ma lo sel DTCL whetalainga le fonga mo le vai maunga tō whamultalo talainga ia tuna i matia lau tō whaafoto Samoa, talainga i awa elua, lau tō whaafiu, talainga i le awa mua, ai o le au tamtawa DTCL, wa le whaalau ilua ina o na unanga ese o noanga wa ai, whaamanuia ina i le manu le atunuu, o e o lo alala mpapa au i atunu i mamau, ia mai se lava i tutono se tātou malo whaapelepele o Samoa, ia le ngata fo ilea, ia o le taungofie, o le whaunga ino le telefoni, le DTCL, le wala awatu, ma le wala au mai, ia a o lunga fo i o le upenga te whailangi, pe ona iai, nei vai tau, ia e whaata alofa atuai, i le anganga whaaloalo, i lau fitalenga multalo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le onsai, ma lo fo i tau tuatunu multalo, ia o tatonu le ona a uma fo ilea paia inga, le o tau le lua, le ala a tau le lua, tonu whaalima uma, ia e tau sangan Maota Samoa Viiga o le Atua, ia ngata ai lau TTCL ai alu roi whaipule. Wa mana ia tele au unanga le mbano le atunu utalo, ofa mo di talo. Talo fa murtalo? Ia, talo fa maro su ko. Te whatalo whata inu te mou mai. Murtalo? Ia, malo su ko. Ia, leo mai whatalo whatu le whionga le tausala i lau talenga, ia e tu sai foi, ia ale eno whatalo wha le whionga le tausala. Ia le tu urolo tu whingana, ia hanu lo te whaipule, muna o mia le whaipule le leio le tātou atunu. Wa tele o suafa matai o tatonu fo i lau tautua matavela i au wafioanga mo di talo. Ia tatonu fo i o wala ngā tau fo i le sui fo i o sesila asanga mo lesi di matau sanga. Iki rama. Ia, ma ronde sui fu manuia, atonu o leo wa mai o na whai lau kola wa se ukui pale mua le. Ia, le fionga le tausala le, sunga a IMU. Ia, pa ia lava le ainga sa mali toa. Ia whatalo watu fo i lau fionga tapau whatina tupu lau fionga to le foa. Taira. Nā te fo i o le lea so leo mai o na lagi sungalu ma mamoli te tanga o tupu. Ia, i le lofa maleanga le leo le tua. Mesi fo i lau tātou wātara puia ma silsilese. E tāpo i aile tātou polaunga. Ia, mesi fo i o le fo ua
mātou atu le mo tātou la lata foi e whaangasolongo masina o tau lata pai o tausanga i o mai atu le loto tamaiti ia o le apoi mo sa ngai ane ia ai o le tai ia e patili foi mo le e le pai o le nei tausanga ia e patalo patu pa ia se o tātou tunu e mo lava na mātou patalo patu le pa ia ainga mo lātou tamata ma foi mo lātou ainga le usonga pule ma tu mua i tu au malatau ainga le tai ma le vau fonti pa pe fol tātou motu sai ia sua ma le vai whanua po ma tu lang sa ole ma tala mua i tu au malatau ma lau nusai lua ia pa pe fol i lau vātou to ma li patui ia o kulawa lele lau na mtasi ma tama no tele ia ma lor sul fu manuia ia ma tu ale tu pa ia lau pa inga luenga ia au na le tua ia o lo fa palele malu so fata foi tu langa ia e mese te wasuina o le vai o leola ia sa ili ni nganga ia tele ni nganga le liwatu ia te ia e mese nei te mo tato kolonga ia e lo fa ingo fie ia le tele ma le ano noa i o tele o papita uli ia e fa tai le tua ia o le lava e maua le malosi i le ngata i le nai tu o le vai pa ia si o tato tunu ia o sina ma le lo ele i sui mamalu ia ila e mese ila tu o lo anga ia tu fafo se ili manuia ia va pena foi lo manuia foi le ia le pulenga ma tato kompania le titisao ia nei te mole fiafia ma tu patalo patu ma le nga palo Malo le fitalai a mutalo e tusa fai matulanga masani o tato maftanga fai pea ia le mat fatasi atu fo i ma le fitalai ngai falfitu talai ngai ia la taua a lio mori tufunga ia o lo paanga la la fala talai ngai ko mua le mau ia la taua ia me se foi pa ele falfitu ma per pasto ia te tonua lewa paliu le lai lon tau fiafi e fole mana tu pale a tole ko wo tu mal pa to e priolo puita e atua ia malo tu malia e la to falto to ia polo telenga pol tua para nga palo apena foi na fatalo fatu la telenga fo mole vai maua mutalo malo la foi falau ne foi vai ngol tato por clamen a salon tolo ne foi masina o tato tonu ia i manuia malo la ia te loa mutalo ia te le loa po se ata te le atu tati tisao te le loa po se talafia i lau talainga ma na fai tu o le vai na fai vai monga ia po se talafano noa ia ana po le na mata i tato au ia le au sa tato vavalo mo iai au va pela tato vavalo mo iai o le au nei tautia ona o le watu lai mai alo mo fa na o tato tunu e peita ia e se afufuanga tatou matai sile langi ia ai o finale o le saunoanga foi le whiunga te sili pe o taufaa o me ia foi alom whanau se tatou tunu ia au talonga mua o te li whanau noa mu talo e sa iai ala o nganga fia na mwhaktai le tua ua ka alo ka koumau wa nginga i lunga le malosi o tatou au ia au tamai atona po ia ona i minuti a muni o le talonga le na so mai ai ma adu dunga au levan ta fiofi mal tatou au le malosi o au englang ia sila lau talenga mutalo Whaftai tole kua o le vaenga mua lava e momoli ala nga whaftai ala nau ia le tunu wae o le a tirsila iai e mawhaifoi ona whatupu manatu ia ilnete ia wai ini so la to sa tauta alo mo Australia e foi ni sa tauta alo mo New Zealand a ole Filipinia e pai ma ave fu o tato tu ia e ma to te langona al fa to wa ma le sa fa tai lo la to manatu mai e a foi pai ma ia ma ave fu o so tato tu ile e sa longa le ai o te lo ale tu langa foi le wa tasi ia ma le mele ya me se foi le mata watu le matanga ole ia ese foi ta alo lumo o le to le me se ta po inga engelan ia le foi ia foi ia ele mo foi se la tu ta long foi le fata ita ai mo ile ia nga foi le tulanga le a lo po ma na ia le mo ta to ia e ma na ia foi ina mo ia pia o ta foi so o pa le o mala manu ia wa le mele sa amata pe wa ele
le tūlanga fo ile e whaane fo ile le media ma tūlanga le o tātou au le a te le tūlanga e au si ai le manu malo ia e mane i le whaiaina ia pe e manatu mawalalo ai si au ia le lua tā longa i e toe e ma whaiaino na au fia tu le quarterfinal ia a whaafitai a pe o le mele sa whaatali ai ia o le fo ile e mawala wanoa e mata ile malo le tunu ia inei alo le tunu wal to telo la to tai sui ma to sa lu tasi ia ele tai o la to no la to wa I por la langi mo moale ia ele ma fai ona na ma watu se fa maro se au ia wal to telo tangata ia ta puai auta ia na enge lani ama to langa lo ia a wale mo foi walu martina ta pena ia enge lan ia ai fa tai ko ele na ia lo ma fa na ia o te loa a toe mati ni si o vaenga ma toe whaere leia. E le matino la tu lai mista tu a ua leo ta longa ma kuis le la iai. E antono la toe tu la iai ma ti mata ele penga malanga whalo to le po. Moi ni lei. Te ni loa ia ta ia la taua po lea wa tasi whai lea kamala kapia mātou ia anga. Ia. Ia. Tai na so sila iai. Ia o te le mata mu talo ngana po. To a maua le resort nel tai au na ua. Malama fo ia. Tai au ne Australia. Ia, langona le tasi pe on sa no to le fo. E langona le loto whaftai ma le angang fia le tau mawhainga o alam whanau tātou tanu le ua. Momolia tātou fua le fo I tū langi ua. O iel whaanga tam. Ia, ele I umata alonga. O le mea mata lea. Ia, ai tālfia ia ista alonga e lue toi. Ya tono la familia ma o to se tulanga e o to lu al quarterfinals ma semis tulang fa pena ai fa ftai a multa poinga ma lo foi la papale ma ma no no tato au anu la talo lo mutuana Montana talo lo ko se fa no o ke le fa le tono tato au no talo lo mutua wai ka lo mutua wa ngau fa sa lot wa o matanga tapu ai mata le au ta longa fo ia matou ine ia fa mai lo mal talo lo matua le atu ai ia lo fangia le nei la langi wa tumu le hanga alo fangia tangata Samoa wa le o mai le lotu a wa o mata la kapi tango a o le atu ai fa ia inga au nga kapua ia Samoa I o ele atua. No vinga lai nu a papea. Sa no mai montano. O te lo talo foi na tasi. Ia e foi mai talo tanga tu foi ia. O pase se foi ina. Ia le si alu le lotu nei aso. Ole talina se taua ina wa tu leva no ale. Yang foi te silia tu le epa Dr. Sailele Melina ngoi. Ia lan talina molan faftai matua tamata alo ia le wa falo ina le ftalenga mutalo. E to telina isia tamaiti ia na mafofau lava le mola to vanoi au tele New Zealand ma Australia. Ia ofo lava la to te meta alo ia e fina le fama mia le tuai ia lo le tunu. Ia e le fai ina o le mea e faina fai. Ia se talonga ia o le famodianga ia me silina na taua am ia la to famavia ia le tunu ia te tonu e te mafana lava ia a le tau sanga nei ia o sisi foi a me silina o le awala na la to fati no al au le tunu awala mai ia fa na malo o ta aro nei Australia nei ia wala to ofo le la to taleni avele tanga vai ta to tunu ia wa fifanga tamo le polo langi le lakpidik ia pe la ngangan nai faturuina fafaina le talaina mutalo faftai le sanga fa no ma to nei me san moto sa movi no le tua ngada fia o tamimita e wana umaleta no wala no po e na ai tua ia ma fa ka makia le muni ale nga mai mai aia ia ai le temi Atua ta ai ti te le awa england te ia le se kam ki finga le tel ya na tatu ele te le tatu futeki ia ma tatu kamala po se
ato tele a finale ia au le mera na ai ko kiki a le te minanga la kwa ia finale tatu awa makalonga ka more speed le mea ia au ai to ia wa mai fal te mi la fodi ia io tada na fa time ia mutali e family e fole loto le ta kwa o le tatu fa vai ta kwa tatu a tatu fa tali morisio o ida le la ta lo so ai mutali ia o le au le kui la la tatu ta aloi ia ni sia e mo ia e le avano ai pa yon tatu manu malo ai pa wal tu langa le ia mau wai le avano e to ta aloi ia ma to fa de le ai ni so vai ha puya ia man tu fo le mau wale avano al quarter finals o ta alo e la ni le na ia na po ia o le von ta pena ia le po ta ia ta longa vo le sa ta alo mo fit ia pio le ma sa ni le siles ia fa pena le e tu langa au to le fo ia e po le le o le uta alo ia ai mana o mia se te me fa ma sa ni ni si ia pio tu langa na ai la ngona al fa ta wa ma le nga fa tai o no le o ko ina mai o apo o te mi o nei alo fa na wa a vai to na po le te mi le sa o sa no wa matan to flow le alo ta to po no lo le na le sa ala ta to wa le sa o to wa pa wa ma wa ku te mi na o no mi le te mi o tau pui le na a wa o no na flow le no ale na o le te le ta le ni ia ya so le li ia pia o puna wa ma me el foi ina le ia pia o le fa ale a me ni si au ia a to no po e mo wa ia te mi foi ia pia o po foi le ana foi le sa vai to le fo ia le no po le tino le fa nga ta longa le a to le ia le lo a o i po ka o muri wa toti no tama malanga fa lo ia ale ya tapua ina ai foi sina tapua le le mai ia fa penana tupu tam te mineila o tato va ia to ko fia na po pio tar fia na ia te i pa no na po na va ia to ka sau ka ko au o lo la ia le la kiki asina mea le bueno foi ia ka mixa mo fa pengala ko vino ia ke mingai ko malo lo ma fo fao walo le tunu ma fo fao tapo inga ia le le mutalo fa tai tele lava ale as feedback mai nai tatu i tumaro o tu langa fo le na o ni sia fo le ta wa ai wa pio le onga tonu fo le ona wa to tele ia ni si fo ia i luma pe wa tu e wa levan ta pena ia engelani le la tu wa game plan roile le fa ga solo ai a pe o le mene sa via matemata itanga po wa isi ele matemata po fele me o ai ele leilan ta alo pele ai ia ai wa yo tu te le ta le ni le ai mo le ta tu fa mo alto te le na la ngona fia ngona fia o te loa fa ye ese tanga te fa sia ia o se tanga te ile la kapile o la to para fa lo alo te ia ta va ai foi ana polisi me ta vai to le media ma to nei ma tanga te fa pe ia fo dinga mai ai sa ma to fe a media nei tatu ia le ai se me ia te loa le si tatu ta longa le tele tatu ta la fia mo mai tatu au ia e fa mamia na vale tu au le alo le tunu ia pe na ave perfu a tatu fa la loa to sa mo ia tu fafo i la to fin nei vai ten ia o te loa muntalo ai nisi me tato fale vai monga ta te se e tapo kalame fa tai ele o le to tele a le wa lo manu ia lava pe ia wa uma lolo ta mai ia le wa mata ta pena ia suena i te mile nei ia lo manu ia ai le fale vai monga malanga pa lo ia le e se o laki neva ia so i tato a fala wiloa lo nene na ia i tan malava ia so mutalo fa tai to le fo o ti fia tato to no o tato fa la wiloa le promotion for el tato wa ti sale para solo ia o le fai uma le masina ai sta uno top mai le tolu sutala ia Australia ia il telefoni ti Samoa
ia ona mawhaile o nā ngā e tātou se ile nā, ia whapena foi pe la fo mai tonu suta la Australia, ile atu tupe, ia o nā ngā foi tātou se, a le manu malo, e lua tātou tiki toia e affairs, whai o na malanga mai ei mai Australia, ia i nei Samoa, ia e mau foi mane lau ne Afrika la Australia, o le fifianga la le nao i lo iai, o le whai unga o le masina. Ia se i el tātou se ile na, ia e le lei al whai mtau ap mai temi le nei, wai e le inoa le fiti o le laki. Ia e te le mau se pāte se tōn suta la to le koa, o le ana o pālonga nei nisio a inga e fōfou malanga i whapo. Fōfou malanga i whapo, a e maua le tala. Ia e o ia Januari le, te leo puki sa anisio ai. Wa mata na lu lunga le tau o le tula ko le valele malo ia. O le tau la le lo manu malo ta so se ile fa temi nei. Ia ale tau ko le se ile. Ai manu malo ta so ticket ia. E ma fa ia fa me lo fa mo istangata. Le se le ainga. Ia e fa ia e ve ai se me lo fa i se so lo ainga o fia malanga mai Samoa. Ia ko le se fo yo ma ti lo ina. E ma foi na malanga mai to ia se si mai ainga. To ia se si mai ainga wa ta to te le ilo lava ia me tupu ia pete o malanga mai nei ai to po ia ai to tupu mai po si pa mai ma poloka ia le pa mai nga avale. Ia lo no le to bo foi si steve to malanga mai ai. Ia e pio le nga le na ta o le ta to po bo le na to pa le to suta la Australia presiliatu. Ia papena foi pe la po mai le seleni ile ato tupe o le telefoni ti sa ia na vale tanto se ai ste ila al pai o le masina le masina le dei ia oktopa ia malanga fa laro lo ia tasi atu tatu kwele masani mutan fa tai tato kwele lo fa na solo pe demi nei ale fotuanga mo ala volta o le al tato a mai ti sa app play lo gale o le telefoni o inai ma fai ona filifili po pele vanga taua ile fa nga ina a papel internet ia nai tato data bundles o le nai lunga tato apple na ia fa pe fo ia a papel fa nga ina o fiau tu sia ma le fo ile telefoni ia le na fo ilunga tato telefoni le na ia e mawaia vanga e filita nga ile ma lau filifilinga o lau filifilinga ia en fa ia ona fa nga ina fa ia o le vili ia ia le vai na pai na tau le tala feunga le malo manao ia me se fa nga ina tatu telefoni ia e foi tatu pai pando se le nai pai ona ma wai tatu Apple TV ia mai se o Apple TV ia mai e foi ma vai foi ona vili kuai ia e Australia pa te tainga ele tatu pando le nai 5 minute vili kuai ia e mo isi minute mau fua o lo tuatu mana ga fa lo telefon malo ia ole tulanga leo tasi atu lo tatu Sky TV fa mon mutalo pa tai Sky TV ia ole temi le lo paga solo pe tatu kalonga nei ole World Cup le listi le ole e por la ia ele tatu kalonga ele tatu kalonga lo paga solo temi nei ia ole foi na mai tatu kalonga fa solo mai kalonga foi Australia ia malo foi talo ia me se foi inisio talonga lo ma fai ona mai moina ia ma le tele lata ma me lo tupu fafu e me lo tupu fafu le ngata i news foi le mo me lo tupu la langi ia me se foi o istalonga ia e fai foi ona mawata e mata iti nai le ngata ia ta Filipino wata India ia e foi le tatu ala ata nai foi ona o kuka Pena awari kuka ele kul fata itai por me te o nada ale me kaua ia o le mata le leina mai lo le ia po sa o ia le fa ngai ia po e fa tu wa le ata mai wa le me kaua le mala ia e me se foi ia te so toani le mota mai ia o na mala fa lo no telefon ma ro rava ia se fa se tala tato GPS mutalo fa mol Tato TPS, ia le foi e toi whapi le vai aso ia nisio tato devices mo le mamalo le tunu. Ia o le tāua le vaanga lea e whai ona i lo aipo pele meo anga i eri tā vali.
E po ni tūlanga le wa mata o na sosoani ai. E tau mauai se ata whaataitai. O le whaonga ino pensini. E lo ai le ta vale vo ile wa tele non whaonga. Ia foi na whaonga i tau ta vale lau pasese. Ko le pasi ko le ta lau pasese. Ia foi o le aonga le vaenga le na. Ina e lo ai po le meo le tala whiangai le tele o le pensini le adu. Ia mal tupe maua. A whape e tele le tupe e a foi e alu ai ta vale. Ia no winga e le o alu se tūlanga po ile mauai se profiti foi le are al company. Ia whape na foi ofisa ma le tele o tangata i kota. Alu pautuanga. A whaatau sau ta vale pau i Samoa nei. Ma na ia tu ia the GPS o le device foi le ala ki. Ia por tu ia il tato camera. Le il test camera le ia. E no foi il papi la ta vale ma nga falo. Toi foi toi to la fsi mu talo. Toi fa la lo mai le tau o tato Sky TV fa pi ai ma mai pusa fina fa mole. Faftai to le fo o le tau o tato Sky TV e val su mariva ta la. E val su mariva ta la. Ai fa pi fo. Pi fo. E no ia tu o taimi le nei le whanga solo le vantu mariva tāla ia o tau whai lava e pa solo le tō telo le malo le tunu ia e whaamaro no po inisio le tunu ia lava pare wai e taimi vui a malosi timunga o le wantau ia e le whautua ina le whapi ina le tātu Sky TV ai mese amo whale vui e whonga whale lua pe whonga whale tolu ia e whai e tāua po i saunga le mu te lau whainga ruenga o le tā o le vaenga le nātu le fua e te le mua se tau whamana venga le temi me wansu iwa tā la wa le ua while toreti malanga whaaloano il masina le tasi ele masina le tasi tu so le walu tulu iwa na te tongi tu so le nāua pay in advance lono winga wa te tongi fo ile mua i ele whaonga ina ele masina atoa whapea la e whaitau le tolu suru aso. Po e kua iai, po le lua suru aso e le tūlanga masani. Whapea o le to tongi nei le suru ono o Oktopa. Ia e mawhai ona tau po le suru lima o Novemba, po le supa Novemba wa e fua ho i le whai o aso. Ia whato ate tongi ko leo lusi walu suru iwa. Ai mawhai kona tongi lau credit. A whapele la fo mai le tolu suta la Australia mai na mo le telefoni ti te saole i nei. I le credit fo ile e top up mai na. A toa lo le walu suru ima ta la to le fo. I le credit alia. E ma fai ena e tongi a il TV. Ia na alfa kua ni ma tasilima ta apply. Tulo i ele box number. Ia e to tongi e lole e TV ele anu e koe la selen. Malanga pala. Ma do lava. Toi foi atu ala de ta ile ta GPS. E fia foi ta le fa pi ene la meto no ta vale mutalo. Ia o me pupangare nei ia o lo ese a ta tu tau. O le vingo le talo foi le ese le tau mo le ta vale tas. Ia ese foi ta vale pe a paise o va tu male no le todo le lima. Ia ai pu le to inga devices foi le fa nga. Wa ele to e no ile fai sina ma wa atu le malosi e maniti va en foi no ma wa ia ese ko non tau e fa pena por la tato camera ai al foto nga o le fuata malona lo e so mai ton e mo ata to special to e so ane to i malanga fa loro e fu alla bala tau e de masini de la fa nga ia e pe o le tulanga le na e fu ai ele vai ese ma to wa ta vale ia o ai loli vo ie la popo a se no pa con la le tu e container ma loli vo ia ave con tu ole o te leole ole nga ruenga fa ia o na tau ia ile se ulanga e tau sisil tau a te lo ta vale la iti le ia fa go fia a me se tu vai tu ia la iti ia ole nga tu tasi foi vo pili ta to vai no sales e isi tu la e foi e tala no ina ai ta upu ia ai tele eu fama ma venga to le fo ai sa o e to tong ta fai ai to mai lalo e ia le me foi le o le mane le na o nisio o le fato alu le te ia e tu na ia to o to lang to le pa mo
na i whaamali nei po i pina ngalo mamalo i tātou tunu, mana whaalano. Malo, ia, tāsi atu loa le atpau tupe? Whaataito le whoa, ia o tāua le atu pau tupe ma whaiana tala se leni. Ia pia le whaanga solo. O le o to tele a ia kampania iai, o le mo whaina tongi iai, ia tau mawhitanga e le atu pau tupe. Ia whapena, hoi tātou kaspawa, ana pōwho i le seo wanga le lava ma tūlanga sai, ia o toina nga i le ina po le iti e wole tala i tupe. Ia ala whaiana tala i le whaanga tātou atu pau tupe. E tongi e fo i le ia pili ma tūlanga lo iai. Pio le tāua le atu pau tupe to le fo. Aua e mawhai o na ngalo pe pa uese malautanga se se leni. Ia pe ngalo i tono le tāwale, po se tāwale lau pasese. Ia ai me se ani i se leni fo i le so ani mo palawelavi. Au le tāua le atu pau tupe. E mawhai o na malu mai au se leni. O le apo la e afo e onga tasi ama le tātou a promotion e whangasolo. E top up mai po e lafo mai tātou tupele nā tōnu sputa la Australia i le telefoni titi sāu. Ia lea na maa tātou te. Ia ale po ua maua se leni nei. E mawhai o le teimi nei to le afoa au mai e le pōle nei. E mawhai ano utango lafo i sawa i pe lafo i tua pe lafo po i nisi o lo a inga. Ia malipuipu ia i pea ia tātou se leni. Ia e le teimi te anga ia o ia le tātou official titi sāu. Ale fo i falo loa i mo foi na nga ia matala ia lau se leni malanga falalo malo ia leo tala atu le nisi vainga taua wa te mine lewa matala mai tato mala vale le fala wilo mai melo ia tato falo loa fa mole mutano pa taito le fo a mole silfia le malo le tunu nisi fo i o fo malanga mai ele ne vai aso male fo ia afape te malanga mai faleolo e te taunu mai loi fafo ia ona nga i lole le tu tau ai mesa le pito luma na e ta te taine na iai o le official titi sao e mawhai ona whatau i nai sau sim ia po se telefoni ia ele whaonga i nei Samoa ia afape fo i fi whaonga lau tik telefoni le te malanga mai maoi ia mawhai au na tala i nale ne wekle whaonga i nai ia na taunu wai faleolo ia sui lau simkat ia ona e anga i mai lo le mawhaonga ina i Samoa mai le ia le wau taunu mai to le foa ia e taunu loi faleolo maua simkat ia vili lolo wa inga e Australia vili lo ia i fo ia o le taunu mai Samoa e taunu mai Samoa ia e pelanga le uma e taunu mai wa ina nati tawa na e alu lo le estelfoni ia uma le lua tonu aso ele i mo se tala me Australia ia le meto ia ele ngona popole ele ngona popole ia pe te o fa pelo a inga le fa ia por mewa o tupu sfala la ia pe ma le ia tau no mai lo vili lo yo ia fa no fo pile mo ai fo ila to lo tau lo ngona le manatu ho ia mi si o le mata malaga fa lo Now, i le mana i le airport, ma i le tato ofisa au tu i le plaza le ma whaina whatau e sim card mo talo pe se whalo loa lava. Whaftai, o le tele o whalo loa na i tato me se ofisa o 18 sale titi sao. O le tūlanga na iai vai tele o vai mea. Ia, o tele i o whale i o le whatu solo whale i o lo no fo ia li i me tamai kai. E poi na nga e tātou e sau simkat. O le tau pa apoile, o le tēneo tātou 18 day ai. E mawhai au na mawai e mawai tau pa apoile. A e tēneo tātou pale o loa, a nga i mai ai pale o lo paskula mai. Ia e mawhai o le tātou wai, a le mānea le nā, le vave ana i awhi pale olo. Mai sau simkat. Ia pete nga i me to ia pia i vai mea na i ai po vai tele. Ia na whātau rore sau simkat. Ia po se whare ia te mata i le lawala. Ia ele leina whatau sau simkan mo tātou telefoni malanga whālora. Ia, ne o tāse atu le vāinga tā ua lava mo le vāinga muri fwile tātou lava hotel wha mo le mutalo whalawiroa mai. Taito le fua, po ana po sa mātou ia i le lava hotel. Ia umafo ia sa ele umusanga le Maota le whawhiangainga. Tia mātou e kanti tātou ia. Sa mātou ele ana nafi o le mai ai o niso whamoe moe. Ea na iai lolo tāu whiwhatu loi niso mātou a
ja kono yo ni sul mato kari sia fa ya umalo ka ku pa mo ka kia ku le lava ya pela le lava le tempo ya eso to tele telefo o i lo ko i te tele malo le tu no o le fo ia email te lo to tele lo sunga fo no o le a mai e tutuila e tatu so mai a Samoa o na le pelo inga male malo ya a o le fo ia mata no to tele la to na o ia to no po o ia to no po o ile ni so ta po ya o le tu mo ta to la vo ta to le fo ya ai fo ini fo malanga mai ma fa na ina ta to poto a mo tanga ya ele wilo ya le tulanga lo ya ese le matango fie ia male fa ma venga le malo le tulu malanga fa lo malo lava ia o te loa le fa fonga tu le malo le tunu le walata mai foi ia te mio ta faonga atu i Samoa me se lava ta to nei lo fa fonga mai le tato pokalame ia o le lava hotel lava ia o le na te tua ia le vela la Samoa o me foi te mil sama ia me se foi mato nei Australia le fa fonga mai ia e fa pena lava na so tai mai so tai le mutalo ia e maua ia foi ia mutalo video tu lava oi pe rolo foi ia se mal anga ia to e si me mutalo wa pa uta fatata nanga le mona minuti fa mon pa tai to le pa o lisi tato top apple fa solo timi nei ia o top apple mo tato ta vale le for ranger le ta vale le fa solo timi nei e top apple telefoni suta la ia na mole tato entry ia ai pe o le taua a suli matala ona tapo lo le pe fa duina a o le te le musta vale se suta la ia le for ranger le lua pero todo ia a pe o le taua le ia pa pe nei wa manu ia o le ia le tito le laki a la wa no le wa no wa le tau o pie o le ta vale o wa tu de la lata le lo se la wa pe ia no tau ia a le fa yona ma wa tono suta la po suli matala ai foi ni so ta tu o le malanga mai ko ia le ia le fa ma tu ai tono wa le lo po la usi ka le na le sta to lo ai ai te o mai fo el que se pasi ai vide ko pe toda fo ia o la ta vale le o man malo ai nei ia pe o le ta ua le ia e ma fai ona mawai ani so no tele i mala no ai ta to a pam yanga ma ti sao ai pe o le tulanga ia na se foi fa ele tau na ina alto fa ma pa utanga le top up pa ina ta to o nanga ia te vai nga ele ngate te wai to e angai mai tato promotion na la ko mai Australia tolu suta la Australia la ko mai credit ia po tolu suta la Australia la ko mai le tato a tupe ia le mai cash ia ona umalole ia na man malo pa pena volta tu ta vale le a to ranger le tini nei ia e te le mosta vale fo suta la ia na no fa mana tua le nganga le o tato ti sao ia ta longa pe mas pau lo to pinangalo ia nai na ko pa mare uta ia ele lo ale lak ia fa mianga le tua ia le ia le mo le avanoa ia te ko wa malo ini so ta tu waiga ia maranga pa lo to ro malo fetalai montalo fa mole se fa matala mai lava le me tu wai ia le tato hotel le o lo fia tasi maungatai ta ele me tu wai le motel fa mole pa tai telefo a monisio ta tu no le esa inei o tu volta tu no nei Samoa malaga tu Australia a tu silfia ta tu volta no malo foi le ale ki tano tu stala por tu stala o tau le pito ale e tu no manu songi ele magatolu na yai e pa sanga ile male malai e o malai fatu le wa e te mini nei ia na solo la ia ma e pe tatu fale na ia o tatu lavo tau le na le lavo tau le na ama ia na solo marisimo tau sanita ai mamau mali e lisa o tau le na e talat le lavo tau te le misi songi e umalo il fal quattro passi le falo toale ai amata kure para solonga le yuta
ia so lo le tutonga vale vai anga ile mulinu o le tau fo le na tatu lava o tau ava pete malanga mai Samoa e ia na usu mai apia le pas ia na ia pe pole ia te vai tatu lava o tau e tu sau e tu anga ile pas e pe ma ia le na la sau le ele taiao e foi na anga mai pa esi na tau tanga ava pe foi le inicio matua nei a mese aswa na ma soifua la fo mai la tu pele nei e foi oi fo lava o tau e foi esta moftanga pa esta moftanga ia pe oi foi oi se la poto e no foi o este e ma tu te room le na foi ona se la uri ma suru ka te ina por luz la ia no foi ma foi matal no ai ma foi le ava no wa ma wa ava no e aga ia ma no foi tato wa falta el malo ia pe ale malanga tu fa ko malanga fa lalo malo ia o te doa leo ta tu o isi ui ta fatatolan ta la tau a ka pa ia tu ia pa tai ta tu Suitalo, fa malo fa te te lava mo. Fa la lo fo le nei ba on ta tu por clame la te le lava mo. Le wa te ringa fo e fie longo le. Fa fo ngata ale fio to le fo me se fo le. Ta sala por clame. Ia malu sa molo. A ve pele ala le fai ma ta yala ia ma fa fo ngam ta po me fo. Ia o es te lai ma sa no me fo I mea lo tupu ma fa la lo tatou titi sa ia pene ele yaso mele ma ia te nei ia fa masui ole o tatou proclame ia mo le tole nga fa tai tele lam ia wa fa i tatou proclame ma la tole ia mo le atu lo fa anga ia ma fa mnianga fo ia me se fo ole ni va yaso i fa mga luenga la sa valia ia fa pena na lo fa ngele tu lo soifua ia fa pena na mo le atu fa ma Sei roi ma nga luenga nei vai aso ia manu e tele manu e fole ainga ia ma togolo fole lo fole tua fa tai ia malo fetalai e lo telenga tua ia la tua pula vale el tatu palpitu ia la o listo to au Samoa o leo o menino te la lo ia e pol tau ia la tatu lu no sa e foi le agago le tatu pulenga mal campo de tisao e to mole to le nga faftai te le na le mama lo tatu tunu ia mese ia o foi nga luenga le tua ia mese au sin sile to mam tina ma tua ia man no loa male o ia so tatu tunu ia e australia tu sai foi male la lo mai e le tatu wa po kalama le tisao ia ele titi fo langa fa aftai e moliatu le nga fa tele lo to vasi tolu ia me se foi la fio ta pa pasina lo fio to le fo ia le fio to sala ia me se foi a auto faia te ala taua e tu sai foi malta to po kalame e ne fiafi ia ta so foi ia le vai so fo ala nga le ma tu talo pe le tu ia pa tu pe la auto utu ia pa nga le ina pe auto le tu pitalai e longo puele e le malo le tsu ma fa so ai ia wale manu ia o tangata ia le leo vai usina manu tele tato companhia de tsao ia male pulenga ia wala le lofo le tua ia le no tato pilo ia vai supo ai manu tele ne a fi tengam tute ai fa ia so i foi ia montal to sfun man fitu minute ona tadio le tu live aluisini Australia tato po kalamina man fitalenga ya mutalo moli faftai tele le mamado le atunu e o lango ina tato titi sel malosi paula valea ole sponsor malosi le lango ina lango ina el tato po kalamine ya ala swasileni ya mese fo yo niso le malo le atunu o en alo lo famai ia te iaua wala au mai ia na watu me so ani tato wala leo ia mori fa after tele ia tato ia le te fa lango i le titi sal malosi ia wal fa tu pe ino tato wala leo ne ia vi ia le atua fa after ile atua ile fo company tu mai on tau au mo Samoa Viiga le atua fa le ia i tato o unanga pe ona ia o le me fo ile asia ile mo Samoa o Viiga le atua ia wala vasia sponsor tas pe la ona to fa fonga mai
Aone ia mo Samoa Viiga o le Atua su e mai sponsor. Ia na le lo le tau whaafonga mai la watu le company, ma le company. Ia wasa o le whaitau ngol tuspa ia lo matua. Ona maliu atua i leo Yesu i le company, ma le company. Ona whaadu fesasi i le whaafonga ma le tunu e a flow le lava le tātou por kalame. Ia le Atua whaatai tele ana awala e o mai e ona manuia. Malona tamau a inga mo tātou. Ia ai whaifo ia le maua se manuia o e o lo langolango ina titisa. Ia se le mo o mangi waafa me langu al koe inga. Ia wafo ina ingalo ia le posiva a le vaenga ia le grupo a le HRPP i me le pone. Awa ni ingalo a solima o le masino novema luafe lua. Whaia i le itu la e ono. Se ia pa ia lava le vave hao lo yaso sa. Lua se fulu tāla le urufale, se fulu tāla tau maftanga, ia whaafto tai telefoni o whalua tasi, 5 vali tolu tasi, lua tolu o whalua tasi, 5 vali tolu, tasi lua tolu, moni si whaamatara. Ai o le pese lea, momoli atuai, ia lo whaangal mo Samoa Viiga le atuai, le talenga ia multalo, tau si male ai ngali, le leu mai, ia o le tātou sota inga ma le tātou hero. Oh, right.
So sifunu male tasi minute ona tale o le itu lai malu isini au se talia le viiga o le atua soifua no tou faafofoga mai ai lagina i le ʻaufai katoliko mai siʻufaga i falelatai pe ona o tou silasila ma maigoa mai ai laua fioga tapau faasina to le afoa o lea ua outou i manatua le asoanafi lea na e saunoa mai ai le tusi maia litia tungamala o lea na pitele o tauvaai atu ia litia tungamala Ko le fai pese i la fai pese lea. Lea. O le mena tupu a te rataua. Dio. Ia fina lea la fai al pokalame ana fi mo le fionga professor. Ke ia o fa ngau le maria mai ia le foi o fa pai ta. Fa ngau le maria mai la ia ja. Ia wa e moi fulet. Ke ia le fa mai o ko ke fia alu ke ngala ko mo. Ia no fa so sola le o mafofo. Ia le mo mana fa maruru ia. Le ai o te lo a fa pe foi o ia le fa mai. Ia ke le lo a fa pe la o ia le fa mai no mo vinga pe folding mai o ia le fa ta vai. Ia mal. Le fsi mai ai no ia ta. Pe o te le ba ia tu. E mo salo salo ko ia le ba ai de computer le ma disio o swafa. Ya mo wanga ilo la ya dia ino sa no le tilo de day 40 tata ya malo on sai lo fionga tapa fasila pe foi lo fionga tai la taua ya ole i o foi le tato fasolonga tato hero ya ai o le sa ma tau tapo yat i le fainga malanga foi ya lo fetalainga tai la taua lio voli tu funga tu sa foi male fa moe sa wat wai New Zealand ya mo det foile fa malo ta po inga tausi anatia ya malo lava tia le on sai mis foile tina male ai ngali ya ese fa ya sa fa matalanga tu sa mal fa moe na ya wa yet wai fa ftai langa lo fiole te mai tai mota ai nu pe foile a fiole fa toni to la fo ya mo le ta po inga ne sa tu i to al mu pagam ta po ya matu ia fo ia te roa fa mo si matu tina ko fa mai nu esen mana ya lu vai asun matu ia ya le o sau a lo fa vo peta fo al tina ma fa na ia manisi uso ma tu ngane fo ima te to lu ma la tu fa na yo fi ma futa umia al tina ma di iva su iva te sa lo so i fu ma eule e ma fo le tua wa na matai tulang masani ta po inga ma moli faftai ya o i trafal no matua o lofa pe tu mai ava tu lua mai fera fa i le fiaga sa tawa i sa fata o lo matua la le o le tinale o lo io tinale o na tia le al ma le o le tunu o le tinate le fo mai nu ya o lo i lalo le vava inga le talenga ya awala vai man malo mali tausia tu vala la ue lo li tiola a mi soi fo lu tu le tausinga se uso o le vai o kuia anga le ya lo fa penana o la tausia ma lo tausia tu vala ya o le umi o le talana e talano ai ya uso fo ima tu fa fine ma la tu fa na o le tausinga awal vai man malo lo mtua ya wa o msalo o va tu le sulfitu te sa lo suta sanga o ye pesilo mtu ni silama la tu no foi ya sa America foi Alaska ni se te sa mo vai o so i fuole to ina ya pe taiwa va la le tu te ma ya i Samoa ya le lava so i fuole ne ta o fa pe le na fai lava lana tautalanga malan saanga manino le se taimi si iva suiva tausanga alai savali pese makiota le si tiota le fai tau si tiota lana na tu spa ia fai tau fua wenga la nga fa pe le ya oilo matua e longa o le iva suiva ke lo si lo makua fa penge o ke lo anga i tau o se vai o le kuia anga le wa manuia lo matua tau singa a se uso ia ai o le tu lava no e fai lan tau talanga
I lunga lau lo i sunga whawhenga inga mo la tu whaltua. Ia, whailona na tala whawhenga i malan whawhtai le atua. Ia na patile, no manu na fia le aso. Ina o mai a le se motu le se tau mawhau. Era na mau tu spa ia, mo ni malan whawhtai i lana whanau whaimlanga mo mai nei, ma New Zealand. Ia, ma le kalesia, me se fo ia na woma na au mea mai, na tau te milo whatasi tono me whai le kalesia. Ia, o le tūlanga nā le nei ei, whai fo le moni maua whai whi au. Le sunga tala si manu. O ia na whai ala si whanau lo matua lo na iwa suli ma tau sama. Ia, ana moni mauleo tala si manu. O ia lena ula tupe Amerika. Na mawhau a tu e sau mai, au man. Ai mawhau sau no tala. Na te fia whai se lau tau sanga lo matua. Ia, o tūlanga nā lewo o ia. Ia, te talo pele atua e, na tau singa. Ia umima. E soifu o tina, ia e oa ia. Tau sanga fōfo i la le. E su e malosi ai ma, tau sia le lofa le atua. Ia o nā ulia. Ia, e whapina hona, na ia uma ia. Ana whanau me Amerika, Australia nei, mas whai New Zealand, mas whai Samoa. Tu tele na grandchildren, ia. Se lau fast furuiva. Na whai o e na tupu mai a te ia. I lo matua. Lo matua. Ana. Whanau. Grandchildren ma, great grandchildren. Se lau fast furuiva o le matua. Ia. Ma le to se furu o lan whanau ia o ma liu to tas. To iwa. Ia, to balu le soi pua mai le. Le whau te singa mane. Ai e silo matua. Ai pea o le talenga ia awala. Ia mare tau silo ngā whapea matina ni sila. Ia, matu e le aso sa whain mot sa moa i mangele. A tumudia an. E sen mānai au te fia lava. E se fo ilea whamantunga lona soifua. Ma isi tau sanga ten. Ona matu iai. Matango fia le aso ne. Lofi atu le malu le tunu i te mam tina o ena. O atu e moli mau le aso soifua se matu tina. Ia, o ta fia i lava. Tali fia saua wai. Fai fo le kalesia ma wompa. Ia, ame se fo le matu maftanga i meo lo. No pia iai a tina. Tali ngā vai ma. Matusi. Ia, o mana ia lau se matu whatasinga. Ia, o talu aua whata iale. Me lo matua. O tae ola wa, ia o sau le fia ia. O no wave mai ala le ta ap. Ia ui le e to le foi ni stay ni. Mo e foi dava no to e foi to e va. Isi o matu tina. Ale. A pe le fodinga mai ma whanau ko mai nulo, winga pe fodinga mai o vai o whaiawa. Io. Ia alo talenga fo whaiawa. Mau. Pe la wa whaiawa de. O mira soi fo lo tua mo whaiawa. Mo whaiawa. Io e de mo ia ni indoors fa pe nei ai no. Me nei a inga. E ma popo a inga pe a ele o pufinga le o Paulo. O Paulo e malu wa sha inga. Ia te lo o Paulo de ava foi le dio a inga le talenga falfitu. Ia me se foi le talenga ia vai le tu ia ama. Ia pe o ko dia ka o le vai. Ia ngala le kaua. Kaua mai a se kaua. Ia le lava ke vai ku dai fusu no vai. Vai man. Ia ma lo te do foi talenga foi le menga le talenga ia vai. Ma lo la tau ma tua vai ma tua. Ia fa pena la bona fa ei soi fua wa mena fita no la matua. A te mile sai nei no matua le feta to pokarana. Ia polana me kia wo era soi fua. La me kia me soi fua. Ia ai sel malos tele tina. Ia. O matu tal no ve menisio. O tama ia. Fai fo ia fai nga siva ma. Fa tom lau vai siva fast. Ojo. Ia. Ai le la tau lau, ia, ona sula le telefono la fi. Ai e fini fasi o le famai mo. Ia, ia, to tele ia sa
Ai ko kele le chau pipinga ya. O le tau fai ungole, o le polkalana. Ya wo fo tulanga fa lo longa ma me masani. Fai fa tau le kalesia. Tu la inole. Le sunga le fonga le kalesia so le tama. Ale Joseph Stoin. Ya. O le kia konga le kalesia. Ya, o yo na le fai lo tusi fonga le kalesia. Fai fa tau. Ya, ai te ua o le fia stasio matai fo sai ai. Me sa le tauna fai o le kalesia o mai wa tasi wo. O ise wa tasi ele kalesia. No mai le a o to mai fai i. Ya, na fai a fo si na minuto fo inga ma. An makai langa fai lava se fasi po se chapipi. Ya, o le fast. Di kio ala. O le kala la sito ina le fonga kalesia. Jadi o se Maota fast Maota nei. Ya nga umate teu ma singa mali foi. O le Maota Samoa ai o le so man fa mo au tu sina ma le kalesia. Ya longa winga la e sa o le kalesia. Pure la to me fella to fata. Ya. Muliane ya fata le atu mum pule sa ile fias. Ya awo le fia lava le tu la fale le. Ya. Na umato e lulu au ma. Skula fale vaenga vai. Ya o vaenga se uso a ya lawa ko tanom ko e fo i mo. Vai une. Ya e musu mai no stasio tamale. O vaenga le fast. Na mete au. Lio o e bele tupu mato. La ko vaenga fa fai. La tu. Maftanga. Oiso. O le fia fai tofi la to lau male mafta. Ya o musu le tu la fale le te fone al westman tofi. Ya Kai fongo le ai. al fast. Ya la lau fia sweet tofi. Ya fam tala sto ina le te. Ya fe mai ire west. Ya la lau fai fa maros. Le ai se vafia. E muso westman tofi te fone. Muso le tofi. Ya la lau fai pe a ho le manga o le mafkanga suiko. Sweet tofi. Ai muso le tofi. Muso west. Ya la lau. Oile so fole. Ya pe a portai vau. Lokai vau. Ya pe a portai vau so fole. Ya lau mortala ya. Kai pe ya le ai no kai pe ya le sko inga mon mai na fina. La ta ku kai e pala ni mo meo boa sa do lisa boa nga kau mafai boa ya sa vadia ku dola me fai sa boa e fe ku ye o me le mo flenga e fe mai lisa mo de pe ya ni boa lo nga vinga la de ke fai mai o le ngoanga ya wa pe de ngoanga fa do mal ke kai fonga fas ya fa wo sa na e mo sa de se mataf ya la wo kama kanga tena amarsia ya singa tofiele ale group por la tovana. Ya, o whalango lau o sui. Pea lau o le rina o fomina lau te telefonu nei. O te taumasani stama. New Zealand la no. La veloni fo i Melbourne ia lau o vai o New Zealand. O ia la na tūlai falisiva ia no. Fai foi lava pe no whamatala. A mata no uma whenga lotu a mata le. O tonu po le lofi masani ia e fa felo e foi le lofo le tuam ia na tusi mai nai vai te le lisi ia o famina ia o te avala au o ke le fero tu fia ia o wa tu la mai o ia nao o teiso ia la na lo te for name la tu va ia no minga na le te tu le trale le sui le fast le wa muso le se mantofi minga la pe o le sunga pe le sata ta noi fo le spe po kala pe o por kase nge po se ai nga lauti ia sarwa ia pe na no minga na lo manga o fast sui tofi ai muso le se mantofi mantofi te telefone ai no na so fina ska ka fa pe nga alo manga o Mana ia e se fo ia tangata. Te loa la sa e whapea ia polo tai vau ia
o le a maua I pe I tofi le ia o te ilo fo ia lono winga tasi le vaenga na awa I fo I le tala nai no tupe fo I le an tatou vesi ai fo I le vai taimi tusi le na lawina atu I ai le marili mai ia tatou ia a fai fo I la wa sila atu mo aftanga wale fitawi ia ma maftanga ia na me na sanga fa tai ai a wale sui wa te tauna sui au le malefel maftanga na I rol malefel maftanga I se tangata I to atas ia fai fo ila na pe ona mari sa noanga ale falfit fetalenga falfit e musu ia e me fai al palota na e se fa malo si wa me uma lava e alu fai nga palota a malo lava to e no fo tofi ia me resi me ia ele se kofio ko wa ngari e ko sala pe me le wale ni mai pe wa makanga ka mai tangata la le wa alu ia roa vai tangata e fia o I luma malam le tunu le ala o malam le tunu le tele mele tutupu mai ia mele tana fai sui ala sui e to vole matangata le me se tangata ai te ia tu e sui to fia mus ia pela se kofia la ko ai ia kofia me pone atina ai nu ia o te le iloa la wa fionga I falfitu o le o te tala no Atua uia o I le mea na e sau no mai ai nei. Ai le ai o te le iloa se mea I melpone la tau wha molmol. Ia la laua whaatea e sistoi ia o sui lau ale. Ele na pole mananga lauri le wa. Pau le mea na o ilo atu me le pone ia o le tamalea le whapea e tai fono I le sifo ia ua matau lia fo o me le pone le wa tolu ia la. Pauli me leo te ilo nei malipone ia o lea wa ai atu I lunga upenga te whailangi. Lea ngau te le iloa tata ia la taua. O au mai ai le siva ale toia ina le na o mai nei Maota. Le na o mai nei le Maota e asi le fionga tai siri I le taimi na ia nei tai siri. Ai o mai atu tu mai lunga fo o te le iloa po ina tu ai lunga le upenga te whailangi. Ia le siva Samoa ale tamana whapea o ia o le presidente o le HRPP Melipone. Ia pauna ni mea no iloa ia uia o le ua o I le whainga o le vaenga mea wha le vaenga whai il tautua ale whatuatua le na whai ta ia la tau. Le te whea tua uia ainu le asi me nā mea o le mea silia le na whanono ai o sui tofi. Tatia na mea o le ngalofa ma le mo mea na ia po le o le mele le o le whai atu e sui tofi. Ai musu. Ia o le whai lolo e palota. Ia o le mea na silina matanga. Matanga ia. Ia lai whapia sko inga ia ko le afua e pawanga ia pe o lauti. E mai la le pau ai. Le mele ka fa Samoa le mai kuku a fer kuku. Le ka mai la uli pau ai Samoa le fia mai foi ia pau a me ia te me tina ia alofa petu mai ava tulua ia fa ia le to le forma fonta moli foi sunga nu ia me se foi tato pokalame ia o foi tina o tato mafuta foi talona su mai mai fia mai ta fa mai stadia nei ia whaftai tar fia lewa I lo walo le talenga fo falfitu ma ua tala fia lo asfanau ia lo fangia le tua fa popo nisi se te lava wa tausanga le ato ai lo se lau tausanga aka am ia lava oi am ia fo ia I nisi na whanau mai ati oi I wai au lia nei tausanga e tele ia e mole atu ai le nganga fia mana nganga whaftai ma rol toa ma rol marosi ma rol mo whamunjanga nei whanau o tele lava o whamunyanga, na tasi lava lewa tuua, le maro ia ono fufuanga alofa le tua. Ia alo mau lava to vai tele lava, am ia oe e whamanuia na ia walo na isi o mātou, o le inyo mātou tina, ia whamanuia lava le tua, whangia a tono le tausanga, ia lope ti iwa, le leime uma, ia latu se sui en Maota, e pu e whale mailo, se lau tausanga, I fu le tausanga fōu, ia le fangia le tua mo pelo marosi New Zealand ia whapena foi mo muni mau e to anga foi le lotu whaftai tele tina ia le talana Maota Samoa Viiga le tua la se e tatu pukalame e uma leo ia tatu pukalame asan ia pese la le mo moli e tua ia lo whaanga le tina mtua ia lofa fitu
Petu. Ya lofa petu. Mai ava tu lua. Ya mes foi leu so ya natia. Foi o tau ai ngani. Pese lea mo o tau. Pa manuia foi lea tu. Al taime to tali mai e. Fa me ngā malanga tia. Tātou to e whailoa i foi. Nei tātou maota. Pe apure a lofa lea tu e mori ai. Lo so i fua ma so mātou wola. A lofa te lea tu mo o tau. Liliu mai. Ia o le tātou whailoa inga ma le hero. Whapea foi le whatananga ia vai vai. Ia whaftai whamolo whaanga vai vai. Whangia lea tua ia. Whapea na foi ia o na manuia fufuanga lo whapea nana e tausi loma tua. Ai me se fui fuanga popo kalame foi masaini mai moa tuele mamaro lea tunu i lungo televise. Tai au. Se fono male fami lute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese e kalosia fitu pe on I Mount Druitt pe on to silsila mama I moa mai ai tongi le maia la for mai ya fai wae sila tu tau fa vai vai pe ua tau mo atu se si o uso ya tongi ele upu e fa malosi ai fa malosi au ai fo ilo na olanga so I fua fa tua. Tanu ai le wa mafuta mai le tatou hero. Le fionga I le ali fai pule. Le fitalainga ia le ala le pule rimoni a yafi. Ia malo lava le so I fua manuia. Malo le tawata I le aspa I o le atua. Malo fo I le tautua atunu. I lau fitalainga le ala le pule. Talo fale pule? Hatalo fatu le anganga faloalo la wafionga ile ali fai pule la fionga le hero la ufitalenga le ala le pule rimoni ayafi ma lor so ifua manuia ma lor folau
Malo le tau ata i le aspa i o le atua. Malo fo i le tau tu atu no fionga le whaipole. Ia, whatara whātu ne fia while. A sapati ia, ua o fia fo i o toe. O whalongongo tu si fonga tau sala Samoa. Tonga inu, ia mes fo i le. Tau whaifitu. Tai lama. Ma ne ho ne fia ua. Toe atoa mai tau. Tau sase tolu. Ne fia fi. Halo, whaafitai. Ma lo soi fo mo lange ma. Ya, Leo ma anu ya pat mai tatu. Ya. Se fo muia la talaina con la opción de Faipule. Que lo ma yo ka ko mafkanga la sunga fascinda mo. Aka whaalongo kua ko whase inga oe a makalwa yaso ka mo fia la yo. Pa maka fia hongi va yaso. O mongi se pati vai ama. Molo si la fia. Molo si la fia foi la fionga i de di fai pude. Ia matau dia foi matau kalesia e tu la ilo se pe ia mas pati moleli. Yo. Pati ale moleli. Ia tato por kala. E fa fonga tu loa ia le mano le atunu ilo si fonga fa pe lo le o le tai o whainga po kalame. Mas pati mo hero. O le mele ye ua. O le tō tele whai ana i tātou. Au lango wala o mai. Ka ke o hoi apia. Ke wala o mai. Maro hero. Apea ngā ko lea whai ka whavalea. Ko whavalea ko blau sa moingi. Ai, kasi ai fo i lau finangalo. Ni mena sa o ke ngia ia o lisi tamama tua lisi kare siena na ame ia o te whai pese ai. Ia ua whai mai whalanginga masani fo lea nganu. Ia ua wawa ai ola. Marurunga kere whalanginga le mai o whai atu doi ai. Oe, ia le kekere kere ngā mea o whai mo fie la. Ia ua maro ke no. Makune le ia le koe inga o ke ngia whale ia. Ia o te mina sa tane no inga le tāu o nei mea. Ia lau a fionga le hiro. Ia ele se whalanginga na watu e. Ia inu upo to le fua ma. O le whalanginga ngā watu e ta maa ma tina ma tuan Maota sa mō inga le tua. Mo ila wala tātou te tantanie. Ia e whinga tālo lato mtu pala mo lato nganga tō. Wa tō atu le o fionga le whai. Tai dawa. Ia tu sai foi tu langa le toa lo roto e fi nau le ami tono le tua. Ia me me ane ua whapeta ngata i o matu whase ia ele ai. O mea ia tō tino Maota sa mō vinga le tua. Ta māma tina e ona leipo karame. Ia pore tu langa na iai. O fisilia ngei le fionga le tai silia nei. Ia fo le tatu tatanonga pe se update. Le o fionga le whaidau tusi le ban whawhai. O fisili le fionga le tai silia nei. Ia. O fisili fa pepe o fisili pele ia no fa longo na a ratule ko van sili asile te sili o fa pesot o fa kawi le dia le upu fina le ftoi fa o la kur ko van sili dat we asi tu ko van de afina le te sili Ma lilo. Ia se tala fiena ya mato fa o fe tawi fola o fiu atu ko van sili fe tawi le te sili ia se saunoa. Hawhitai ia tole forma inu. A me whai whawha ngā tātou mawhitanga masani rea fiaki. O e te lenga whaifitu. O mea ia te uwhi ngā mālo. Man tō fōi le tei fōle na whio mai ia te sinda ni. E sa fōi e whilo ai amale. O tai iu mai e nā fōi ana pō. Nā wala o mai. E ai rea wango mali mato. Me sa whai ana pō langa e aru wala o bia le. Ampasa o. Wala hei komisina o. Pertania. O me fa pene, a mai a tai mai fa. Langa ta o tele tai le tu ngai. Mali. E fa ta o tele, e fa na malo temporas. Langa o lai lo la to. O tai le tu ngai o pale o potential prime minister le. Langa iluma. O ia le o pa fa ngai ya la to. O so le tai le. Ya me se la, ele na tai le. Wai hal van no foi a Samoa e lua. Pien tatou tal no pia. Ma tō foi o lewa foi na le tua ngai. Mua. Ele masani Samoa tūlanga le wel te minei. Sa ia tua ngai mua i te mia o e foi a le fionga ia tupua.
solo mai ama mea ma na vai e mo ia I tono le palemene te mi e fai fontanga e se do fi fa longo fina ngalo fa alia ai le I va fa pesa mo ma istu langa va ia le tunu te ni ama ia la ia te mai fa fu ele ngata tu la epa te tele tuangai tu la epa o tanga tau sila fia la langi atoa ma os palemia peto sili leo na umi Samoa mai o ia le tua Samoa ma wolunga e tu la ko Samoa te mini mai te mo to filau la fiona to ali se o mai atu le ko vole lu su tau sanga o ven palemia ele e tau valea e pale tonu la tonu le Samoa o tanga tala le o mai e fia va ai am fia ia tu le epa ma tu o ma le fast food tau sanga taluai ni Samoa ma lu su mo tu tau sanga taluai pa o le palemia e lo e Pacifica to ma ni Commonwealth ma la lang ma dia na ele ai la se si ele fia lo ia tu le pa ele sta la vani ai na dia ala la hola le fia mal ko van al mata no fia la o levanta pule le mato asinga si to in mai ale le po ai avoka ko kilo fenga me o yete me ka ko pe asile fenga mlanga ko van langa sa le me hol te me tau sanga telena le ma fenga yen fenga me le chapipi mana tu le o lima tau sanga o tu le mal ko van le ni ia mai le lima tau sanga ia tu le pasa la fino ma tu at ia ma o fia le a malanga ina o mato atu asi le feres falele tai mo mal fa tai mal fa malo ia mane te o pole fia ele ai e ina ele swinga fenga malo al ma tanga ma so no wa tau sanga ora ka fasu tau sanga tanu fa a mataina mai to filau mai chapipi nei maftanga pa valata ele ni me faula e almela fa tai ya wale sa war ko van malon finangalo mamla me fia o me astule ola filo ia tulang leila me masanya e mai o porkiki forsa mo ia le tão fai petato tato tano pe ser porkiki sa mo tulang ese mai porkiki ya anyu sila ma Australia mai se tu o porkiki ia tato está fato e mo ia o porkiki o mel palang ele nga ufi ile anga nu ma fa ke se no tato porkiki ele enfrenta vai a mei eu fatasia e al tulanga le fia ho le ama ftanga ma le vai aso ia nga ma sania ma afta yo le fa wow el malole le nei e menta mo mata mai te no le chapipi ma pa wal me na fa le fina ngalole o le mato te cha el filo inga ka filia ia ona al fa no ona o le fa tau ina me va le oi ali pata wa fa no te inga me va le ina ia fela cha ia ye so ta inga ma fi malanga inga langa te le so swani mo o amita sa mo nei ta to fo o me te ta inga e fa ta inga ia te langa te chini pia Amerika Samoa na tu Amerika e mo ia te ia mai fia langa mai nei malanga e pa wale o me no ta o film le vale le ia per vanga le sa mato langa del pole ai mai si vai ngoma ia ne fa stai mo fa stai le fiona ko vana e malanga mai e male o mai ko ia ma ne fo mato fila inga malanga le afia mal fa lo ma do na fa o te lo le da finale tu langana a finale nu so no Mike na okay eu te lo tu langana le pule le nga fia fina ma to mo me ole anga ia le foi wa tali tonu foi ya na te simena sili le fionga le te sili ya nei ole le upule na va ai lunga le fu avena pole pena le na va ai tole Atua Samoa Atua Samoa ya o te itai o le vena te no foi fafo le ta te al esam Samoa sifo ma Samoa sa ya le o ta te no le ya le se pa langi de mamo o Samoa sa ele lalo Amerika Samoa sifo ya le wa tuto tas ya le na yelo tato fa pia wa se le upusifo lo tato ya Samoa le we temine ale o fa no tu lo ti tu mena va ye Atua Samoa ya si le tu to ina fa meto ina ke le lo po le ngai ya professor mo fuma
a le faigofia ia o le fogolua Samoa e au ia o le uso tutuina ma fena le ma tatou sifo ma sasae o le o uso Samoa le ala te manatu ia ka ke ngofo kwa le make sense na fu opo aina Atua Samoa ia ele se mata o fina ai ka ke aka I fina le ia ta ita wa leva na tai loa winga o Samoa ta te le mam na ma Atua Samoa wa ana fa pe Atua Samoa fa pe nei wa tuto tasi tutuila ia ana ngana Atua Samoa le pule me le maro tele ia se va tele o tato I fina le motu salaya ia poto tuila foi I po se tala na yo le aso fina na ia sa ho la mona ho na ia e pe ia tau ia o tamu fai se ingo hule li fa pe o la to suia se me o le nga hole tamu fai su se me fai mai le pipi o le nga monial na ia nai ma o le mai ia wa a to sa mo ta sa sira pe sa mo tas ia ma tuele me fai e fai lua fa nga malo es e ma tua se ma mau al fa nga malo Amerika sa mo tato tato so ta inga ma tato ma tanga pala inga ma tulanga uma ile tavaya ai au le tenga malo ele mfaila ele so po e so swani tão foi na lua fatasi ele nganga na le amanino e lua sa mo ele tas sa mo sa mo ia to ele tino ma loto ma ho pau e ma tu ma langa no ma fa ke sa ele aina me ana ele tau e pe ale ngana ila tino ma la ho ma tau ia o tamu fai a suise ngoa hulele e na ifa pe o fese me fo ia ele ai ia me ta ia isa mamo tatu tangata pa fe ngo fie me umai so soni ai tatu tangata foi o loa me tangata fe malanga ma do me ta wana wa o le vai so nei le te lua ele ele a unga ma e tu yo lua po me le ia le o wale to ami ma wa komiti le verso nei ia sa wa uma na vil ma tel tu sia ia ma to o pole ia ele tele ani ala to sili ho ka pela uma tal no mo mo e to me fi lo pola se mai lo fai fa ma u fa sala so ia la wala uma ta ia ma tal ia e to la ia ta to ta ia le la so lua wala fa la to li pot ia la uma ma to ave ma o tali ma fo anga ia me se o le famsinonga wa sa ta o tal paula nde sa mila tal no langa o to na wa una i famsinonga e la va se o to famsinonga ana wa una yai le te ma ma to al fa anga so longa famsinonga ma ben tupu famsinonga ma tala sa fatin sa faya ma ka cerca al kolo yang fa famsinonga anga ma fa ko ese wo uma ia le ngo fa kule kala ma kolo ia le fa ko ese le la fa fo masa mo fa ko ese ko parmi ai le karia ia le mela na le o ka ki fa pe ia ka si ia ka ko ka po ia so no po la se la ko wala o ma ave ma o fam tolanga male so ina ia ala ho ku ia yo la la to fina ia ka ko ka dia po la me la o mai le so no awa pe no tal no e fenga ta ia na fai se fa salanga onga ia tu lepa no wingo no tala o tu lepa le fai pule hoi ni o tu lepa o lo la langia toa ma dia la io o ai le kana le kai la langi e ke kala mo ai e ka ku le lo ma tang e lo ma ka o le von kai o le i en ma ku ke lo ngai ya stadia e ra fe o le von fa no pele ngo tu lepa ko le ia e te ngol malo ele o le silame o le ala e kilo mai atu nu yo la langi mai ni o le ai se le o kurkule au pu ai la ma ko ia o al men o peno tano o ke mi ko le mai ni fa a faile se cocktail po se pata singa Australia New Zealand America perkangia sainga a ko o mai ni e vala o dia kule vala udia kule pa me umai ko sa pele o la ku mal par mingra sa spe vala udia umai ku ngi asia ko la ilo e kule e ku ngi ele fai mai luma ale le te lo
Kalau ke do langa ile vale. Lai malama o tunu malama. Melana fatway ile senga ta telemna ngala ko soonga ya akar kong ya ola wa tala fa ye a fa yo ku ola fa ye me ka ko ha ihu ko fa le malo ka ki ye me ile se me ka ko mo wa O le tāua fo ina o le o tusinga wha Peretania le awhionga i le taitaisili na e whai. E wha mana mai fo i le lalolangi a toa. I le sori wha avai ma le sori tū la fono a e ope e fo. Ioi. Awa le se tala vane ai. Ilanga le mwhai ona la tau. O la usi le fie tau na nai lalo le. Tira le whatsa fio na nai kia. Ele mwhai ilanga o ilunga luenga atu le po ya samu. Ele ka kele ka kalango inga le mbakau. Kwa longa. Mai le ngā hui leo tue ngā solo meu tātou mai whaka. E se kalawa ngela tala nei a tū man whaka mai. O le kua kele a o si vaianga le mai leo ngā solo mai ngimpo o. E se ale mena man o le mawhauwhonga ma le tatonunga no mai malatu. E se le mea ngau koe fo iaku malako. Moi le. E oi. E ai e se kala la halawo mai ke kira ma vavai. E kua inga. Tua inga te tele ina watu. Ia lea. Ale maria la malanga la inga le tu na kupenga fai. O kale ko fa longo ko ka o nga o ni fangua mo fangua a se ma nga o ya. Mo nga ko fo ai ko le pidi ho le lance tairo spio. Ma lo se ko fa varia. O la ko wa le lo po ai se me fai. O le lo po ai si kala la ka wa le nga le malo ka lo. O le lo. A ko fo ko kala ho nga me o le o mo ka ngo inga. Ma ave con palminha mo koe suia ia ele. Ela kore. Whakangu mea ngā o matanoi. E pio ngai ngai e tautano pen whamanaki. Muka ko onsai. E ma koule. E kulango i eile. Whainga malo ni vai tau. E ke leanga i mea hoi. O lea no te nopo matau. Ia e le ngā teina aru. Lalo te mawai ngā aru hunga tau soituanga. Isenga yo ingal malo fai ai me se tono famanu yanga tanga swenga rungal malo ma se so swangi a fai pisinis tanga tala hotel ai se tulang o ai I teimi nei sa mama venga taluran ma no mai tono tau sanga nei ma ai mele tu pole se tulang wa pena ai malo ole ai ka ko on sai pe le masalo le manere le ka ke dunga le media fai na balanga le sunga laudi malato ya te le nei pesi ta wa fia batu fo ye wa mo to dia te le temia te le pesi le fiona te siri a pe o fata tali la vai da o fiona le hero ya pe o fai le tusi ole tu langa la le no vai ne na faila le malanga le a fina le fast o I melfone no fa no le mane la un le asi fai au le na fai lot na pa na me na fina le la un fai fa pe le ato va ai ina le tala le na la tua fina le ya tu le atu ya mosia ya fina yo sua po se adwe e vai shaki de mo le pe a sa fa mai pingi a fa mai a stanga ta bin sau ai fa mai na ko feto ai ma sau ai a fa pe le ya po ai la sau ai la feto ai ma fina le a to fo I tua e fe lolo le vai ngale se ye me la to ai o le loa le tele fa fital manera na un fa ya ai o le mena na o tutulia ia ona o le faifea o le faifea wa le tua fe tofina tofi le tua mo vinga e ale ta la ila mi tono le tua ta ula mi tono le tua ia le wala tu faifea o le ta ua le sol fa vai ma sol tu da fono le vanga le ma mele le ai fina le vesi le tunu malai ka kaso fuang ale ka fa nge Pio na la te fisili fina le pole a ele sa na le pule pe o le ngaki nga o lo fa pena o nga mausali e kia polo I te tono le portike Samoa pe o le tulanga na ya sa ta vai la vai mal fa no ya o le fenga renga le tuala le pule o la to vai e fai fina nga lo le tua ele to fia la to se pa fa fai po se
tofi lātou le tua, e tā lai ia le melo tupu mai. Ia pere tarana wa fuana whiatu le whamatalanga le na wo o le whamatalanga. Le whata liu mai ia le sunga ia le pitalenga pole whalifitu mai lana ala te whale aswhanau si ono tua ai New Zealand. Ai maua le whamatalanga. Ua whaisunga kofi al whas. Ai musu le kāsingi whingare la auri e sema le kai whong. Ioi. Kuri whamalo si lo? Ia ngawhi whamalo si ele si whas la ko pāroka. Ia ma mese ai. Pei la tu langa na le tato te sai idi po o fea me le iei le ngaki ma losi le se mo ve besi. Ia le lati nana i doa wa le sisi puro to toi. Ia on le mo lo i tato pili. Ia ke fai aku a la pule so wa va le tangata so le pelo lauti. Ia. Ke o foka o ke le vale ai. Ia ale ke le fai fe au tangata. O sa o le lea. O sa o tala to ina. A fa sukar ko ina sami so Maria sami. Ya mu ho ye wa. Pa vele ke kale, wa ka ke ho pe mo to wa ai. O ka lo fa ne ka. Ka lo fa. Mai ka ka. Ele kulanga le o ye. Ya ka ko mo fom til silo ma vai. Ya la ngai mon ya. Ele ngata ho i. Ile va ngale. Ya o pa si au mai la to hui. La mal ma. Ya, ele o fa uma. Ke o kulo la o fena lunga le tua au ila tua ia le fa ia melni ia ka ke lo fa ia ka ke lo fa ia ole fa ia la mi ko mal la ko bala wi mal o fu ia tuto tasil o por fola le ola ko spiritual ola ko me fa le na me fa tino au fa le tino tele ola to mi ia ka ke lo fa ia ke le pole ia wa ia e ko sili yanki na ina vo ka ina ko lo mai ka ia o titilo atu fo ia o ma ona manto tatale no ai wa no ofisilia tele fo si tala mai santo fa le anga wo le mali wa o fai awia le e kalesia le mato eoti ia e talva pe o fai awu fa olaina ai saule le launga se ona makua ko ilalo ala unga ila wa ia fa alongo ele fire la wa expire au fe awale o ti fire la no mana tu ila le tala fo ia tasi fo ia apostolo tato fai mai ia o tamana ele taia umale mamado o fe au ia lango ina mia fa le ton fa pe mai lo ele o tamana susa o tamana ele se ngama le transfo ele ko angai kolengi te ia walo fale ia yole o tangata le o le coach fa pe le ia tauni la o taalo la wa taalo ona to angai kolengi ai le lava tapena ina le lava tapena ia me ala le mo fa pe au le tumu mai ona po ma wa mawaton wa ila uli mo fa pe au ia ma kwa ia no sa ia la fa mai e lo ma le perka kwa fa vai ona fa vai le tu fa pe o i sole le fa ma via le tu ma kwa expire o ia ora uli wo mo na vatu ia lo na matu pala tato por kalame o ia ilo na tikiri le malosi na fe ro mai o le la mo o fa ia kulo le fa ko kala me le fa malu ta ia le fionga tapa o fasina oi o le ala mo o fa no ko la wasale ma fa ia ko on sai ia o kai mi ani so kai mi ani sa o ia tele ko la ke siano termine na vai tau e vele me moni me se e vele me se me sa ia o kele fo mala o anti ke riso la ko ia e mala o ko passe mai purpuru ma moe o ruko fe ai me ole ma fa na pule na batu se manatu le pita tano to itato ia e batu fo se ngona mo Samoa Viiga ona wa ia fai fa o la to ta ia le fas ia wala to te ia le fas ia fai to ina ia wala to te ia o le ngol fa no ana ma fuaena langanga ia le fefera upo le fe pa ia le Atua le fefe fo ile tangata musmuso ile nganga le Atua ona se tu fa no e o to finga le Atua e le to finga fast
E le tofia foi e le tua ni fast la to te tofia pe la to te e mai ni ana au nei le ai na tofia e le tua ia le fai fai e ta lai le mi tonu ia ta lai lo na finangalo ia an mele wa tau so mua fai fai na la to ta lo mua fina le te te ingo vainga fa fai po vainga ia no sapora vainga sapora ia per tu langa na wa langa ai se mana to moto sa movi ingo le tua fa manatu I faifia a fai wai loa wai le mana to finga le tua fa ma vai le ia fai do matai na helu no le ke join oi painga Ale fez cura epa ma ia o turanga na wai o me monia ia ka to ton wai pe ona a fa lo alo tatu tu ama no pe ka u fianga ngo vinga o ia tu le vai me uma o la tu le vao o ala va finga malo me uma la to e maluai ai maluai ka le sia manu e la to fautua ia ka ke siano mo falenga e o le nganga na la to la wina na ai fa lo fa tu au pe o sa ila oi e o kura na luanga le tu esa fechanga esa al poquito yo pa fa pe fa tu au wa ele te tau fa tu au ia e o le si vai ngalo nga ia sa fa nga si au nga o pas e la vai ku ala fa so mo le kali si el peli cha pi o ngale ko kele se peli ia Willia ia o kala ai makua fa o kala ko ala ngai matua ya ka ko ngi ma ko pa ko mum au ko fa msi mo al fi au fa msi no le tu al fi au o le ala i ka ko on sa ia ta to am sa ia pe no fa to le ki o le au nga to nei no langi ka ke o lai ta to o lo mo le po e oi ke mo file mu lo mama lo loto file bu lo ma fa o la sa o mela fai fai ke la ngonga e oi o me e fai le tu sai mo lo vala wina o le ke fa vale anga tanata ma fa nga se le sua po le tu i meni ia ka ke lo fa fo ai au ai si we mo le ia ai oi le ia o le ka ko on sa ia e o nga ta tu tardo ia e fa ta fo yon tato o le ka ko vai ai ia aro fa no longa na ia pe o lo ka u ia ai ka ki ia ia o le talia o le fama vai ma le ngabenga ai fai len mutai fai len mutai kai fas kai de ia ona ya so po we la fama vai sa pa lo que le malo ngale fai pule lo le fai pule le fai fe awa ku wow vanga ia ia be se lo to fai fe au ia to fo ia le la lo pa fa te me ese mamá no le tua ia to fo i lo la ia pa fa asa oi lo le como mo kamai anka ko ngofu ai ai kupiko si la se sa nanga le no oficina te si di wa fo ia le si di mano lo nge kama olo ele mano lo nge ka olo o to mai fo nga lu ia fa mai e le se la va lu nga lu ia mana o la vai o le fa punga le inde pe yo lo wa maka nga peki mai olo ia fa pe e finale fa inga ia le fiona te si di le mela le tato lo foi la pule ia o kama malanga ai fa pe ai fa inga nga ia fa ma vai ia fu fa mo e fa ma singo si ia ke le manga ke kari mai ai mga fa la we lo apia ke oi nga ma fa mo aka onde fo fa ka ia ono ke va ku po so ku i o ala ku fa ka ono ke fa ka di wala pe wa anga i o le fusuanga vole va fina pa kuno apala ia afia mai ngai finga le ka no fa mang vai su de no lo i ko i yo la o manga ve ta le toina i mai le foi ko ina foi la ko se o le me el kala la ko foi holili if you come to shoot set up and shoot hello ko sa foi wala me nga ke ke foi mo sa fanga se fa sa ko lo ka na pa mo ai o la wo ka ki te na ia
Wa fo na mele ku fungi ko le forma. Ai no. Wa mo kwa o sa ili po le asinga me a ho le a. I fa wala le mele le mo la ko. O kala ko i. O la tala. E se lo sa kala ko inga ya moria. Wa wale lo po ame. Pa ule ma se me ho me la ko e mo ko inga e. Pa inga ko moria ngar ko. Ya le la o ma lo kala ko inga. Si a ho fai. A ho fo lang ka ro e fai. Wa le mo ke mo fo ma ko mai sipu. Ele fa pe o ma ko al kamala ku ye. Wo vaia ko lunga lis keminga idunga a finale lo film hero wa makwa pe a o de lopo o fe o pe le o lapi le o lapi le na fa de nga ko ia le a finale le tunu talwai e wa pe le pe o va ku o so me foi ia is foi kamaya le ya melima ya nina le mo fa ka lai ku ko mo le film pa le tua ia peitisi o le me mongi ma le meoki. O le mera le whaid whamatalang. O vai etu foi. Wa kusi mai foi lau waka. O la ke uro le paipa. Whapea. O la ele paipa. Oe. Ia o la sila mai ai i la ko whasalonga le ai whaia. Whapea ai woki ako o la pi karo whai o la pi. Pia sile koe i pepelo o la pi pepelo. Whina le mea fauvi o mai. Ia le tau whale nganga lava le mea sili lava la puli. Wa le ai ma se si e tui fia whai tau iai. Yoe. Ia le ngā kongo. Iwa waila. Ngā kongo le kau whea koe lau tala. Yoe. E kongo whea koe lau tala to le fōa mai nu. O mo kwa ai ngā ai ingo kaka i re koe si karakara hongi si ngā mea. Ma wale koe kara ngōwangi si amo ngā mea. Wa mana Kei mai ngā ia tau. Ma koe ngi koe kara ngoa pe whai kau ia mea. Yoe. Wa mo la pisi. Ya wala o makolo mo kaka hoi e linga nuenga makaka fia peola kaka kala pelo ya kaka ngai fia ngi mea ya wa o le me hoi ai fia se pelo ai vai a kulo a le fio ya kaka ke ko ia ele se me ko ngai lo le ai ke nga me pelo angi me fai ya ka wa la o fionga mal ko fi fai ka ia o ia ke o fi de mo fi o ke de mai mo se kai me lo was fai ka o te whaalongo ia me. Sa o le lei o hiro. Ioi. E mai mau. Ia kusa ngai kilo ngai fai ka o lapis. Ioi. Me mongia. E mai mau ai o mata mai mau ai lo teimi. Ioi. Ioi. Ia. O al kako kalongo so ai ngimia. Pla fa tela ko la e wong no fie fiele. O ia fai ka ka ma ko me telo e fai. Me wala ngai chau e sa o tal no tuai to le foka ko por kalame mai nu. Ele mai mau so kai mi ia lapis. Moi le. Oi. Mai pe un calon o sport que lá é moquea. Se ele vai e fai. E vai e fai. O uma coisa na cala fa Samoa, fa senga fa espanhol que ele poli. Sa o le lei. Moi le. O le ala e ma foi na finane na tanloa. O a uia matua wa tele tu singa de ai paule mena mana finale. Ona o le tato mele le na fai ya tu le epa i le whenga palota taluai. Ia sa tato le ango lava iai ma sa tato le manatu mawhai. Le ala ua ulu ai le siama le tangata uma. Le tau whase lea. Le ala ma fu ai whina le teimi uma lava o te kio lava i wawai. Le teimi e uso mai. Ia la fui wa sa whapenal i la u tantonunga. Ia matola i le autustala. Le fai al matonga venga lea o le tama fai ia counter atu tangata nei ia tau fase langa le pose tangata nei tangata e mo ina mana tato te le tonu ai awai ia tangata tonu te pelo sunga ia lau e tinanda to fai ia te pelo lau ai a pelo lau ia le afi mafo tangata e te vai atu ele due ulo tangata ia ina le talana e mafo ina o tatanua o se mai pipisi de la way te mina ia la pule lo film hero ia o le matua i le leia o tangata ne whaingo mene o whase ngole atunu ia pe o le mena e malosia ia la fuina Maota Samoa ingo le atu e ia la to a tau dea o le wha mana manama ia e wha marurua tu foi lo film hero wa ta watu langa nei ona e tāua ia ia aua nei sau tau whavalea le sau pēa ma sau pēa. Ioe, i vai ane lava o tātou whapea, aungi koe whai kausia si ngā la pisi. Ia lopo la pisi ngā koe ki kō e fōi le ambi o tono le atua. Ia, pio le tūlanga nā.
Ya. Moni au. Telefone sa ko dan. Por me hole foto me ko isi va ngai. Por kalama ia fai ele. TV2 si hole kalesia. Por kalama la uli me vai ka uma kikire ma ko lo. Matali fa sa. Kalau por kalama si lo la por kalama le fai mai uma. O ke lo kan kala kan mo mai. Te taulang da totali e. Nanga po kalame lau fai tangata kai pe ho kama yo iti ma le auria o isi ka kana ngai askari e pe mi koila kolai. Ngali la. Tangata la nai ka wanta to pasa o. Nanga la ka ki vai ku folinga, ma la ko kala la fai mai. Au kanga ka ia le la fi mai kua. Ia pe la ka kala ngai ya cha uia te le pa ko te le o me pelo. Ai lo ka ko ngale. Ai nga ho to nga lunga na fai sa ho ya to. No. Ala nga le fai mela por kalame ya lem ka kilo ko fai mela por kalame e ka wanga ko fasa o nang o tanga na le ko kala se fa lang ho ka ko le fasa o vele me mo i wato me nga le tu paro ka ruai Ma lo la. ale ala o le la o fa ke ni o le lo po pelo o le lo po o ke lo po fe la o ele me la ko pelo fo o mo pelo o me fai o mo pelo esa oila o kana le fai so ke pe a kele mayang pelo ya kia. Are fai mai se pelo ile manga ia nga pelo. Yo. Na sa orkala le al mo ko no fai lo ko ru ele fias. E ka o so mo kala ko ina va ko lo mo fa ta e ke ma va mo lo ke pe. Pero malo le ro. Malo sa o ali ro le. Malama. Telefone esse é sil. Ele é esse de para me ia ele o tá fio esse da festa não lá o tá la so lua la so le te lua ele la so lua le ya la tu la festa da se lua e mo se lua e mo e tono al fondo ya na va tu le festa de tono na va fa pe tu lua ya ai de nganga mo dunga mo le nganga fia lava le pule ya ele umal fia tanoa ma la o fiona de feira tusi foi ele vanga fa fai pu ya ya tau tangata ya i foi manato e fa to me foi vasenga isi o matu vasenga matu ala do fa ya ole le pule au nei to isi si me te foi la tu fa tu me foi si me ele la le mo pa lo ko ka mo sunga kofi ia le o fa lo tua le mata o mai fa pe o mo sunga tofi fo el tato ma to va na ina me pone o ku fa kasi le plu hatma o se hanga fi le ma le nisi fo tato va na ina ia mo le toile hanga fa tai ma fi tele hoi ile tu langa le ala o le ia le fioma ia tuala tawilili ia pe o ia le tu le mai ave am te fono oi fa fikai oi na ele tato va na i me pone ne tu va ta se ma le plu hat ia o se tu langa fi le ia ma se hoi la to mai tu pu ma tamali mai la to ro ngalu e pe ma la ma lo se ne va fa fai e la to hoi sa tu lai mai tofi mai la to fo filia ia o le nga fi le ma na fa fitai e fa va to fa ma nu yana hoi to tu lai mai ia ave ma ma lo si au tele mi se tato tai ma tato lo tau malai nei ia il tato ngalu ngolo fa tu nei wai al mea ta wale nei to le forma ese le ngata to por kalama nei fa fitai ya le sta lava nei ia ma so tato au lango ye i na ia Australia ma ni sila ma se va na la ngi pe o ila to yo le fai mo tato mo au nei tai ni fa ma malama il telo na tato tanga tu lango ye ia tu lang fi le le ne fi ya le ho le ngai lumai ia ina i mo pel ma ponga ma lo tele si nau ia wa ia ho si sai li o le am tonu le cha to nu ia ma le va fa fai ia malo sa no e la ofiong al fai pule ia masalo ai se taimi ona fa tau nu mai leo se fa linga mai i le grupo me le pone pa fa linga le tau nu mai amato o lato fasilanga lato siva ia le ana o ta mana fasilatu lato siva le na a mata lo nuingo la matanga le lato tu fatasinga ia ai ma lo lava lio ia batu le aba no mo le tu fo este fa tai le fionga i fai pule tu sai fo i maltato maftanga ja fa tai lava no
no fionga le hero no fionga le pule lo fitalinga foi le au tustusi le tatou vai fai ia ma lo le fai fa la lo foi ma lo fa so le fia tatou por kalan ia wo fitalinga fia lo foi le fa lo atu ia wo fai foi si umi tatou tele ia me se a le tu fa lo fo lo si por ma le e tai ia wo lo ngona la fia le fia mo foi la venoa to fa lo toi lo si fo ia o fa la lo foi ta la meni so vaanga o lo fia beta to ia ta mam sina ma tolta o la to mun ta ia pele por klame ia fa fonga mai le aso me le aso le ngate le sa le sto nai ia o aso vai aso le salua va ver le stof ia lo fa pena no nga lu ai le fionga le ta pa vasina to le fo ia ma le ta mata el mota ia lo tau longo pema fa la loa ia me lo tupu il malu le tunu fia pe fa fonga ma tu mata il tato por klame moni ai au ia tato por klame le o fa la loa na lang ia nisio o mata polo tupu pe ma fa la loa tunu Samoa le ngateli Samoa ia me se so se vai ngon na lang lo ia le o nanga tato mo Samoa vinga le tu mele fa te le ftalenga ia natu ia le ngal le tu le va so am tali e am ngal ia fa pena mo le tu so fu mo le ia ta sia ia le asolua le wa mo tala lu to ia e tono le parlemene ia mai lu tu o umi ia ta sia ia fa pena na ni mnatu le ia mo fo le ola me malosi le ngata i lo ftalenga ia mai se foile tai tai ma fa po faile le te zesili ia me se foi le va ngo foi pule lima tamai tai le tatu va fa fai ia fa pena mo ni telne fiafi i ma fa nga malonga ia lima fo ne tu mo pele malo se telefona ai nu ia wa hai wa la por clan fa wa o tatu por clan ne ia ma ia te ne ia fa so foi na ma ni tele ne atia ia fa malo te lai lau renga fa fitu wa holo fonga fa fonga ta mol molio fonga fa sina mas fonta o sala por kalama le fe fi fonga ai nu ia ele ai le tau fa tai mai ia ole nganga fa tai ona le mona mato wa noa e ka o tele ia wa ve lava nei por kalama ma wala wa tele na lama ma to volta to fe au ia el tato o nu ia tato talia tu tu inga ia mas volta to tam faile fa tu nga wale le tu nu o ta o nunga lavo nei fa moi e toi foi Samoa al tu lang malu sa yai ma dia da ia na fa nga malo mal file mu na masania ona o mo tu afe se ai fe vai ai ia ona tu lang o yai pe on ta tu tal no ia o ai la fa nga lunga tofie le tua ia o fai tu au la tu tau ino sua foleli fa nga ai pula ia o se tu lang fa no tele le ia fa ma wala lo tu foi fa maru la fa nga lunga tofe le tua ele taia uma ila to fam talam ia semana ia ai lo si le fie la wala le ta tu te vai fa longo ma ta tu lang ona ti na ma fa no ia va ema dia e nga te ile ia o na tu vai ka lo fa so ta tu no ma lan tanga vai o to ia o tu ia o ka lo fa le o ta mama ina ia ta lo fai sa awal sa nga ina ia me ia ai uile ia ele vai ele vale ko ta to no ta to le ta to te vai ta to matau ia ai mo le foile fa to senga mal fa malulunga signe fia fisi ko la vale o le tau mali fa fonga ang ia fa maru wat fa tai mo fa malianga mal tapo inga ia ta tu ile tu le vayas ne vayas o fa solo el pokala ile con tanga al palmeni o tal ton ia o angona foi le fiona al fontalai ile tu lango yai mai ma tu te le fa ia foi tu lango ia ta tu fatashi ia ina e tato aulia le aso le fia ia mo se unga tato te I love mo ele file mo mai le ia wasa mo man ria fa me tu le neva yaso
na i tatu tamama tina matua la tu tapuinga ia mai se nei whanau ia onga ma lo Samoa tu lang whalupi ia whaftai tere molo o amanoa ia tatu tue whilere pistai mua le lofo malanga le tua ia soifo ia Whasoifo ia. Toi tasi minute o na tare o le tu la iwa i sini au se tāria. Tātou po kalamina ma le fionga il fai pule le whetalainga i aleala il pule rimoni ai afi. Tu sa fo i ma whaarua lunga tātou po kalame pe o na masani ai. Ia ma alia il whaarongolongo ia saunoanga le fionga le li fai pule. Ia ue te pole. Pole ala valtulanga i ai il palimene ma le fai ngā malo o lo i nei. Ia i tūlanga le whitaui ma amionga le taupulea. Ia e tu ia tūlava i nei Maota Samoa Viiga. Le tu ia tupea nei Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia se i tau whaini mea sao. Ia tusa le lei ma le whinangano o le Atua. O ngatasi le upu whatu Atua i le Atua Samoa. Ia e mei se fo i le whaavai i le Atua Samoa. Ia ma amionga ia whai tonu. Ia awa le pole lo fionga le li whai pule. Au whao pinga ina lava i le Atua le tātou pokala menei. Tui atu mea sao. Tui perfeitoa. Pe ona masani e pese tamaiti. Tui o aio lo oina. Whanongo. Awane pisa. Ia o tātou pokala mena. Ia e lea tātou pese lea mo le fionga le li whai pule. Le leu mai o tātou talafou mai Samoa. Whai wina i fo i tātou pokala menei fia. Right. It's a
Fitu minute ua te ai nei le tu la i vai sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langi ina le au fai pese e whakasa mai i sa maunga pe ono tau sila ma mai moa mai ai. Ia malo lama le ono sa i le mamalo le atunu. Malo fo i le whaafonga mai. Tai fo i le tāpua i mai. E talua i le tau so ta i atu lama le tātou tu stala i Samoa le fionga i le ata noa te sa. Ia po le loa po ka angulu le tātou tu stala ua. Lewa fo i le po i Samoa ia ai. Malo lava le ono sa i le malo le atunu. Ua ni ngalo ia le asto nai i le itu la sfulu ma le lua. Ia o le atala alo ia ai le lipine ma o le CD ma le DVD ale e kalesia me to tisi so faatasi i Kepramata ia mala au ni le tuatusi le limas i Ken Liveo i le tuatusi limas fuluma leono Barina Street Ken Liveo ia mala au le numera o le sunga le whawhengainga ia Reverend Filiki Frost asiata i le numera le o whālua ono malu tasivalu tasi lualua o whālua ono malu tasivalu tasi lualua ia e mei se fo i le siva a le grupo le Melpone le HRPP Melpone fai le aso lima se funu ma le tasi ma sina fo novema so lima novema i le itu la e ono se ia pa ia lava ia le taiao ia luas fuluta na le sapa ia sfuluta la le urufale ia e fai ana i le tuatusi lo sfulu ma le ono anga i le lua se fulu Stewart Avenue i Hamden le me fai ai o le tua ale telefoni o whalua tasi lima valu tolu o whalua tasi lima valu tolu tasi lua tolu o whalua tasi lima valu tolu tasi lua tolu feso ta iai mo nisi o whamatalanga tanwai le wa mafuta mai le ata noa te sai lunga o tātou wala ata i le nganga whaaloalo e whawheloa i atu whionga le ata noa te sa ma lo le soifua manuia ma lo le ono sai tan tonu fo ia o le ua pe uma le wa waso fo o tau Samoa au lo e whatatani mai pia ma on sai mai pia wa tātou maftanga i tātou talafo ma lo soifua manuia ata noa ia e whapena whai ono o whataro whatu le ho i vai ngō le siafi i lau sunga anu u lau whionga tole a fōa ia le paia whai o lau tō lau i zineitu lao le o le pō ma le paia maulungo le tātou tunu ia o ta māmatina mātutua ia e le ngata i lea ia o le lavolo le tātou tunu o lo o whapangaponga ia ma mai mo me whai le zineitu lao le siafi e whapito ko i whatalofa i lunga upenga te whailangi ia o lo iei pa ia maulunga lau tu le porokalame ia o mori atu ia a mo ngā lofa ia te uto i me koi vai mo ni shafi so i fua manuia a enu hapena lau a whionga tole a fōa ia me se fo ia o tātou le lau ia o le tātou porokalame i nei shafi ma lolo koi fua malalangi ma ia malo fo so fua ma le langi manuia a tata no te sa ia lewa mai mo atu le malo le tunu ia ese foi va inga o fionga de leitu la le afias ia pe ila mai lumo o fodina a o tua o lo papenana fa malu mai le do fa mana le o le tuari ia nga benga mana ia nga benga mana le tua ia di mana malama ia i fo sa pe o se fa ta wona ta boni me ata no pe dei si tu e sa no me atu le po ni mata tu pe ila mai lumba a o tua lo o fa malu mai ele pong sa ia o le ia o le a fiafi o man sui ngol tanto por kalami ia le pona ma ia le tulanga le titiro tu ko ia le tuna o le fiafi o le meta u ala va ia pa stai le tu ale o tanto lo silpai ia wo to sila mai ia mo kilo ko ko ile nei fiafi pa stai lo ma u ngala o ngala ma sila ia o to fionga ni ko I vai no le fiafi
ma lo le soifua tai le tua no po le so te inga ma le sunga po ile a fionga po ia tu le pai se temi ua luma na ia tu tātou por kalame ia whaatai le tua ia o lo manuia pēr ia le fionga po i le te pēsi le pēr na lausi le fiai le tātou tino ia whaatai i le ia wano o tātou sira whaiai ia i le alofa ma le whaamaoni o le tua mo i tātou malawa a pēr po i tātou iai ia i le sa pati pa ia i le nei tū la o le fiafi ia ua lele o tōna mao le ua se fulurua minute ia ua te ainui skul ma tasi sa mone ia e o i tūlanga lava le nā o loo iai ia i tātou nei mai ia tātou nei sa i Samoa i nei fo i vai ngole fiafi tōna e pōma ai no u Ia, malo, ia, o neu ma tātou se e tu foi vanga muli o tātou whasoa, ia po le vanga muli foi o tātou whasuanga foi a wā foi ia le whawhanga o malu o tamamiti nā mātua o tātou poklame. Ia, le sa manatu ia sa whaineia le saunoanga ailu u. Ia o tātou poklame o tuitui, ia mausul pe se vinga le tuitui, ia. Nena neu no to whai atua inu, o auna le e te lo tuitui, o le kui, Featua fitawira featua le kui ai pe malo ma telefoni a tano ia pio de matosenga lainu le fe mai baby freighten ai u wa e malo fo i le kui ia male ia se peta watu ia la mona matosenga sunga ia lo keni la ngai pesta moto Samoa Viiga le Atua ka ko ke kala mo sa ola vai isu ma me fa le tono lo tupu mai tātou atunu whaftai li tō waa se tolu ma lor ta wata. Ia whapena fo i whina lea whamaruai i whamai ia. God bless Maota Samoa Viiga le Atua. Ia good luck, take care. Nongo vinga laua anu tina matua he whina le tō wha. Poi ma pati whamanuia le Atua po kalame. Wā tau longolongo mo mea whamaoni. E whasi ere ke mongi. Ia ua sa sao mai pio se afi mu. Ia, o saunoanga ia le senga pinanga tatanoa lo pai mai de lo keni e le fefe le whanau le tua e tau tala i mea mea tonu ma mea sa mo ni lei Viiga le li e whapena ia le tūranga le nei ka la kaua mai nu pio le anganga le mai la lalo le mato tustusi awar fefe Ai lor me sa. Fai sa e ke fefe lo Atalo temo. Le ngaka ke mo ia au e paia ku de ku e ofo pa e fefe Ia mano o le temoni la le o so mai le o to e mo o to ai fo linga tato tu stana ia le to e fa sa o mai ia fa malia to fo i va yauma ia pe wa se le tala inu ia o le ulu fale o le siva luas fultala sapa fultala ma o sapa fultala ia ele fia tau mafa ia fai lo le tala fo ia le stamano on mesili la le o mau le ufale ia le kausu se onga luas furtala le ufale ia ai furtala sapa ia le o moku ia le atata norte sa fa nga lo telefoni no inga na fa le tonu mai na o taringa fo le malo le tunu wa fo itato tala fo ia o le fai mai ia tio se leau e ia iri ke nkiki ngai fika le ka ko kuskar yo mena tio se leau so ia ke fai ese mea ele e fa sa e me ko sa kuskar ese le fa ku beshil to se ngai no ia ma lo la va on sa ia fu fo i le tulanga wa ia le fiafi Samoa ia o tatono le wa so fo Samoa ia le lava fa tali mai lava le fionga ata norte sa ia wa fo ile na por kalame o telefon ia va fa intalo na ma wa mai lona no minga po la na internet na fa le tonu mai ia fa nga lo telefon ia mai tato telefon ia e manatu anu si koe ka mat pese na si koe fixa kwa tata no saulo le Mike
Ina da Meptis Sofatasi, can you play one more, please? Yeah, mai pesele ace kako kilo vai de leso kilo ngale la. Luas furu minute ua te ai nei leitu la i vai sini au se talia le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese me totisi Samoa so fatasi pe ono to sila ma mai mo mai ai ia le ai tau fuafua e tatalaina le lato CD ma le lato TVT i le asoto na yo lo mua nei ia tanoa ia sau noa mai ia lau fionga le ata noa tisa tanuai wale le tato so ta inga i lungo le ana ata ia ai fa uma ia i le tato tanoanga le telefoni ia o te iloa fo ua o te mine i le waa matana feo ai ia me kula ina o te au nana vai kusana o lo mangako ata noa le mikuna sau noa mai ia lau fionga le ata noa tisa ya lo tisa ata noa ya malo ya pasta ya no mutole po le ni foi vai ngole sesi e fa malu lu tu lava ya on le motu sia pe
ia o le tātou pesotainga le nei foi vaenga o le siasi. O le lavalo pa mautino a ia wae o le talanoanga na le lama le fionga le te sili ia masalo pe palua na pa le ton. Ai ui lawa i le leang koe mawal sotainga. A o i la le ua nufa aluanga pe ia pe ama kua fi wa male se me ia pe na sa o ilo sa no tole ko al mai tauna ia ma kwa i lo la fo i le ia le malosi o le a fo i le kato so tainga no penga tsailang ia te masalo la ia resort no ka ko anga i telefon alua me uma to fo i tuan telefon ia o telefon o le a fai no kato telefon i le nei tu la o le se fiengi ki fo ko fa le ton ia ia wana leia tatanoa ua lia mo mana saunoa foi le fioga te teisili ia tatotoe foʻi ia le fetusi ia fagaia le fetusi ia o le faasai lava tole afoa ma aeneu ia o tatou telefou lenei tulao le siafi auina atu le lagolago mai ia le kampania le Native Events and Heritage ma le Town Area Services o aitele ma saleufi i le sana le complex o le numela o le tātou telefoni ia o le lua whāwalu fitu lua o le lua whāwalu fitu whā o le fitu ono walu o walu whā o le emaili o le hshafaolotoi@gmail.com ia o le company le Native Events and Heritage ma le Town Area Services ia whātauteia le fionga ia tu le epa ma le fitu ia Catherine Whaolotoi so se whanawela o tau ainga o lo ka moe whaia i Samoa ne ia wala au ia tuila epa ma fitu ia Catherine i numera na o le telefoni ia po le emaili fo i tau ina tu ia matala noa ia wana whai lava no fo ina le fionga tuila epa ma le sunga ia Catherine ia se fesoasoani ia te oe ia le tau ma whainga fo i o le arranging o se tau whaalawelawe o lo whaatonu ina i Samoa nei maua le fesoasoani so se teimi ia o le awhiawhi nei ua suia ai le langolango ina le polkalame o talafou le Maota o Viiga o le Atua mai le Blue Hearts i Melepone au se tania ai o le ua langolango malosi mai ai le HRPP ia mai le State o Victoria Supporters Group ma pei ona whaamania ro ai le fiafia na nafia Melepone au se tania whaafelo i atuai la i le tātou polkalame le HRPP Supporters Group a Victoria au se talia ma whaafetai atuai la o tau pei foi ona iei lo tau whainga whiwhiringa o la o tau lau i le afiafi le anona le afiafi le asonolafi ia mese lava le whiwhiria i o le fionga i atuala o le Prestene ia o le sui Prestene ia ma le sunga po ia Mitzi Edwards ia o le te tupe le maftanga fa pena i matupu mai o lo a waile le maftanga i Melepone au Setania ia fa manui fo i le tua i le maftanga fa manui le tua yo to finga fo o fa manui atu le tua i fa moi ina ia mani ai le wha moe wha tai fo i le langolango sua ma le langolango malosi ia tātou tarafou mō le afiafi nei. O le Australiana tēnei na tālosanga i nai e le ofisa o le loia sili le wha amasinonga maolunga e toi wha au i tua i se mōliang o le whasio tangata pa i vanlea e ala i se whanawelawe tau ta awale whasanga i le li o tau whaatasi tu whaatasi e mōlianga whaatangi o mani wai se isi le tausanga i lua se fulu e ui lava la o to e whaau i tua mōlianga o le whasio tangata pa i valea mo tu whaatasi o mōlianga ai o le a whaau au pea i a mōlianga whaasanga i a mika ele maiawa le a fo i sa iai maa fia i le whanawelawe i le temi na tupu ai ele i vave a tile ina le whamsinonga le whamsina maolunga i ale i atawa le Sarah Clark le tāo sanga na whaia mai whaifia mpai tai na i fia malamalama i ele fionga le whamsino
po ke sa wai ia le whaupunga e le lava mo li maua leo whasanga ia tu whatasi o mo yanga na ia whatonu ni foi le ofisa o le lo ia sili ia toe a tu sia ma tu ina tu ia te ia e le aso o le vai so po ma fua anga tu sia o le tau sanga e whau i tu mo yanga whaasanga ia tu whatasi o mo yanga o le whaalavelave le nei na mani wais tau le e lua sutolu tau sanga le matua o le fio ango wa yusu le sunga ia aniseto sangato masati ti o ia e le tasi o tavale na fia i se whaalavelave tau tavale mamali wai. O le fio le asforeile na te nei na fa mai ai ya so lua o le fona tanga le ato Samoa lua fe lua o se tasi o fa i unga o le fona tanga o le fa tanga nei lea o na fa ta watu pe fa ta mai foi a ano man pasi mai pe fa vela ia pe mata foi e tu no lua Samoa America Samoa o le tele o ingo ia a taranoa na Samoa lua o le afa lau i kere ni mai steni o iluma peitai e pei o na whaania le palemia o Samoa fia me Naomi Mtaafa ma le kovan sili o America Samoa le mana monga o se tasi lava o i unga au tu pei o na sauno fia me e a matatu nei lava ia le whātau mai o ano manfasi ia mawhātau antu i America Samoa ia maisi malawa loa ngā o si mai ia ano o manfasi whaau popo le maunga o le whaiai o lea atonu o na ua mahe ale lei e suenga ale mo le saonga le mo o tau mafa o ano manfasi o lo tausi matausia i Samonei awa le whaatau inatu i whako e le matanga luenga o le soifua malo loina America Samoa po le Foods and Drugs Administration America o e tele tausanga o tausisi pea America Samoa i le whaamala mlamaina o lana tak mule nei o ano manfasi mai Samoa nei nei se lava o le whena ua inga o manufata po manu papalangi i wha na velave wha Samoa ai meise i foi i a paelo mo bisupo i le wā o atunu o e lua. E o mai i te minei e o mai le pōna pō o lo tau sa ilia pēa e leo le li pāngata o si lao le leinga o si lao wha leinga lea o lo tua ia i le wha o lima manenga o ia lea o se mea tōtino, a se tamaita i New Zealand, masana whanau, e tō lua, i le taulanga i a pia, i le awhiawhi o le asosa i o na tuatu, o si lao le lenga sa whare pui pui, i tāna malala, ma e le i lewa o na māngalo mai i tua, mai i toa e tāna malala, a o lea o to e whaia fo i reisi soli ngā tū la whono, na whaisa tangi a le tina pālangi le nei ma sa ia whaamatala le lei ai i leo fōlinga ia ma whaailonga wa aia e loa ngōwhi ai ia le li le nei o whaaleleinga i mea poeata i Samoa fo i ata i mea poeata a whaalilo lilo o lo taula i taulanga i a pia ma mo le lei ai lava fōlinga o lea li ma whaasala la wina i noe leo ia lea fo i adi pāngo tā. O le tae ao e ato iei le lua vai aso o pe sola ta i pēa lea ni ma ua tā pāinga i nei e leo se pe sola sani mai le lautele o le atunu mo i le ueina ma le tāo fia leo lea ni ma ave a loa e loka o na ua tasi e foi lea maka le leo Samoa o lo tau mwhai pēa ia Samoa e toe whātō sina mai tangata mai mo mai le atunu
e asia mai no tātou tino mamai moa ia Samoa o le foi tu lai mai ia le fa na velave e a si ai ia le fia o mai o tangata e asia mai lo tātou tino ua whaamani mai le mai ai o le whono a Samoa na lua lea sa fei loa iai Samoa i le aso tofi ma le aso rei le vai aso na te atu nei na sa e whai e fo i se whai unga na kova na Silio Amerika Samoa o le asolo ia loa le talo fa pas a lea mano e le to e whao ngā ina loa o le talo fa pas lea sa whai joina e malangatu mai Samoa e ilato e malangatu mai Samoa nei anga i Amerika Samoa ona o le tere o ia inga o le talo papas a Amerika Samoa sa le manuia tele le mo tangata sa malanga i tutuila e whao ngā i tuswala o Samoa ma o nā ia inga ma sa o lapa i le teimi o whanga solo fontana ale atoa Samoa i le whai unga le vai aso na tenei ai sa te pia iai ia nisi o le tātou tunu i Samoa nei e le manatu e te tau i Amerika Samoa o no solo ia loa ia le talo papas le whaadia e nisi o lo whaonga pia le whai ngā malo te tuisa talo papas mo le manangatu o Samoa ai ua tele le tūsaunga Samoa i le malanga mai o tangata anu tuila i Samoa nei ma o se tonu le lei foi lea ia le ua whaamui whaamaunia mai ia ua solo ia nei ia le talo pas a Amerika Samoa a o tau mwhai atu tangata mai Samoa nei e malanga i Amerika Samoa o le tātou tana whai ua tau tino le min sao ngā ruenga te tele ma whela ua inga i lunga o le polkalame o le soana o pule program ma le whakasa TV e leo iei lawa sona manatu e whapea e toe whamangalo le te tai o le tuangai tuina e pasai le mani le ngoi le ana ia whamata uina ina i masina o mwai atu na te molia tuila epa i le whaaleangaina o lona ingoa o lona i tu male malo male malo i tua inga i se tāwale na au mai olo i Samoa ai manatu tu le epa na au mai olo le tāwale le stala i lalo le lona i ngoa o se tāwale e pule a sao loto o le tāwale lea na lua ai tāwale olo i lalo le painga malo a le whatutua i le tua Samoa o tasi o le tāwale mō mua le tāwale mō lona tōwhinga o le minsta o le matanga duenga tele ma whera o inga o le tāwale lona lua o se tāwale vanu o ngā umu le la po o le afi o se tāwale a tuai pe second hand ma sa po e ngai fo se ata o lo o ngā ina le tāwale se number plate private ma o lo manino ai la o le tāwale o le mea tōtino o lo ma na whātawina lea tāwale di ma se funua ke tāla mai ni siaki mai pulenga o malewa le Samoa po le civil aviation o le atoanga o le tau o le tāwale na whaatoa le mtanga ruenga o tupe i se siaki e iwa sulima ke tāla mo le tau atoa e se lau wha sulima ke tāla i se suenga talafou le nei mataupo na pau le tulanga na tuli le Maota o Viiga e whapea o le tāwale na whatauina i tupe le mano mai te tauai o na lesi talaina lea tāwale i lalo o le malo ai le o le tāwale na whatau i tupe o le malo ai whea lua iai private plates i le awhionga i le minsta o ngā luenga o tala o le mata upuna fa mata wai foi ele ni sa ya olo fiti va ai ye le fatonu o le polkalame le nei o le Maota o Viiga o le Atua le tole fo sa ia lua mo tole fo e na te suina i le 3 miliona tala sa vala o foi tole fo ya olo fiti va ai e anu atu o se tania e fai se lai puti ma i loa i le fa masinonga o se tania e fa uluai ia lana su ma fa uluai foi ma su tole fo fa sanga ia olo
e o mai lava la I le so o lo talia pea e tole a foa le aluasu o le fionga I misaia o lo viti ai e fatino ia na folanga o telefona o le nei e fiafi fa taile fa fonga mai ia manu te leina fa songa le tato tino I le nei po. Ano, whaftai tele lawa fionga le ata noa te sa. Mori lava le whaftai mi ta ele o mātou nganga. Te tonu lava watu neva le fiafi ia te o tau I Samoa. Ia olo e maleifua mai lava ma e ono sai. Ia ala mai pea ia wale e tau mori mai o tala fou. I le o tupo le atupu so tātou mālo whapelipele o Samoa. Mori mātou talo. Whamanuia le atua maua pea lo soifua malolo ina. Malo malo si ia wale tau tua ino le mamalo le atunu. Ton foi o le ana wha umi foi le o lo soifua mai. Ngase sa ifea ngai ai. La sila fia le atua le umalo taimi e tau tua lo mana o mia la fionga tau tua ino le mamalo le atunu. Ai o le o te ata. O le o te ata ia o talafou. E tu sa foi le amale. Ma le minstale o ngaluenga tele malo ma pe fo ia ma tabale ma le tele tulang o le mea o manatua sa halu fo ila ia sa o li madon malo ia sa bala ulia ia o mala wa nga ia te fo ile o le wali fo ia se vani fo fa fonga mai le malo le tunu ia o la ile fa le tu o le ainga le Mo la ia le ali malo e la po e matuati no le ia tangata ia le mera ia ai pe o tau fa le tonu le fa la ia o pela o malepe fo ile le o sa fa ia tu ia le la mo mama fa tele to ina sa lo le ia ai so o fo ile si le sa lo le fa so ia ka o le ngol ko e ke musaka o so fifieri o malepe ri fa lo le ainga e ke oi e fai mai ia le tala le leo e ska mai paola fanga e ia la ma se o le mele wo o ne ia le ministare vai si tama itala na fai atu fai o le tava le fa tau tupe le malo ia le sitala ila o le afo o le plate al malo le sitala ila le malo o le sitala ina fo ile ia e o fo ila sto ino tule pa le nei la voa wa sanga fa sala la pea tala le sa o matala le ale fo fai pule uma kwa mu al fai pule po ma si asi fai pule la wa fionga ata no te sa Ari sa no mai la to no tutulia to sa manga inu afina tai so ngai nu fai mai ia le te fo ia fare ma leva ma walo soifua pa me le tolo soifua e fina le e wa fo ia tau tuina le tunu pe fo dinga mai o ko inga ka ave o sa o dai lu ia fo ile sa mo ni mau lava ia le ata no ti sa time fo intato sanga ia tonoli o le fali ainga ma matala no na soifua ma le ngase sa fia ngai ai fa longo I fo lava la tal no siona faletua ma le faletua o stoi na foi lewa maliu le TV stream le so fa ko se le no fis fa kanga fesidi ele le ala na o lo le tinga ina ngase sai ai ata no ale o toi ave ele tu el manos ya o le mea sa kama sa ale benen o fa dong pe fo ni ka ave ko i o mea umanga bena ngai e fa kalinga funga uri pa makara sa o tala le fa fo le tunu ma no ata no la ke ave ko pe se o so la e malos Será no bueno. Vai me fuso ele mo ko kala Yo na ni ho le wa le o fa no le se sin le wa sa no le tio me ya o le ho le ma lo ya pai no su ma lo ya le tio ma ti le ye chang na ngan ku le pai le ko le io in chang ma la kwa ile vanga mika inga ka unga malala ai pai su ai ma lo ni tu le ono fa pene ona fa ma mai ono fa ma mai
ia sai na ta tele tu nga mo nei le sa ko le pa ia mo mau ni mo ta to tino e na me ya de ta to no le ia le na ma e si ni to le poi ia tu le pa le come ya ia ia la ko ia ata ia le che ia le tu ngai yo e po le mea oi loa le ke i tua mai. E leo ia ma se moni pa sa whana ale a koe ale a kia ngai a ono. Awa o tu langa uma whape na ia e a ko. Ai mi se lau te tai o le tino. E te tai o le tino. E le te sa o ana whapa o le whamcharangi whaina. Mo ele le. Te tai o le tino e sa utana i le whamau. A tu vai mai tu langa e whama vai la. Pe o tu langa nai te sauna ma te tu ina le o low credibility ko le a kai le sauna e te mau tu no a vo te muli te ina la va le sauna na fa o ke le ka ko politiki le o i te ni ya ese whama la mai le si whama tala mai o mai isi ele ia me se me tu mo ele le no pe tu langa na le tu na ia i tu langa ho le a tu ia e mai le vai ka le a vatle te milion na yo to yo ma tu te milion na yo to a le te wa se na ia ta sia i fa ke na ona to ni wa le mela o mela mo ma te tu ina le te milion mo le ai ma ki na e ja to no to sai o le ni ki na ko i na tu a so la sa fa jo fo mo ele ai tu le a wan ia aton ia wa a vi ki ko la lo no le la o le ko ia ni ya ko a ki na o te ia mi dio na le na ki na na te le la o tu le mai le pa no pa pu pai ia ma sa pa ko ia le undertaking ia e tu fa tu te milion mai ai cho wa ti na tu fa tu to milion ia le o le o so vani tu vani sti va masina e o le so me tina no e tanto ta sia o wala no le na le tanto ko le really anxious e ka ona mo tupe esta ona mai tupe ya o te la mona ya mai pisa ona o pele o si ko ile no pongo ko ile o nei fa tala ale ba tu ma lo ya pale mo ya na ko fa sufia tana fa sufia tana ta ho ile e to mo fa ya ele ku no mala yeso mo pale mo ele ya na mo bo ye ofisa mo ye ofisa ya ile ide ya ile lo to fa mau po pe ia whamatalanga. Whamatalanga po ia mo mo le whatinga o a po ia o a tūna. I pe o tūlanga ngā ne mo i mā tō mā lo. Ia isi tū mā lo le pēna sata ua le te tai o le tuanga. Ia ne lao o i le whamisino. Lao o ia po ia tū mā lo i whamisino. Pa ele o se tūlanga ngā ne taua o ia. O le tūna e whong. O le tina e o lewa no te tau mo ta pena ia. Ia lo no winga le mele, o le la mai e ta pena as we go. A wane la mai ne o ti mai e se le ne. Ia me sa tala no a ia ko ia le te ta ia le tu ngai le te tine. O la o mai cha ia te ta o le sa no nga ti le e pa na to wa. E mo in le o man sa no le. Ia ko i lu sa la wa. Kia la de van sa la. Wala nga o ko du mai ko in Malaysia lisi milion ale la ni na lusa la wa pia o le ko yo lisi milion nga mo le mo fa ai pa me sia la de Barcelona wa van le ko le na te wo sa la le mo tu la nga nai e sa wana kilo le ia o le ane tu la nga le mele la kai ia wa la mai tau le le wa matang la nga fi nga no tana
Oma le ho le lima te sanga le nei le pai inga le nei ai le I longa na tu le mai le nei le ia o le ala o ke ma wo o loa la ga o le me la te pa ro te I tangata ma o le mea po le mai ke tau na no po ke le va ma fa po fai an fa tu le tu sa mo ka si le o lo fa ko I nei le sa o le ta to le peo nai mena le fa ma wo fo ia na ia tu sai fo ma le te ni fo ina fa kasi mai ia le sunga ia tu le fa ia a o lo fa na so lo I te ia fu fo nga o ta to no a ke me fo itala tanga ta o kanta no mai ia fa te mai e ka no ale me ne o ai e ku ai le ai si fa ma a venga I te tau so I fuanga le ai ni ki vai o fina le tuno o a enel mano o pai te ni ia e o le tanya ma ia wa te a mo sa mo fu tane pe le fine o le mele ta to pai ma le follow ta to follow ia ma ka ko a watch ia o le o follow ta to ia na tu o 4 miliona sa anu ia tina el gato tuno ia le na 10 miliona 2 miliona le tupe le la pa no mai mole gato so there is a big question mark for le falling of a ion gato tuno ile no el tono te sama fa na solo pe ile fa na ma me ia pe se manatu le foi ia ko I manatu ko ia pe na langa mai le sumo ko ia o le nai tara ko pe na va le fine malo sa noa na fiongan ata no te sa ia e fa no lo fo te lo sa yo le malo le tenu le ngata tang ta so I fuanga ia lo fisingian miliona le sa fol in den vainga le fol wai manu malo ai wo se ele malo le tenu ia no mana tu ai le o lo grandson foi le o le Italia a visili ai Alessandro o fera o bolo ai fa lo mai numa fa pe di mo grandson fa mai con tu la se kusala le polo kusala le polo a Alexander ya al bilion nga la udia pero ye le milion mai is gone que le me con fa loi numa le ia di mana ka ma ko e lu ma le ulu tu le fo te se mete fisa uno ai ya ona le final le mo tatu pokalame ai talwai ona le masan ele tono palimete ia no le vota wa mai lo ngo ia tau lava no tu nga isi na me tau no fa sa me monia ta noa ia ese lava fainga le tua ma apenei tato te le ma lo foi polear ma fuanga wa papena lava na ia le fionga ia olo finale I mafaya na saulanga ia te le loa ia ia manatu le ia se me tu fua a tonu lava le au sauno mena ia le ave a fai ai man malo ia ave ia tu le pai tong malala a fa pe man malo ia le fionga tete sili ia fa ma vai na ia ale mena le te mafo fa vai le ai ele tau na fa ma vai ka fa ngadu ia ko malala na ko mo fa ia ko pa le te mafo fa fina le ia io anga ko nga tio fa penga nga le fai de vale vai fina le ia fa ka le se sa no atu le fionga le tete sili ia po le a foi se sona manatu ele fa pe o yo se fa msingo nga sa fa mai a maro pai nga o yo tangata o le masaro mia nga me le fai ele fitau ele tua ia ele saula ia fai mai ni tio fa penga wa o ia le kwa ia aro sa le me ngai lo mai ai mo kwa le mam na ma po ko nga ma fo fau ngi ka nga o le me a fa pe o ele kwa ia ia ka fra kali dis tangata po le asana sa no aro sa fai mai ana me wa fa fai ngo fia na ngai fa mai a di wa fa ma vai a fa pe ngai la finale e malo ia le fionga le tete sit
ia nga avela i te sili e le ngaka whamawai e ka kaunko kongi longa Ia. kaunko kongi malo whala ngangor kai sili da ua whaiaul kai sili Mal foi mai ia fai pui pui. ia afel pan nga kaunga al mele whakura hun kalanga kire mamamre o pe ala kouri e pura ia Samoa so le ia a mangelo kofi nga ko fo i male o i lalo i no pausisi e lese mea la finga o le fai aku fau kuanga kai sili le me watupu e lese si mea e sili ia wana i toi tupu ia mani nei mo le anga i roma ale la fai atu e fai aku liro kai sili wa lufulu o kau sanga man pale bia ri ai ani maka le fe kavia ia ko nga fai nga fa pena al talala atatanoa ia mo nei o ke le ai ku la panga ma le fiona kai sili o ke loa ai fuai i le mele wa ka punge ia hotel le wa ka punge hotel ko pa fuai o susunga ia olo le mo de sawa ka ko vale le ka ko vale le la le o le sawa ring turisi le wa ka punge ia ka ko hotel ia le na ku por panga ki ore tunu e sawa le mele na so nga sila ia i menga ia o le mele fe tu do fam talanga atatanoa ka ko fakat wa fo ia fisili de tu po hawi no nei me ya al portali na tatu fatali malo mai na ngalu ya a faila la fatali la fakai kai fo ia sangwa ngala udi fo mai me ali se me ka ya al mesili ro mamba tu se fam talang mas pautuanga ada tanotesa telefone o ule nga so ko fisili tua langole te sa no ai mele wa ele mele na sa no ai o lo le sa su la wa ku inga su e se mentu o le me watu wo fiu faka o le menga mo kup ale me le te lona tup o la nga sau ana nga fai ia para mia skadia alo eva solo fongi mai lo wis yo o le menga na le te manatu ya o le menga mo kup wo fiu fakat ya wo fakari ya ai kan kongwa tatanoa la ka ko mun ka ia pe ya kulanga ia fingale wa ka kan kongwa ya sama nga ya fa ya la singa ngamar ko ina ya wa ku piwole mari piwole mari piwole ya du ngai suanga fa kamari ai piwo ese me wa nga ya pi lawa ma fa ya ka ko fakat pe talanga tu tatanoa se me ko ia o menga kupu ro fakat malo ta no pe foi lo fionga ta pa fasina sa no to le fo ia ta tonu lava ta no mana ia lava ta to fo inga ia lo fatu tu never po ia te oto fo ia is fala lave tupu ia ta la fo ia ta to na fai mal fo o le aso lua le stato waso ma to le o le fato a la talata se fulu ia o te lo fatu ia ia vatu le ava no te fa mai ele mamalo le tunu tatu felo ia fo ile ta no i le aso lua ia taia anu ia le tu la le shashi ia mai ia te nei se tatu tunu Samoa ia vatu fo le nei ava no taua mo le tuaila mato fa stai ia awala le tapo inga mai tatu matua matua e la velo le tato tu no so so tafo le la lang ia i lungo le tato por kalame le nei le moto Viiga o le Atua ia ile nei tu la o le safi o no lo to ma futa mai pe o tato e vai le nei fo i tu la o le safi but fo le fa ma lo ma le fa stai ia la to lo i lungo i pena to fai langi le Facebook ia ma le YouTube ia mo moli te le atu le whaftai i le nei fo i tū la o le fiafi. Pena fo ia ona watu le whaftai ia i lautou sa se tolu i le nei fo i tū la o le tai au. I sa mone ia mo le whatau muino le tātou porkalame i le nei fo i po. Whamalulu atu ia se upo fo i le tau tamali i le whawafong
ma le sila le tātou tunu ia lafo i nu le ainga ia e whapena na manuia lava ia le pōi whai ngā manulonga a le tātou tunu le ala usu fo i ngā grenga le aso a tae au ia ele ngata nga ia o le tō telefoi ia o tele i manino ia i mo le mo foi mo Australia le to foi ia onga ale whanau le aso a tae au i New Zealand ia ta lucia i le lofa maleanga i le o le atua ia pui malu le soifua ia le ola o le tātou o tunu i whianga iai se au mga ruenga ia maonga ia i la tō foi o lo wha moli matapta pua ia tui mauta malawa ia whapena na ofitia le tātou o tunu ia o lofa o le atua i le amatanga o le vai aso se i o foi i mea i na whai o le nei vai aso le tātou sawalia ai o se au nanga na mo le tātou o tunu i le foi vaenga o le fiafi ia manu te leina le tātou o tunu mau se malo longa file mo faso i foi. Pena foi lo fionga le ata norte sa ia manuia fai ngā malolonga le poi lo fionga ma le fretua ma le nofo alu tātou to e whailoa i porkalame le solua ia e faso i fua ia moni taimi. Mori foi le wha malo ma le whautai le o fionga matawheo Ramota Hilton ma futa mai nei foi tūla e sera whautai pia foi ia Elisabetta Masley ia whautai lava le ma futa mai nei tūla le fiafi ia Salome Stewart ia po le akau ave ka ikal fal pui se uma se uma tato po kalambe mala watu fa alua kaula ia le ai ma se me o tupu alo fatele atu mo lo fionga pele ia ai atanopi i se me te to fia sa uno ia la fa wina tato po kalambe mo nei taimi ia o te noa lewa whamawai mai a tata noa inu ai whaftai te lava e reisi si mea pa wan mea matwasenga ma lo lava le msai ma lo foi tusi ia la whamawinga fui lunga o penga whailangi o tātou komengi po tūlanga fwai au tustusinga. E o aso mai tātou toi whaitau me tātou lia tātou po kalame i fui mea o ngāro whapenante wina i lungo ni me whasalava nāso aso vale whalava awi o whaasoi fua alo ia mai lava tātou po kalame nu. Alo, te ol whaitua. To tele lava matawasenga ia tūle mori wa. Lewa ni whātou wha o tangata whātou wha e Julia whapena whai miti Edward whātou wha solo au. Me la o lisia tunu matawasenga. Ia manui a lava le pō maua fwoi miti le lei. Ia wa fwoi la whai mai i whanunga ma rosi ia manuia mai le tua le aso tae au. Enu, ia leona matawasenga whaftai lava. Le laua tanu mai ia le whasaonga fwoi o le tātou reporti lea mai le i Melbourne pe ona saunoa ia le fionga le atatano te sa ia le uma mailana le poti le watu fatasia ia le Blue Heart ia whapea fwoi le ainga malosi i Melbourne tu fatasia i se baenga i tasi ai leo la tau le o whaingoina o ia HRPP Melbourne ia le ala ua taitai ai ia tuala tau ili ia o ia le ua taitai ia le mafutanga Melbourne i nei fo i taimi ma nei fo i vaitau ia ona lango lea sui taitai ia o le talainga ia asiatanga ia whapea fo i le tamaitai i o le whailautusi o vaiauma va welese ia o ia lea ua tulai mai le whailautusi ia o le teutupe ia leo tulai mai ai fo i le tamaitai ia Miti Edwards ia pau ia o ingoa ia ua mwhai ona ua mai i le tātou pōr kalame i le nei fo i tūra o le fiafi ia mo le tuai fo i whaafitai i le au lango umalama a le HRPP Melbourne ia malo lava on sai malo fo i le angalilei ma tautua i sa tātou atunu whapelpele o Samoa ala le tātou HRPP ia mo le fo i whaafitai ma tau tustusi lungo apio fōlinga whaafitai tele le whaasoa whaaloalo tu sa man tātou mafutanga nei po whamanuia le atua mo o tau uma whai ngā malolonga le mamalo le atunuu maua si whai ngā malolonga file mu tātou wala whai stai au manuia i le asoa tai au a o fōringa pia i tātou i le atua manuia fo i whai wamatiu te whianga i nei vai aso tātou whailoa i tātou po kalame i le po o le i le malu tai au le aso lua
i le afo le ono pe apule alofa le atua momoli atu ia il tau soifua ma so mātou wola e wha soifua ia Samoa lo watunu pele mai le Maota Samoa vi ingo le atua i sini au setadia.